Víða veröld heimsálfur. Höfundur Hilmar Egill Sveinbjörnsson. Námsgagnastofnun gaf bókina út árið 2012 og hljóðbókin hljóðrituð hjá hljóðbók.is sama ár. Bókin 168 blaðsíður og tekur tæpar 7 klukkustundir í hlustun. Lesarar eru Þórunn Hjartardóttir og Viktor Már Bjarnason. Víða veröld heimsálfur kennslubók í landafræði, einkum ætluð nemendum á unglingastigi. Í bókinni fjallað efnahagslega og félagslega þróun ólíkra svæða heimsins og það hvernig maðurinn byggir og nýtir jörðina. Bókin skiptist í 3 hluta. Í fyrsta hluta tekið fyrir hvernig maðurinn byggir jörðina og nýtir sér hana til búsetu. Rætt auðlindir, ólíka lifnaðarhætti, gróður og loftslag, íbúajarðar og hvar fólk býr. Mannréttindi og ólík lífskjör fólks ásamt því sem einkennir þjóðir. Í öðrum hluta viðfangsefnið heimsálfurnar, landslag þeirra, náttúrufar og auðlindir og helstu einkenni. Með hverri heimsálfu eru áhugaverðar rammagreinar söguleg og landfræðileg málefni. Í þriðja hluta fjallað auðlindirnar í hafinu. Þar velt upp málefnum eins og hver á hafið og auðlindir þess. Hvernig hafsvæðum skipt milli ríkja og hvernig lönd skipta með sér því sem hafið gefur. Einnig rætt landkönnuði og mögulegar siglingaleiðir norður fyrir Ísland. Verkefni í hverjum kafla í kennslubókinni og eru þau lesin jafn óðum. Í bókinni eru kort og skýringamyndir teiknaðar af Jean-Pierre Biard. Einnig eru í bókinni fjöldi ljósmynda. Listi yfir þá sem eiga ljósmyndinar á blaðsíðu 167 og 168 en hann ekki lesin. Myndum verður ekki lýst í þessari hljóðbók en myndatekstar eru lesnir. Á blaðsíðum 164 til 167 atriðisorðaskrá en hún ekki lesin í þessari hljóðbók. Hefst nú lestur bókarinnar. Blaðsíða 3. Maður og náttúra. Rammagrein. Lagt af stað í ferðalag. Framundan skemmtilegt ferðalag jörðina sem einstök reikistjarna. Úr geimnum lítur hún út eins og lítill blár hnöttur. Höfin sem ljá henni bláa litin þekja 71% af yfirborði jarðar og eru þau eitt af sérkennum hennar. Annað sérkenninnar lífið sem þar hefur þróast. Á ferðalaginu frá norðri til suðurs og frá vestri til austurs kemstu að því að landslag mjög fjölbreytt. Víða eru opin víðáttumikil svæði. Annars staðar landslag fjöllótt með háum, snæviþöktum tindum. Við munum heimsækja allar heimsálfurnar og kynnast ólíkum löndum og náttúru. Loftslagið gjörbreytist, sérstaklega þegar þú ferðast frá norðri til suðurs. Þú ferð frá ísköldum svæðum norðurpólsins til heitra rakra hitabeltissvæða. Á leiðinni ferðast svæði þar sem rignir mikið og önnur svæði þar sem mörg ár geta liðið án þess að dropi kom úr lofti. Við munum líka átt okkur á því að sá fjöldi fólk sem á jörðinni býr á meira sameiginlegt en þið geti grunað. Blaðsíða 4. Rammagrein. Hvað landafræði? Landafræði fjallar sambúð manns og náttúru og jafnan skipt í tvennt, náttúrulandafræði og mannvistalandafræði. Náttúrulandafræði fæst við ytri ásýnd landsins eins og landmótun, jarðveg og gróður, á meðan mannvistalandafræðin fæst við efnahags- og félagslega þróun staða og svæða og það hvernig maðurinn byggir og nýtir jörðina. Náttúrulegir þættir skapa manninum auðlindir og fjallalandafræðin meðal annars það hvernig maðurinn nýtir sér þær. Þessar sömu náttúrulegu auðlindir setja manninum einnig skorður gagnvart framleiðslu á matvælum og orku, búsetu möguleikum og samgönguminstri. Landafræðin fjölbreytt grein og innan hennar líka fjallað ýmis önnur mál, svo sem fólksfjölda, fólksflutninga og fjölbreytileika mannlífsins. Landafræði þekking nauðsynleg þeim sem kortleggja heiminn, skipuleggja og byggja upp samfélagið. Góð landafræði þekking veitir okkur líka betri skilning á því sem að gerast allan heim. Hún þekkingargrunnur fyrir mörg úrlausnarefni framtíðarinnar eins og skipulags- og umhverfismál.
Hún er líka mikilvæg fyrir þá sem vilja fá meira út úr ferðalögum, bókum, kvikmyndum og sjónvarpsþáttum. Blaðsíða 5. Rammagrein. Hvað er auðlind? Auðlind er eitthvað sem maðurinn hefur gagn af. Auðlindir sem gagnast manninum í fæðuleit eru til dæmis frjósamur jarðvegur og fiskurinn í sjónum. Orkuauðlindir eru til dæmis kol, olía, jarðgas, sól, vindur og vatnsföll. Málmar sem finna má í jörðu eru líka auðlindir. Úr þeim eru smíðuð skip, bílar og flugvélar svo eitthvað sé nefnt. Þekking getur einnig verið auðlind og hún nýtist efnahagslífinu með ýmiss konar verðmætasköpun. Útivistar paradísir eins og baðstrendur, áhugaverð fjöll og náttúra eru líka auðlindir. Skipta má auðlindum í 3 flokka, þær sem endurnýjast ekki, þær sem endurnýjast og þær sem endurnýjast með ákveðnum takmörkunum. Dæmi auðlindir sem ekki endurnýjast eru þær sem eru aðeins til í takmörkuðu magni í jörðinni, svo sem málmar, kol og olía. Vatnsorka, vindorka, sólarorka og sjávarfallaorka eru dæmi endurnýjanlegar auðlindir. Þær endurnýjast í sífellu og þarf ekki að hafa áhyggjur af því að þær gangi til þurrðar í framtíðinni. Það þarf þó að fara sparlega með vatn á heimsvísu þar sem eftirspurn eftir því eykst stöðugt. Fiskistofnar og skóglendi eru svo dæmi endurnýjanlegar auðlindir með takmörkunum. Hægt er að ofveiða fiskistofna og ganga svo langt í skógarhauki að skógurinn get ekki vaxið upp aftur. Með skynsamlegri nýtingu er hins vegar hægt að hafa not af auðlindinni lengri tíma. Rammagrein. Sjálfbær þróun. Hugtakið sjálfbær þróun felur í sér að tekið mið af efnahagsmálum, velferð einstaklinga og samfélagsins sem þeir mynda, menningun á hverjum stað og umhverfinu og hvernig við nýtum það. Markmið sjálfbærar þróunar fela í sér að við endurskoðum hvernig við lifum og störfum, þannig að við eyðileggjum ekki bústað okkar í jörðina. Að við göngum ekki of á auðlindir, að við skerðum ekki rétt komandi kynslóða. Að við stuðlum að efnahagslegum jöfnuði og virðum mannréttindi og jafnrétti allra. Þannig felur sjálfbær þróun í sér forgangsröðum verkefna og leiðir við að finna lausnir sem tryggja lífsgæði og velferð fólks án þess að skemma umhverfið. Á blaðsíðu 5 eru 3 myndir. Í myndatexta við efstu mynd segir: Á olíuborpöllum sem eru mikil mannvirki er borið eftir olíu og jarðgasi á hafsbotni. Í myndatexta við mynd fyrir miðju segir: Í vatnsaflsvirkjunum á Íslandi fer fram orkuframleiðsla með endurnýjanlegum orkugjafa. Í myndatexta við neðstu mynd segir: Ef jarðarbúar nýta auðlindir jarðar áfram eins og gera í dag, þurfa þeir 1,5 jörð. Þessi valkostur er ekki boði og því nauðsynlegt að hugsa leið til sjálfbærar þróunar. Blaðsíða 6. Heimsálfurnar. Á jörðinni eru 6 stór landflæmi sem skipt hefur verið upp í 7 heimsálfur. Asía er stærst, þá Afríka, Norður-Ameríka, Suður-Ameríka, Suðurskautslandið eða Antarktika, Evrópa og Eyjaálfa sem er minnst. Hver heimsálfa er samfellt landflæmi fyrir utan Evrópu og Asíu sem eru á sama meginlandi, en það er oft talað Evrasíu. Landfræðilega má í raun líta svo á að Evrópa sé einna stóru skaga sem ganga út úr Asíu. Oftast tilheyra eyjar þeirri heimsálfu sem þar eru næstar. Á blaðsíðunni er kort sem sýnir heimsálfurnar. Í myndatexta segir: Höf jarðar þykja 71% af yfirborði hennar. Hinn 29% samanstanda af heimsálfunum 7 og eyjunum sem tilheyra þeim. Neðst til vinstra á blaðsíðunni er hugtakaskýring. Meginland. Meginland er stórt landflæmi umkringt sjó þar sem jarðskorpan er þykk. Það er viðurkennd hugmynd að meginland sé stærra en eyja. Blaðsíða 7. Ólíkir lifnaðarhættir.
Lifnaðarhættir fólks geta verið mjög ólíkir eftir því hvar það býr á jörðinni. Til að skilja betur mismunandi lifnaðarhætti er mikilvægt að þekkja loftslag, gróðurfar og náttúruauðlindir sem fólk býr við. Efnahagur landa, stjórnarfar, trúarbrögð og hefðir skipta einnig miklu máli. Loftslag gegnir veigamiklu hlutverki í tengslum við híbýli fólks. Á Íslandi þurfum við upphituð hús en í hitabeltinu þurfa íbúarnir að skýla sér fyrir sól, hita og regni. Þar getur skipt máli að vindurinn geti blásið í gegnum híbýlin. Atvinnuhættir hafa einnig mótast af ólíku loftslagi og náttúruauðlindum. Þar sem loftslagið hentar ræktun getur fólk stundað kvikfjárrækt og jarðyrkju og þar sem málmar, kol og olía finnast í jörðu eða mikið skóglendi er hægt að stunda iðnað. Á blaðsíðu 7 eru 2 myndir. Myndatexti við efri myndina er: Í Mali í Afríku þar sem heitt er allt árið kring skiptir ekki öllu máli þótt vindar leiki híbýli fólks. Myndatexti við neðri myndina er: Í Kulusuk á Grænlandi þurfa húsin hins vegar að vera vel þétt fyrir veðri og vindum enda allt annað loftslag þar en í Afríku. Blaðsíða 8. Fátækir og ríkir. Stór hluti mannkyns býr við fátækt og hefur varla í sig og á. Auk þess búa margir við skort á hreinu vatni og hafa ekki aðganga menntun og heilsugæslu. Þeir sem búa í auðugum löndum lifa flestir við allsnægtir ef svo má að orði komast. Þar er matvæla og iðnframleiðsla mikil, bæði fyrir innlendan og erlendan markað. Í slíkum löndum er menntun góð, þar er að finna vönduð sjúkrahús og mikil þægindi. Í ríkum löndum getur efnamunur þó verið mikill á milli íbúanna, þar sem sumir geta verið forríkir en aðri lifað við fátækt. Hversu gott íbúarnir hafa það fer líka eftir stjórnarfari og því hvernig valdinu er dreift. Saga lands getur einnig haft mikið að segja. Í stríðshrjáðum löndum og mörgum fyrrum nýlendum eru íbúar yfirleitt fátækar en annar staðar. Evrópa, Norður-Ameríka, Ástralía og svæði Austur-Asíu, til dæmis strandhéruð Austur-Kína og Japan, eru meðal auðugustu svæða á jörðinni. Fátækulöndin er flest að finna í Afríku og Asíu. Einnig eru víða heim fátæk svæði innan stærri ríkis heilda. Talið er að 20% af jarðarbúum noti 80% af náttúruauðlindum jarðar. Hverju skyldu það vera? Er slík skipting réttlát? Á blaðsíðu 8 er mynd. Í myndatexta segir: Víða í stórborgum er fátækt mikil. Þar býr sífellt stækkandi hópur fólks við sára fátækt eins og þessi börn í Kolkata á Indlandi. Blaðsíða 9. Gróðurfar og landnýting. Mismunandi gróðurfar er ásamt ýmsu öðru grundvöllur ólíkra atvinnu og framleiðslu hátta. Sem dæmi má nefna barrskógabeltið þar sem skógurinn er hráefni til pappirs og timburframleiðslu. Sá sem þekkir gróðurbelti jarðar og það sem einkennir þau ætti að hafa góða hugmynd lífskjör manna í ólíkum heimslutum. Gróðurfari jarðar má skipta gróflega í freðmýrar, skóga, grassléttur og eyðimerkur. Stærstu freðmýrasvæðin eru í Norður Kanada og Rússlandi. Þar hafa meðal annars inúítar, samar og fleiri þjóðflokkar búið öldum saman og lifnaðarhættir þeirra ráðist af náttúrulegum aðstæðum. Skógum jarðar er skipt í barrskóga, laufskóga og hitabeltis regnskóga. Á blaðsíðu 9 er kort. Í myndatexta segir: Á þessu korti má sjá skiptingu gróðurfars í heiminum. Ef þú berð gróðurkortið sama við loftslag eða landslag, sérðu skýrt samhengi milli þessara þátta. Á blaðsíðunni líka hugtakaskýring, grassléttur. Grassléttur eru líka oft nefndar gresjur eða graslendi. Blaðsíða 10. Búseta manna í barrskógabeltinu er strjál,
Sökum þess að þar jarðvegurinn næringarsnauður og erfitt að rækta korn og aðrar nytjaplöntur. Auður barrskóga felst í timbur, trjákvoðu og pappisframleiðslu. Einungis búa 2–3% jarðarbúa í barrskógabeltinu. Í dag hvergi að finna víðáttumikil svæði með upprunalegum laufskógi. Skógurinn hefur víðast verið höggvinn niður og frjósamu landinu breytt í landbúnaðarsvæði þar sem stundu akuryrkja og kvikfjárrækt. Þótt laufskógabeltið þekki ekki stóran hluta af þurrlendi jarðar, býr þar helmingur jarðarbúa. Stærstu regnskógar á jörðinni eru í vesturhluta Afríku við miðbaug og á Amazonsvæðinu í Suður-Ameríku. Einnig eru regnskógar í suðausturhluta Asíu. Maðurinn hefur átt erfitt með að búa í loftslagi hitabeltisins þar sem rakinn og hitin mikill. Íbúar hitabeltis regnskóganna eru því fáir í samanburði við önnur svæði jarðarinnar. Grasslétturnar skiptast í steppu og savanna og á þeim jarðvegurinn sjálfur mikilvægasta náttúruauðlindin. Steppur eru víðáttumiklar grassléttur sem þekja stór svæði í öllum heimsálfum. Steppur eru hentugar til búsetu. Fyrst voru þar vinsælar til veiða, síðar stundaði maðurinn þar kvikfjárrækt og loks jarðyrkju, en jarðvegur á steppunum oftast þykkur, frjósamur og næringarefnaríkur. Á savannasvæðunum, staktrjáasléttunum í Austur-Afríku, fjöldi stórra og villtra dýra einna mestur í heiminum. Dýralífið á savannasvæðum Austur-Afríku hefur gert þau að vinsælum áfangastöðum ferðamanna. Maðurinn hefur búið í eyðimörkum í þúsundir ára, þrátt fyrir erfið skilyrði. Þar má bæði finna fólk með fasta búsetu og fólk sem lifir hirðingjalífi. Eyðimerkur sem þekja 30% af þurrlendi jarðar hafa mjög fjölbreytt landslag. Á blaðsíðu 10 eru 3 myndir. Í myndatexta við efstu mynd til hægri segir: Freðmýrar eru harðbíl og tegundasnauð svæði. Þrátt fyrir það hafa menn aðlagast og búið þar öldum saman. Í myndatexta við efstu mynd vinstra megin segir: Í hitabeltis regnskógum gróður þéttur og fjölbreyttur og því erfitt að koma sleiðar sinnar. Regnskógar hafa reynst mönnum erfiðir til búsetu. Og í myndatexta við neðstu myndina segir: Eitt það erfiðasta við að búa í eyðimörk skortur á vatni. Því takmarkast búseta þar að stórum hluta við vinjar. Einungis lítill hluti eyðimarka í heiminum sandur. Á blaðsíðu 10 hugtakaskýring vistspor. Vistspor mæli aðferð sem notuð til að skoða hversu hratt maðurinn nýtir auðlindir jarðar. Með vistsporinu hægt að meta hversu mikið af jörðinni eða hversu margar jarðir mannkynið þyrfti ef allir fylgdu ákveðnum lífstíl. Blaðsíða 11. Verkefni. Kort. 1. Skoðaðu heimskort og reyndu að sjá út hlutföll lands og vatns. 2. Hver eru stærstu hafsvæðin? En heimsálfurnar? Raðaðu álfunum í stærðaröð. 3. Notaðu neti til að finna ólíkar tegundir af heimskortum. Á sumum þeirra Evrópa fyrir miðju, á öðrum þeirra önnur heimsvæði. Hvernig stendur á því? 4. Hvar eru stærstu barrskógasvæðin í heiminum? Í hvaða löndum þau að finna? 5. Hvar í heiminum eru stærstu regnskógarnir? 6. Í hvaða gróðurbelti eru eftirtalin lönd að stærstum hluta? A. Ástralía, B. Kína, C. Suður-Afríka. Finndu svarið. 7. Í hvaða 2 flokka má skipta landafræðinni og hver munurinn á þeim flokkum? 8. Í hvaða 3 flokka venjan að skipta auðlindum? Nefndu dæmi auðlindir sem tilheyra hverjum flokki. 9.
Hvernig skilurðu hugtakið sjálfbær þróun? 10. Hvað er meginland? 11. Útskýrðu hvað er auðlind? Umræður. 12. Hvað finnst þér áhugaverðast að læra í landafræði? 13. Hvaða heimsálfu myndir þú helst vilja heimsækja? Hvers vegna? 14. Hvers vegna ætli fátækustu ríki heimsins séu í Afríku og Asíu? 15. Hvað getum við gert til að vernda auðlindir? 16. Hvaða gróðurbelti heldur að erfiðast sé að ferðast? Hvers vegna? 17. Skoðaðu skólastofuna og skráðu allt sem búið er til úr trjám. Hvaða annað efni hefði verið hægt að nota? Viðfangsefni. 18. Rökræður. Skiptið í 2 lið með og á móti skiptingu auðlinda heimsins eins og hún er í dag. 19. Hvernig geta fátæk lönd komið sér út úr fátækt sinni? Geta þau gert upp á eigin spýtur eða þurfa þau aðstoð ríkari þjóða heimsins? 20. Niðurstöður útreikninga á vistspori Íslendinga eru sláandi samkvæmt rannsókn Sigurðar Eybergs Jóhannessonar og dr. Brynhildar Davíðsdóttur, dósents við Háskóla Íslands. Þar kemur fram að það þyrfti 21 jörð ef allt mannkynið liði við sömu kjör og við. A. Hvaða lausnir sjáu þið til að snúa þessari þróun við? B. Geri könnun í bekknum á því hvað er endurunnið á heimilum bekkjafélagana. Dagblöð tímarit, pappír, pappi, málmar, fernur, plastumbúðir, rafhlöður, föt, timbur, garðaúrgangur, drykkjarumbúðir, skilagjaldskyldar, húsbúnaður og fleira í nýtjagama, steinefni til dæmis byggingarúrgangur, lífrænn úrgangur á heimili. C. Geri síðan myndræna útfærslu á niðurstöðum ykkar. Ísland. 21. Í hvaða gróðurbelti er Ísland að stærstum hluta? 22. Hverjar eru auðlindir Íslendinga? Eru auðlindir okkar endurnýjanlegar? Óendurnýjanlegar? Endurnýjanlegar með takmörkunum? 23. Hvernig eru aðstæður okkar ólíkar þeim sem aðrar þjóðir búa við, til dæmis í Malaví? 24. Hvað geta Íslendingar gert til að hjálpa þeim sem minna mega sín í heiminum? Blaðsíða 12. Mannfjöldi. Tölur fjölda íbúa geta sagt okkur margt lífið á hverjum stað eða í landinu sem ræðir. Er þar til dæmis þéttbýlt eða strjálbýlt? Hvað með aðgangað auðlindum, svo sem mat, vatni og orku? Rammagrein. Landnám mannsins á jörðinni. Talið er að forveri mannsins sem á uppruna sinn í Afríku hafi farið þaðan í 2 megin bylgjum. Fyrri bylgjan á að hafa farið frá Afríku fyrir 60.000 árum, breiðst út eftir suðurströnd Asíu og náð til Ástralíu fyrir 55.000 árum. Afkomendur þeirra eru ástralskir frumbyggjar og frumbyggjar Nýju Gíneu, Andamaneyja og Sri Lanka. Seinni bylgjan á að hafa farið frá Afríku fyrir 40.000 árum yfir steppur mið Asíu til Evrópu og Indlands og þaðan til Austur-Asíu. Til Norður-Ameríku fóru menn síðan á landbrú yfir Beringssund í lok ísaldar fyrir það bil 13.000 árum þegar sjávarstaða var lægri. Suður-Ameríka var síðasta heimsálfan þar sem maðurinn nam land. Efst á blaðsíðu 12 er kort. Í myndatexta segir: Hér má sjá dreifingu fólks jörðina. Helmingur jarðarbúa býr á aðeins 5% af þurrlendi jarðar og ef við skoðum stærri hluta þá búa 90% jarðarbúa á 20% af þurrlendinu. Af hverju gæti þessi ójafna dreifing stafað? Blaðsíða 13. Íbúar jarðarinnar. Það sem hefur einna mest áhrif á fólksfjölda er framboð á fæðu.
Þegar forfeður okkar voru uppi fyrir 150.000 til 200.000 árum, takmörkaðist fólksfjöldin rétt eins og nú með möguleikana á að nýta sér landsins gæði. Fyrstu mennirnir voru veiðimenn og safnarar sem liðu á því að safna öllu sem náttúran á hverjum stað gaf af sér. Menn flökkuðu landsvæði í fæðuleit og samfélögin voru ekki stór. Talið að mannkynið hafa ekki farið mikið yfir 15 miljóna markið áður en akuryrkjan kom fram fyrir það bil 10.000 árum. Með akuryrkju batnaði lífsafkoman til muna og fæðuöflun var öruggari. Fólki tók að fjölga verulega og samfélögin urðu flóknari. Ekki þurftu allir að vinna við að afla fæðunar og því kom fram ýmiss konar sérhæfing innan samfélaga og nýjar starfsstéttir urðu til. Mannkyninu tók að fjölga mikið frá því sem var í veiðimanna- og safnarasamfélaginu. En akuryrkjunni voru líka ákveðin takmörk sett. Næsta stökk í mannfjölda var með innbyltingunni á 18. öld. Þá náðu menn með áhrifaríkum hætti að brauðfæða mun fleira fólk en áður þekktist, meðal annars með aukinni matvæla framleiðslu. Sprenging varð í fólksfjölda. Allt frá fyrstu árum innbyltingarinnar hafa framfarir í tækni gert okkur kleift að fæða sífellt stækkandi mannfjölda. Læknavísindin hafa einnig átt stóran þátt í fólksfjölguninni. Á línuritinu má sjá hvernig mannkyninu hefur fjölgað frá því 1700. Efst á blaðsíðu 13 línurit sem sýnir mannfjöldaþróun í heiminum. Í myndatexta segir: mannfjöldaþróun í heiminum frá því 1700. Aldamótin 1900 fyrir íbúin jarðar að fjölga hratt. Hver gæti ástæðan verið og hvert stefnir þessi þróun? Blaðsíða 14. Að fylgjast með mannfjölda. Gögnum mannfjölda gef okkur ýmsar vísbendingar sem geta reynst okkur gagnlegar. Þegar fylgst með mannfjölda ekki einungis verið að fylgjast með fjöldanum, heldur einnig með samsetningu þjóða hvað snertir aldur og kyn. Þessar upplýsingar geta nýst til að leita lausna á þeim vandamálum sem fylgja fólksfjölgun eða fólksfækkun og breytingum á samsetningu þjóða. Áhrifamesta aðferðin við manntal að halda nákvæma skrá yfir fæðingar, dauðsföll og flutninga til og frá landi. Í mörgum löndum eru slíkar skrár ekki til og þar stuðst við áætlanir. Hjá fjölmennari þjóðum getur þess konar manntals aðferð líka verið afar erfið í framkvæmd. Rammagrín. Að skipta upp heiminum. Til að koma skipulagi á hugsun okkar flokkum við gjarnan á hólfum þekking okkar til að auðvelda skilning. Þegar litið til landa heimsins sem við einmitt stuðst við einföldun og flokkun til að skilja heiminn. Ein aðferðin svo að flokka lönd eftir efnahags- og stjórnmálalegu ástandi. Þannig var heiminum skipt upp í fyrsta, annars og þriðja heims lönd stóran hluta 20. aldarinnar. Menn hafa líka skipt löndum í flokka sem nefnast þróunarlönd og iðnvætlönd. Sú skipting sem oftast stuðst við í dag skiptingi norður-suður. Skiptingin kennd við Brandt-línuna sem nefnd eftir fyrrum kanslara Þýskalands, Willy Brandt. Þegar við skoðum þessa skiptingu sjáum við þó fljótlega að það ekki einfalt að skipta heiminum upp eftir efnahagslegri stöðu. Því þótt löndin í norðri séu þau ríkari, má þar líka finna fátæk lönd og öfugt þegar kemur á suðrinu. Við verðum því alltaf að muna að svona skipting einföldun á annars flóknum raunveruleika. Á blaðsíðu 14 eru 2 myndrit. Það efra aldurspíramíti sem sýnir aldursdreifingu karla og kvenna í norðri og suðri. Á neðra myndritinu má sjá Brandt-línuna. Í myndatexta segir: með Brandt-línunni reynt að skipta löndum heimsins eftir efnahagslegu ástandi. Blaðsíða 15. Til að geta lýst fólksfjöldabreytingum á tilteknu svæði þarf að þekkja nokkur hugtök. Fæðingartíðni segir til það hversu margir fæðast á hverja 1000 íbúa á ári og hún mæld í prómilum. Þar sem fæðingartíðni 10 prómil á hverja 1000 íbúa fæðast árlega 10 börn.
Dánartíðni segir að samanskapi til það hversu margir deyja á hverja 1000 íbúa á ári. Ef fæðingartíðni er meir en dánartíðni, merkir það að fleiri fæðast en deyja og þá myndast ástand sem kallað náttúruleg fólksfjölgun. Ef dánartíðni er hærri en fæðingartíðni, verður náttúruleg fólksfækkun. Búferlaflutningar fólks á aðra staði eða til annara landa hafa líka áhrif á íbúafjölda. Þegar fólk flyst úr landi talað brottflutning en aðflutning þegar fólk flytur til lands. Í mörgum Evrópuríkjum hefur dregið mjög úr fæðingartíðni á sama tíma og meðalævilengd hefur hækkað. Meðalævilengd gefur til kynna hversu háum aldri má ætla að nýfætt barn sem fæðist í tilteknu landi nái. Í mörgum Evrópuríkjum hefur þessi þróun valdið því að íbúum fer fækkandi á sama tíma og þjóðirnar eldast. Óvenju hátt hlutfall þjóðarinnar á gamals aldri og stöðugt fækkar þeim sem á vinnualdri. En það fleira en bara fæðingartíðnin sem getur haft áhrif á samsetningu íbúa. Í mörgum löndum Afríku sunnan Sahara má sjá hvernig HIV-veiran hefur haft mikil áhrif á íbúa samsetninguna. Í löndum eins og Lesotho og Malaví hátt hlutfall barna og gamalmenna og fólki á vinnualdri hefur fækkað verulega vegna þess hversu margir hafa látist úr alnæmi. Slíkar breytingar geta haft víðtæk áhrif á afkomu og möguleika þjóða til framtíðar. Í Kína má sjá aðra þróun því þegar kynjasamsetning þjóðarinnar skoðuð má greina þar áhrif svokallarar einsbarnsstefnu stjórnvalda. Til að stemma stigu við mikilli fólksfjölgun ákváðu kínversk stjórnvöld að takmarka þann fjölda barna sem hvert par mátti eignast við eitt barn. Einhverjar tilslakanir hafa þó verið gerðar og þá aðalega í sveitum landsins. Neðst á blaðsíðu 15 hugtak útskýrt. HIV. HIV skaðleg veira í mönnum sem getur valdið alnæmi. Á blaðsíðu 15 2 myndrit. Ímyndatexta við aldurspíramíta í Lesotho og á Íslandi sem efst segir: Aldurspíramítar sýna fjölda karla og kvenna í mismunandi aldurshópum. Með því að rýna í mannfjölda píramíta má lesa ýmislegt íbúa samsetningu þjóða. Þar má til dæmis sjá í hvaða aldurshópum flestir íbúar hverjir lifa lengur, karlar eða konur og hvort meira ungt fólk en gamalt. Ef við berum saman Lesotho sem vinstra megin og Ísland hægra megin, má til dæmis sjá að meðal ævilíkur mun meira á Íslandi. Hvað fleira má lesa úr píramítunum? X-ásinn táknar hlutfall í hverjum aldurshópi. Á neðra myndritinu útskýring á mannfjölda þróun. Í myndatexta segir: Hér má sjá tímaskeið mannfjölda þróunar. Á fyrsta skeiði var fæðingartíðni há og dánartíðni sömuleiðis. Á öðru skeiði hélst fæðingartíðni enn há en dánartíðni snarlækkaði meðal annars vegna framfara í læknavísindum og bættra lífskjara. Á þriðja skeiði lækkaði fæðingartíðni mikið og dánartíðni hélst lág. Á fjórða skeiði fæðingar og dánartíðni lág. Rauðasvæðið sýnir fólksfjölgun, það að segja mismun fæðingar og dánartíðni. Blaðsíða 16. Hvar búum við? Aðgangur af vatni, loftslag sem hæfir ræktun og manninum sjálfum og frjósamur jarðvegur þau atriði sem skapa lífanlegt umhverfi og góð búsetusvæði. Dæmi slík svæði dalir, framburðarsléttur stórfljóta og strandsvæði. Þegar búseta mannsins skoðuð kemur líka í ljós að þéttbýlustu svæðin hafa alltaf verið þau svæði þar sem þessir eiginleikar fyrir hendi. Á okkar dögum býr sífellt fleira fólk í þéttbýli og talið að helmingur jarðar búi nú í þéttbýli. Þéttbýlasta svæði jarðarinnar í Kína, þar sem borgirnar Hong Kong, Shenzhen og Guangzhou mynda svæði með 120 milljón íbúum. Á Indlandi tvær þéttbýlustu borgirnar við ströndina, Mumbai á vesturströndinni og Kolkata á austurströndinni.
Karachi í Pakistan, sem fylgir þessum 2 borgum fast eftir að íbúa þéttleika, einmitt við árósa Indusfljótsins. Þannig má sjá að þótt miklar breytingar hafi orðið á lifnaðarháttum mannkyns, býr langstærstur hluti þess við ströndina og við stærstu og frjósumustu árnar. Stór svæði heimsins eru óbyggð. 3/3 af þurrlendi jarðar algjörlega óbyggður og eru margar ástæður fyrir því. Ekki hægt að byggja jökla og algerar eyðimerkur. Það ekki ákjósanlegt að búa þar sem loftslag of þurrt, of kalt, of heitt eða þar sem of úrkomusamt. Fjalllendi og bratti hamla líka búsetu og þau svæði þar sem jarðvegur þunnur eða ófrjósamur bjóða heldur ekki upp á vanlega lífsafkomu. Þetta þýðir þó ekki að fólk búi ekki á svæðum sem eru illbyggileg. Rammagrein. Úr strjálbýli í þéttbýli. Fyrir 200 árum bjuggu flestir íbúar jarðar í litlum sveitaþorpum og dreifðum byggðum, svokölluðu strjálbýli. Innbyltingin miðja 18. öld leiddi af sér ákveðna tækni þróun sem aftur leiddi af sér sérhæfingu í störfum. Allt þetta gat af sér aukna þéttbýlismyndun og síðar borgarvæðingu. Stór þéttbýlisvæði kalla á gott skipulag eins og losun á sorpi og úrgangi, dreifingu vatns og matvæla og skilvirkt samgöngukerfi til að koma borgarbúum á milli borgarhluta svo fáein atriði séu nefnd. Borgarvæðing getur leitt til myndunar fátækra hverfa og einnig getur loftmengun í borgum farið langt yfir hættumörk og verið heilsuspillandi. Efnahagslíf landa og mannlífið á jörðinni stjórnast í síauknu mæli af því sem framfer í þéttbýlinu. Borgirnar geta orðið svo þurftafrekar að jafnvel á afskekktustu svæðum byggir fólk afkomu sína á því að sjá borgarbúum fyrir matvælum, hráefni og orku. Í dag búa yfir 3 milljarðar jarðarbúa í borgum. Á blaðsíðu 16 mynd í myndatexta segir: Kína fjölmennasta ríki heims. Þar býr tæplega 1/5 hluti mannkyns. Blaðsíða 17. Verkefni. Kort. 1. Hvar þéttbýlustu svæði heims að finna? En þau strjálbýlustu? 2. Hvaða heimsálfa þéttbýlust? Hvað útskýrir það? 3. Hvaða heimsálfa strjálbýlust? Hvað útskýrir það? 4. Finndu þéttbýlsvæði meðfram stórfljótum á korti. 5. Notaðu aldurspíramítana á blaðsíðu 15 til að vinna með. Hvað einkennir þessa píramíta? Í hvaða aldurshópi eru flestir jarðarbúar? En fæstir? Hvað skýrir ólíka lögun píramítana? 6. Ef þú mættir velja eitt stað á jörðinni til að búa til borg með 1.000.000 íbúum, hvar myndir þú staðsetja borgina og hvers vegna? Hvað þarf til að borg myndist? Finndu svarið. 7. Hvað hefur mest áhrif á fólksfjölgun í heiminum? 8. Hvað einkennir þéttbýlustu svæði heimsins? Hvernig jarðvegur og umhverfi á þeim svæðum? 9. Hvað brandlínan? 10. Veldu eitt af eftirfarandi hugtökum og útskýru með mynd. A. Fæðingartíðni, B. Dánartíðni, C. Náttúruleg fólksfjölgun, D. Brottflutningur, E. Meðalævilengd. Umræður. 11. Hvað hægt að gera til að stemma stigu við offjölgun mannkyns? 12. Hvernig hægt að leysa fátækt og hungur í Afríku og víðar? 13. Í flestum löndum eru fleiri konur en karlar. Hvernig stendur á því? Í Kína þessu samt öfugt farið. Af hverju? 14. Af hverju verður hver kona að eiga fleiri en 2 börn til að ekki verið fólksfækkun í heiminum? 15. Af hverju fæðast fleiri börn í efnaminni löndum? 16. Hvað þarf til að hægt sé að búa í regnskógum Amazon, í Atacama eyðimörkinni,
á tundrum Síberíu, í Alaska og á Arabíuskaga. 17. Er hægt að tala að mannkynið sé auðlind eða byrði á jörðinni. Viðfangsefni. 18. Gerir graf yfir það hvernig fólki hefur fjölgað á Íslandi frá árinu 1703. Upplýsingar má finna á www.hagstofa.is. 19. Hvaða áhrif hefur það á vinnumarkaðinn ef allt unga fólki flytur burt og vinnuaflið eldist? 20. Búið til fréttaskýringaþáttum á fjölgun mannkyns á jörðinni og takið upp á myndband. Ísland. 21. Hvers vegna heldur þú að flestir á Íslandi búi á höfuðborgarsvæðinu? 22. Hvernig er aldurssamsetning íbúa á Íslandi? Sjá www.hagstofa.is. 23. Hvað segja mannfjöldaspár að Íslendingar verði margir árið 2020? En árið 2030? Sjá www.hagstofa.is. 24. Hvernig eru lífskjör fólks á Íslandi? Berða þau saman við 2 eða 3 ólíkar þjóðir. 25. Hvert flytja Íslandingar helst? Blaðsíða 18. Mannréttindi. Öll höfum við einhverja tilfinningu fyrir því hvað okkur finnst rétt og rangt í samskiptum manna á milli. Sú tilfinning er þó breytileg frá einum einstaklingi til annars og tekur mið af þeirri menningu sem við búum í og hvernig samfélagið hefur mótað viðhorf okkar. Hugmyndir fólks mannréttindi hafa tekið breytingum í tímans rás. Með mannréttinda yfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna sem sett var fram árið 1948 urðu straumhvörf í mannréttindamálum. Það meðal annars getið bann við pyntingum og víðtæk réttindi til lífs, frelsis, mannhelgi, skoðanafrelsis og jafnréttis. Mikilsvert er að muna að grundvalla mannréttindi eru áunnin réttindi og þeim því hægt að tapa sé ekki staðinn vörður þau. Mannréttindi hafa haldið áfram að þróast frá 1948 og hefur þeim verið skipt upp í 3 kynslóðir. Til fyrstu kynslóðar mannréttinda teljast borgaraleg og stjórnmálaleg réttindi okkar. Dæmi slík réttindi eru að allir menn fæðast frjálsir, að við höfum skoðanafrelsi og að engum sé mismunað, til dæmis vegna kynferðis, litarháttar eða trúar. Til annarar kynslóðar mannréttinda er réttur okkar til menntunar, húsnæðis, heilbrigðisþjónustu og mannsæmandi lífsskilyrða. Til 3. kynslóðar mannréttinda teljast svokölluð samstöðuréttindi, til að mynda réttur til friðvænlegs umhverfis og réttur komandi kynslóða til óspilltra náttúru. Fyrsta kynslóð mannréttinda er sú sem víðast hvar er virt, en sú 3. nýtur enn sem komið hvað minnstrar viðurkenningar. Flest lönd í heiminum hafa skrifað undir mannréttinda yfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna, en einnig eru til staðbundnir samningar mannréttindi, líkt og mannréttindasáttmáli Evrópu og mannréttindasáttmáli Ameríkuríkja. Staðbundnum mannréttindasáttmálum fylgja jafnframt dómstólar sem fjalla mál þeirra sem telja á sér hafi verið brotið. Þá hafa einnig verið settir á fót sérstakir dómstólar sem fjalla víðtæk mannréttindabrot sem flokkuð hafa verið sem brot gegn mannkyni. Má þar nefna þjóðernishreinsanir í Rúanda árið 1994, þar sem 800.000 manns voru myrt, og stríðið fyrir Júgoslavíu sem stóð yfir frá árinu 1991 til 1995, þar sem tugir þúsunda voru myrtir. Á blaðsíðu 18 er mynd. Í myndatexta segir: kerti vafin í Gaddavir eru einkennistákn alþjóðlegu mannréttindasamtakanna Amnesty International. Neðst til vinstri er hugtak útskýrt: þjóðernishreinsanir. Í þjóðernishreinsunum er markmiðið að hreinsa ákveðin svæði af fólki af öðru þjóðerni eða uppruna með því að myrða það kerfisbundið. Blaðsíða 19. Annað dæmi mannréttindabrót er mansal. Mansal er það þegar fólk, jafnt konur, karlar og börn, er selt í hagnaðarskyni.
Mansal er því glæpsamlegt atferli. Fórnarlömb mansals eru látin vinna ýmiss konar vinnu, sum eru seld í nauðungavinnu í verksmiðjum, en meirihluti fórnarlamba er seldur í kynlífsþrælkun. Börn eru seld mansali stundum til vinnu, sum til ólöglegra ættleiðinga og sum eru neydd til hermennsku eða í vændi. Erfitt er að áætla hversu mörg fórnarlömb mansals eru, en þó hafa Sameinuðu þjóðirnar miðað við að á hverjum tíma séu þau nokkrar milljónir. Í sumum ríkjum er sjaldan farið eftir þeim mannréttindasáttmálum sem ætti að virða. Sameinuðu þjóðirnar gegna lykilhlutverki í að efla grundvallar viðurkenningu samfélaga fyrir almennum mannréttindum. Rammagrein. Þúsaldar markmiðin. Í þúsaldar yfirlýsingunni sem samþykkt var á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna árið 2000 segir að alþjóðasamstarf á 21. öldinni skuli fyrst og fremst snúast frelsi, jafnrétti, samstöðu, umburðarlyndi, virðingu fyrir náttúrunni og samábyrgð. Í yfirlýsingunni settu þjóðir heims sér jafnframt sameiginleg markmið í baráttunni gegn fátækt, hungri, sjúkdómum, ólæsi og mismunun gegn konum. Markmiðin 8 sem kallast þúsaldamarkmið má sjá hér til hliðar. Markmið 1. Útrýma sárustu fátækt og hungri. Markmið 2. Tryggja öllum börnum grunnskólamenntun. Markmið 3. Vinna að jafnrétti og efla frumkvæðisrétt kvenna. Markmið 4. Draga úr barnadauða. Markmið 5. Bæta heilsu mæðra. Markmið 6. Berjast gegn alnæmi, malaríu og öðrum sjúkdómum. Markmið 7. Tryggja sjálfbæra þróun. Markmið 8. Styrkja hnattræna samvinnu þróun. Með því að vinna markvisst að framgangi þúsaldamarkmiðana er stefnt að því að búa jarðarbúum betri heim. Hvatinn að þúsaldamarkmiðunum fólst ekki síst í staðreyndum á borði þessar. Milljarður manna býr við hungur. Á hverju ári deyr á 2 milljóna barna úr sjúkdómum sem auðveldlega má koma í veg fyrir. Milljarður manna býr í fátækrahverfum. Milljarður manna hefur ekki aðgang að hreinu drykkjarvatni. Þjóðarleiðtogar hafa staðfest að ríki heims vilja að efnahagsleg og félagsleg þróun sé sameiginlegt verkefni auðura ríkja og þeirra sem búa við lakari kjör. Ýmislegt hefur áunnist, en til þess að hægt verði að ná markmiðunum þurfa ríkari þjóðir heims að leggja mun meira til þróunar aðstoðar en nú er gert, hugsanlega alltaf 2-faldana til að snúa megi þróuninni við. Blaðsíða 20. Höfum við nóg af vatni og mat? Vatn. Vatn er eitt þýðingamesta efnið á jörðinni þar sem allt líf er háð vatni. Góðu lífskjör fólks byggjast á því að aðgengi að vatni sé gott, enda hafa menn ávallt ekki sér búsetu þar sem hreint og ferskt vatn er til staðar. Við þurfum vatnið ekki einungis til drykkjar, heldur einnig til að brynna skepnum og vökva gróðurinn. Við getum einfaldlega ekki lifað án vatns. Hjá Íslendingum telst að sjálfsagður hlutur hafa aðganga góðu vatni í miklu magni, enda búum við í landi þar sem úrkoma er mikil. Allt annað ástand ríkir víða í heiminum þar sem íbúarnir þurfa ýmist að kljást við vandamál vegna þurrka eða flóða. Á þurrkasvæðum getur vatnsskorturinn skapað mikil vandamál sem verða sífellt erfiðari veðuregnar. Nú á dögum hefur stór hluti mannkyns ekki aðgang að hreinu vatni og árlega deyja milljónir manna úr sjúkdómum sem berast með menguðu vatni. Stærstur hluti þeirra sem deyja eru börn undir 5 ára aldri. Fljót, bæði stór og smá, renna í gegnum mörg ríki. Vatnið úr þeim er notað sem neysluvatn á heimilum, í landbúnaði og iðnaði. Með fólksfjölgun og bættum lífskjörum nota menn sífellt meira vatn. Aukin samkeppni vatnið getur aftur leitt til alvarlegra árekstra á milli þjóða. Rammagrein. Drykkjarhæft vatn unnið úr sjó. Vegna stöðurar fólksfjölgunar og ónóra vatnsauðlinda
hafa sumar þjóðir brugði á það ráð að vinna neysluvatn úr sjó með eimingu. Aðeins lítill hluti neysluvatns unnin þannig því þetta kostnaðarsöm aðferð og einungis á færi ríkra þjóða. Má það nefna Japan, Sádi-Arabíu og nokkur Persaflóaríki. Á blaðsíðu 20 eru 2 myndir. Í myndatexta við mynd til hægri segir: aðgengi að hreinu vatni eins og þessi mynd gefur í skyn ekki eins sjálfsagt og margir halda. Og við myndina vinstra megin stendur: þessi stelpa í Súdan þarf að fara langan veg til að sækja vatn. Yfirleitt það hlutskipti kvenna og barna að sækja vatn fyrir fjölskylduna. Blaðsíða 21. Matur. Matur fólki lífsnauðsynlegur alla daga til að lifa af. Matarvenjur eru þó ólíkar eftir svæðum og heimshlutum, allt eftir því hvaða fæðu hægt að afla á hverjum stað með veiðum eða ræktun. Loftslag og jarðvegur ráða mest skilyrði til ræktunar. Hrísgrjón einungis sagt að rækta á heitum og rökum svæðum, en kartöflur best að rækta við svalar og rakar aðstæður. Meira en milljarður mannkyns, eða 1/6 jarðarbúa, fær ekki nægju sína mat daglega. Margir af þeim lifa við hungur þar sem þeir hafa ekki fengið nægju sína mat í langan tíma. Þetta þýðir að í kvöld fara margir svangir að sofa. Í raun þarf þetta ekki að vera svona, þar sem matvælaframleiðsla í heiminum nægir til að brauðfæða alla jarðarbúa og rúmlega það. En aðgangur að mat ekki réttlátur. Á Vesturlöndum miklu fleygt af mat á meðan hann sárvantar annar staðar. Rammagrein, fæða til framtíðar. Árið 2011 fæddist 7 milljarðasti jarðarbúin. Margir hafa velti fyrir sér hvenær komið að því að ekki verði hægt að fæða allt mannkynið. Til þess að auka fæðuframleiðslu hafa menn beitt ýmsum ráðum, svo sem áburðarnótkun, kynbótum, erfðabreytingum og verksmiðjubúskap. Allt hefur þetta aukið á framleiðsluna, en nú leiða menn hugan að því hvort sú aukning sé á kostnað umhverfisins. Bent hefur verið á að til að framleiða kjöt þurfi mikið land og að einhæfræktun í iðnvætum landbúnaði geti valdið því að menn uppskeri minna af mat en ef landi væri nýtt öðruvísi. Ein af lausnum framtíðar gæti legið í fortíðinni. Frumbyggjar Ameríku ræktuðu á sama landskika 3 jurtir, kallaðar systurnar 3, grasker, maís og baunir. En með því að rækta þessar 3 tegundir saman má fá 3 uppskerur af sama landskika í stað 1. Systurnar hjálpa þar að auki hver annari að vaksa og dafna. Í leita framtíðalausnum á fæðu frambúði fyrir mannkynið eru umhverfismál ofarlega á baugi því það okkur mikilvægt að stuðla að sjálfbæri ræktun og skynsalegri nýtingu auðlinda jarðar. Þannig gæti lífræn ræktun og fornar aðferðir átt stóran hluta máli í lausn okkar á hungurvanda heimsins. Á blaðsíðu 21 eru 2 myndir. Í myndatexta við efri myndina segir: á Vesturlöndum víða ofgnótt matar og ekki óalgengt að matarborð svigni undan kræsingum. Við neðri myndina segir: í fátækari löndum heims verður fólk oft að gera sér að góðu það litla sem í boði það ekki meira til skiptana. Á blaðsíðunni eru 2 hugtök útskýrð: lífræn ræktun. Svo ræktun geti talist lífræn hvorki notast við tilbúin áburð né skordýrætur. Að brauðfæða. Að brauðfæða að geta séð einhverjum fyrir mat. Blaðsíða 22. Þjóð. Hvað þjóð? Þeir sem hafa reynt að skilgreina hugtakið þjóð telja að þjóðir jarðar séu á bilinu 3 til 5.000. Í skilgreiningunni gengið út frá því að tungumál, menning, saga og trú sameini hópa og greinið á leið frá öðrum hópum. Önnur skilgreining gerir ráð fyrir því að þjóðir séu ímynduð samfélög sem eiga ímyndaðan sameiginlegan uppruna, skyldleika, samstöðu og sögu sem þjóna pólitískum og efnahagslegum markmiðum. Til að sameina ólíka þjóðfélagshópa innan landamæra
reyna stjórnvöld að skapa ákveðina þjóðerniskennd meðal íbúa þjóðríkisins. Sumstaðar hefur það tekist með ágætum, en annarstaðar hefur það haft skelfilegar afleiðingar þar sem sundurleitar þjóðir hafa verið neyddar undir hatt eins ríkis. Menning. Menning er það sem maðurinn skapar og gerir og er órjúfanlegur hluti af daglegu lífi. Menning er sívirkt afl frá degi til dags sem mótar einstaklingin, hugsun hans og hegðun. Þannig gerir menningin okkur að þeim sem við erum. Á blaðsíðu 22 er mynd. Í myndatexta segir: eitt helsta stolt og sameiningartákn hverrar þjóðar er þjóðfáninn. Litirnir í íslenska fánanum tákna fjallabláman, ísinn og eldinn. Neðst til vinstri eru 2 hugtök útskýrð. Þjóðerni. Þjóðerni er það að vera af ákveðinni þjóð. Mannhyggja. Með mannhyggju er átt við að maðurinn sjálfur með breytni sinni og hegðun sé örlagavaldur síns eigin lífs, sinn eigin gæfusmiður. Blaðsíða 23. Hluti af menningu er til dæmis tungumáli sem við tölum, trúarbröðin sem við iðkum, listir sem við stundum, afþreying sem við höfum skapað okkur, til dæmis tónlistin sem við lustum á, maturinn sem við borðum, fatatískan, bækur sem við lesum, íþróttagreinar sem við stundum og fylgjumst með og svo mætti lengi telja. Menningararfur Íslendinga er til dæmis torfbæir og þorrablót þar sem hákall, slátur og súrmatur er á borðum. Eins eru bárjátshús, koktelsósa, björk og stundin okkar, hluti af íslenskri menningu og ekki má gleyma náttúrunni, hreina loftinu og vatninu. Á sama hátt og menning Íslendinga skapar þjóðarstolt okkar, skapar önnur menning og aðrir siðir stolt annarra þjóða. Þennan fjölbreytileika ber að virða. Fjölmenning eða viðhald menningarlegrar fjölbreytni innan þjóðríkis nýtur vaxandi vinsælda og mörg þjóðfélög verða sífellt fjölmenningalegri. Þannig er til dæmis talað borgina New York sem suðupott menningarstrauma þar sem margir ólíkir menningarstraumar víðsvegar að úr heiminum koma saman. Þegar ólíkir menningarstraumar mætast, skapast eitthvað nýtt í menningunni sem fyrir var. Ferðaþjónusta og fjölmiðlar hafa haft í för með sér að nánast ekkert þjóðfélag er ósnert af utanakomandi áhrifum. Vörur, tækni og afþreying hafa til dæmis dreifst allan heim og haft mikil áhrif langt út fyrir upprunasvæði sín, svo sem bandarískar Hollywoodmyndir, indverskar Bollywoodmyndir, japanskt sushi, ítölsk pizza og Suzette sósa frá Kína. Þegar fólk ferðast eða flytur á milli landa, fylgja því einnig siðir og kunnátta sem hafa áhrif á samfélagi sem flutt til. Rammagrein, tungumál. Maðurinn byggir samskipti sín upp á tungumálum sem talin eru vera í kringum 6.900 á heimsvísu. Nokkur þeirra skera sig úr hópnum og eiga það sameiginlegt annars vegar að fjöldi mælenda er gríðarlega mikill og hins vegar að þau eru tölu víða í heiminum. Þetta eru tungumálin sem við þekkjum sem heimsmál og eiga það sameiginlegt að mælendafjöldi hvers tungumáls er yfir 100 milljónir. Samanlagt tala rétt rúmlega 40% jarðarbúa þessi tungumál. Málin eru kennd við upprunasvæði sitt en hafa breiðst út í kjölfari viðskipta og verslunar, nýlendu tímans og trúboðs, svo eitthvað sé nefnt. Á súluritinu hér til hliðar er sýndur mælendafjöldi tungumála í milljónum. Efst til hægri er mynd, í myndatexta segir: heimurinn er ætlaður okkur öllum, sama hvaðan við erum eða hvernig við lítum út. Blaðsíða 24. Rammagrein, trúarbrögð. Allt frá upphafi hefur maðurinn trúað á æðri mátt eða eitthvert annað slíkt afl í heiminum. Hjá mörgum er trúin það mikilvægasta í lífinu, hjá öðrum er hún lítið annað en siðvenjur og hjá enn öðrum stangast trúin á við lífið og mannlega tilvist. En því er ekki hægt að neita að trúarbrögð hafa mótað mikið af hugsunum, gerðum og reynslu mannkynsins.
Trúarbrögðin mótuðu ákveðnar reglur og hegðun í hversdagslífi fólks, til dæmis að kenna fólki framkomi við aðra. Gullna reglan, sem finnst í mörgum trúarbrögðum og siðakerfum, er skýrasta dæmi slíka leiðsögn. Hún hljóðar svona: komdu fram við aðra eins og þú vilt að þeir komi fram við þig. Reglan hvetur fólk til að sitja sig í spor annara og stuðlar að manngæsku, heiðarleika og trausti. Flest trúarbrögð breytust út frá þeim slóðum þar sem þau höfðu mótast með hernaði og kaupskap. Eftir því sem verslunarleiðum fjölgaði og ný lönd voru könnuð, breytust trúarbrögðin út allan heim. Í mörgum samfélögum, aðalega vestrænum, hafa trúarbrögð látið undan síga fyrir mannhyggju á síðari árum, þar sem menn trúa því að siðferði og rétt breytni séu á ábyrgð mannsins en ekki trúarlegt viðfangsefni. Trúarbrögð eru þrátt fyrir allt útbreytt og þau stærstu eru flokkuð sem heimstrúarbrögð. Þar er iðkendafjöldi mikill og trúarbrögðin stunduð utan upprunasvæðis. Með rammagreininni er mynd í myndatexta segir: flest ef ekki öll trúarbrögð hafa sitt trúartákn. Krossinn er trúartákn kristinna manna. Blaðsíða 24. Verkefni. Kort. 1. Skoðaðu þúsaldamarkmiðin sem alþjóðasamfélagi setti sér þróun til ársins 2015. Þú finnur upplýsingar þau meðal annars í kortabók fyrir grunnskóla 2012 eða á netinu á síðunni www.2015.is. A. Í hvaða löndum eru lífskjör best, verst? B. Í hvaða heimsálfu er menntun ábótavant? C. Í hvaða heimsálfu er staða kvenna slökust þegar kemur að jafnrétti til náms? D. Í hvaða löndum er ungbarnadauði mestur? E. Í hvaða löndum er hlutfall eyðnismitara hæst? F. Í hvaða löndum er vatnsskortur viðvarandi? G. Í hvaða löndum er mest hungur? 2. Hvaða tungumál er útbreytast? 3. Skoðaðu útbreiðslu trúarbragða. Hvaða trúarbragð eru algengust í stærstu heimsálfunum? Finndu svarið. 4. Hvað felst í mannréttinda yfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna? Eru einhver mannréttindi sem þér finnst vanta? 5. Hverjar eru hinar 3 kynslóðir mannréttinda og hver eru að þínu mati mikilvægastu mannréttindin? 6. Hvað eru þúsaldamarkmið? 7. Geturðu útskýrt hugtakið þjóðerniskennd? 8. Hvað er átt við með orðinu? Blaðsíða 25. Umræður. 9. Hvað er átt við þegar talað borgaraleg og stjórnmálaleg réttindi okkar? 10. Ef allir jarðarbúar væru sömu trúar þá... Ljúktu við setninguna, segðu þína skoðun. 11. Aðgengi fólks að hreinu vatni er lífsnauðsynlegt. Af hverju? 12. Hvað getum við gert til að spara vatn og stuðla að ábyrgri vatnsneyslu? Viðfangsefni. 13. Hvað eru mannréttindabrot? Finndu dæmi mannréttindabrot í heiminum og kynntu fyrir samnemendum þínum. 14. Berið saman hitaeininganeyslu ríkja í þróunarlöndunum og iðnríkjunum. 15. Útskýrið hringrás vatnsins með ykkar aðferð, til dæmis með myndbandi, veggspjaldi eða með öðru móti. 16. Skrái hjá ykkur allt vatn sem þið notið á hverjum degi í 1 viku. Sturta, drykkir, salirni og fleira. 17. Kennið ykkur með hvaða aðferðum vatn er hreinsað. 18. Búið til hugarkort vatn og notkun vatns. 19. Búið til 5 spurningar þar sem svarið vatn. 20. Finni dæmi hvar hefur tekist vel að sameina þjóðir undir hatt eins ríkis
og hvar það hefur ekki tekist eða jafnvel haft skelfilegar afleiðingar. 21. Veljið eitt af eftirtöldu og búið til skjákynningu eða veggspjald sem útskýrir hugtakið. A. Þjóð, B. Menning, C. Mannréttindi. 22. Veljið nokkur atriði úr barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem ykkur finnst mikilvæg. 23. Hvaða stofnanir þekkiði sem berjast fyrir mannréttindum í heiminum? 24. Útskýrið þjóðernishreinsanir og finnið dæmi, til dæmis Gyðingar, Rúanda, Júgóslavía, Kosovo, Palestína. 25. Skiptið hópnum í tvennt. Hver hópur býr til 5-6 spurningar úr kaflanum sem byrja á hvers vegna. Hinn hópurinn svarar svo spurningunum. 26. Eitt af þúsaldarmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna er að allir hafi nóg að borða árið 2020. Skiptið ykkur í hópa. A. Hópurinn kemur með að minnstakosti 5 tillögur hvernig hægt að útrýma hungri í heiminum. B. Skrifi kosti og galla þessara lausna. C. Forgangsraði lausnunum. D. Kynnið fyrir bekknum. 27. Veljið einn af eftirtöldum þáttum úr þúsaldamarkmiðunum og búið til stuttan leikþátt. A. Frelsi. B. Jafnrétti. C. Samstaða. D. Umburðarlyndi. E. Virðing fyrir náttúrunni. F. Samábyrgð. Ísland. 28. Hvernig telur þú að staða mannréttinda sé á Íslandi? 29. Hafa unglingar á Íslandi einhverjar skyldur? Hvaða skyldur hafið þið í bekknum? 30. Hvert á barn að leita hér á Íslandi ef það telur brotið á rétti sínum? 31. Hvaða tungumálaflokki tilheyrir íslenska? 32. Hvaða trúarbrögð er að finna hér á landi? Búðu til myndrit, súlurit, skífurit sem sýnir skiptingu trúarbragða. 33. Hvað er það sem gerir okkur að Íslendingum? Hvernig myndið þú kynna hinn dæmigerða Íslending fyrir útlendingum? 34. Er vatnið óþrjótandi auðlind? Af hverju hafa Íslendingar svona góðan aðgang að hreinu vatni? Blaðsíða 26 og 7. Evrópa. Í þessum kafla lærið þú landslag og náttúrufar í Evrópu, einkenni álfunnar, helstu atvinnuhætti, upphaf iðn- og tæknivæðingar, samstarf Evrópuríkja. Á blaðsíðu 26 og 7 er ljósmynd. Í myndateksta segir: Bærinn Manarola á Cinque Terre á ítölsku rivierunni. Blaðsíða 26. Tölfræði Evrópu. Evrópa. Stærð 10,5 milljónir ferkílómetra. Fólksfjöldi 730 milljónir. Hæstitindur Elbrus 5642 metrar. Lengsta fljót Volga 3700 kílómetrar. Stærsta vatn Ladoga vatn. Stærsta ríki Rússland 17 milljónir ferkílómetra. Asíuhlutin meðtalinn. Fjölmennasta ríki Rússland 142 milljónir. Asíuhlutin meðtalinn. Hæsta skráða hitastig 50 gráður á Celsius, Sevilla, Spánn. Lægsta skráða hitastig -55 gráður Celsius, Ust-Tjugor, Rússland. Fjölmennasta borg Moskva 15 milljónir. Á blaðsíðu 28 er gróðurkort fyrir Evrópu. Fyrir neðan gróðurkortið má sjá fána Evrópulandana. Blaðsíða 29. Landslag. Evrópa er næst minnsta heimsálfan á eftir Eyjaálfu. Miðað við smæð álfunnar má segja að landslag þar sé mjög fjölbreytt. Evrópa er í raun stór skagi sem gengur út úr Asíu og einkennist af löngum, vogskornum ströndum í suðri og vestri og miklu meginlandssléttum í austri.
Landslagið í Evrópu mótaðist að miklu leyti á ísöld þegar ísaldarjökullinn skreið fram og svarf landið með sínum ógnarkrafti og myndaði víða ulaga dali, djúpa firði og tindótta fjallgarða. Suðurhluti Evrópu er fjöllóttur eins og norðurhlutin, en miðbik álfunnar er láglendi einkennandi allt austur til Úralfjalla. Fjallendið í Suður-Evrópu, sem er hluti af Alpafellingunni, varð til við árekstur meginlanda Afríku og Evrópu. Hæstu fjöll Evrópu er að finna í Ölpunum og Kákasusfjöllum. Í álfunni er fjöldi fljóta og vatna, aðalega í norðurhluta hennar, sem ber skýr ummerki ísaldarjökulsins. Strandlína Evrópu er víða vogskorin með innhöfum og strandhöfum. Fjöldi eyja er einnig mikill, einkum í norðurhlutanum og í Miðjarðarhafi. Stærstu skagar eru Skandinavíuskagi, Íberíuskagi og Balkanskagi. Á blaðsíðu 29 er ljósmynd. Í myndateksta segir: Matterhorn er tignalegt fjall í Ölpunum á landamærum Sviss og Ítalíu. Sem hluti af Alpafjöllum hefur það orðið til við árekstur meginlanda sem krumpar jarðskorpuna í fellingar sem verða af fjallgörðum eins og þeim sem liggur þvert yfir Suður-Evrópu og inn í Asíu. Neðst til hægri er hugtak útskýrt. Alpafellingin. Alpafellingin er heiti á fellingafjöllum sem hófu að myndast fyrir 100 milljónum ára og eru enn í mótun. Blaðsíða 30. Náttúrufar. Meginhluti Evrópu er í tempraða beltinu nyrðra. Í vesturhlutanum er úthafslofslag ríkjandi með mildum og rökum vetrum en hlýjum sumrum. Þetta lofslag sér fyrir góðum skilyrðum til landbúnaðar og þá sérstaklega mjólkur og kjötframleiðslu. Skógar eru útbreiddir í loftslagsbeltinu. Nyrst eru barrskógar og sunnar laufskógar sem víðast hafa þó vikið fyrir ræktuðu landi. Eftir því sem austar dregur minnkar úrkoman og meginlandsloftslag verður ríkjandi. Þar er mikill hitamunur milli árstíða, vetur eru kaldir og sumrin heitt. Þar hafa laufskógarnir vikið fyrir gresjunum vegna lítillar úrkomu. Í kuldabeltinu allra nyrst er heimskautaloftslag þar sem gróður er lítill og lágur vegna erfiðra vaxtarskilyrða. Syðst í Evrópu er heittempraða beltið. Þar er Miðjarðarhafsloftslag með mildum og rökum vetrum en heitum og þurrum sumrum. Helsti gróður eru sígræni runnar og þykkblöðungar sem kallast makkíkjar. Með umsvifum sínum hefur maðurinn haft mikil áhrif á villt dýralíf álfunnar. Minnst hefur röskunin verið nyrst í álfunni. Norðan barrskóganna lifa hreindýr og heimskautarrefir, í barrskógunum lifa elgir, úlfar, gaupur og skógabirnir og í þeim laufskógum sem eftir eru lifa meðal annars hirtir, dádýr, villisvín og refir. Efst á blaðsíðu 30 er kort. Í myndateksta segir: Á kortinu má sjá ríkjandi loftslag og úrkomu í ólíkum hlutum Evrópu. Hvar rignir mest og hver gæti skýringin verið? Efst til vinstri er hugtak útskýrt. Loftslagsbelti. Evrópa er að langstæstum hluta í tempraða beltinu, þar sem til dæmis meginlandsloftslag og úthafsloftslag er ríkjandi. Nyrsti hluti Evrópu er í kuldabeltinu þar sem heimskautaloftslag er ríkjandi. Suður-Evrópa er í heittempraða beltinu þar sem Miðjarðarhafsloftslag er ríkjandi. Blaðsíða 31. Náttúruauðlindir. Evrópa er auðug af náttúruauðlindum. Fyrst má nefna frjósamt land sem ásamt mildu veðurfari hefur gert mönnum kleift að stunda mjög fjölbreyttan landbúnað. Í norðanverðri álfunni er mikið kvikfjárrækt og skógrækt. Í austurhluta álfunnar er akuryrkja áberandi og í suðurhlutanum er ræktun grænmetis og ávaxta algeng. Í strandríkjum Evrópu er sjávarútvegur mikill enda stutt á gjöfulfiskimið í Atlantshafinu. Mikið af verðmætum jarðefnum finnst í Evrópu. Kol er að finna víða miðbik álfunnar, olía og jarðgas finnst einkum í volgulæðinni í Rússlandi og í Norðursjó sem Bretar, Danir, Norðmenn og Þjóðverjar nýta.
Járngrýti sem járn er unnið úr finnst víða í álfunni. Á blaðsíðu 31 er ljósmynd, í myndateksta segir: Á láglendi Evrópu er mikið smábæi við ár, skóga og ræktað land. Blaðsíða 32. Einkenni álfunnar. Evrópa er mjög þéttbýl og hátt hlutfall íbúa býr í borgum. Þéttbýlustu svæðin eru frá Englandi allt suður til Ítalíu. Þrátt fyrir að Evrópa sé lítil heimsálfa eru löndin mörg og þjóðarbrotin sem í þeim búa enn fleiri. Í sumum löndum búa mörg ólík þjóðarbrot. Þar geta auðveldlega orðið árekstrar ekki ríkir umburðarlyndi og skilningur á milli manna. Samgöngur í Evrópu eru háþróaðar. Þétt samgöngunet vegakerfis, járnbrauta og flugsamgangna liggur alla álfuna. Þrátt fyrir það eru samgöngumannvirki víða orðin úrelt og þá sérstaklega í Austur-Evrópu. Lífskjör í Vestur-Evrópu eru almennt eins og þau gerast best í heiminum, þrátt fyrir að atvinnuleysi og fátækt sé nú meiri meðal ákveðina þjóðfélagshópa en oft áður. Íbúar Austur-Evrópu búa þó almennt við lakari lífskjör en íbúar Vestur-Evrópu. Atvinnuhættir, landbúnaður og sjávarútvegur. Landbúnaður í Evrópu er mikilvægur, enda helmingur alls lands í álfunni notaður undir atvinnugreinina. Blandaðan búskap skógræktar, akuryrkju og kvikfjárræktar má finna alla álfuna. Skógrækt er þó einkum stunduð í barrskógabeltinu í norðri. Í miðhluta Evrópu er aðalega stunduð kvikfjárrækt þar sem afurðirnar eru mjólkurvörur og kjötvörur. Í austurhluta álfunar er akuryrkja algeng. Þar eru náttúruleg skilyrði, veðurfar og jarðvegur ákjósanleg til kornframleiðslu, enda talað austurhlutan sem kornforðabúr Evrópu. Milt loftslagið við Miðjarðarhaf gerir mönnum kleift að rækta meðal annars vínþrúgur og sítrusávexti. Þær Evrópuþjóðir sem eiga aðgang að sjó stunda allar fiskveiðar, þó í mismiklu mæli. Hjá Íslendingum, Færeyingum og Norðmönnum skipta fiskveiðarnar efnahagslega miklu máli. Iðnaður og þjónusta. Á 19. og 20. öld voru miklar kola- og járngrýtisnámur í Evrópu nýttar til að koma á fót stáliðnaði og annarri iðnaðarframleiðslu sem var mjög til hagsbóta fyrir Evrópu, einkum Vestur-Evrópu. Atvinnulíf hefur í auknum mæli færst frá þungaiðnaði yfir í hátækni iðnað og þjónustu sem hefur gert Evrópubúum kleift að viðhalda auðlegð sinni. Eftir til vinstri er hugtak útskýrt. Kvikfjárrækt. Kvikfjárrækt er ræktun búpenings. Ræktunin fer ýmist fram á búgörðum eða þá að flakkað er með bústofnin á milli beitilanda samanber hirðingjar. Rammagrein til vinstri, blaðsíðu 32. Samstarf Evrópuríkja. Eitt af einkennum Evrópu er mikið samstarf evrópskara ríkja, sérstaklega eftir seinni heimsstyrjöldina. Samstarf ríkjanna felst bæði í þáttöku þeirra í alþjóðasamtökum eins og Sameinuðu þjóðunum og líka í sértækum hagsmunasamtökum, svo sem Evrópusambandinu ESB, fríverslunarsamtökum EFTA, Evrópska efnahagssvæðinu EES, sem er samningur sameiginlegt markaðssvæði, og Schengen-samstarfinu, sameiginlegu landamæra eftirliti innan Evrópu. Á blaðsíðu 33 er kort sem sýnir Evrópulönd og höfuborgir þeirra. Fyrir neðan kortið er tölfræði yfir íbúafjölda, íbúaþéttleika landa og höfuborgir Evrópulandana. Blaðsíða 34. Rammagrein. Iðnbyltingin. Í lok 18. aldar hófst tímabil mikilla framfara í Bretlandi. Tímabilið hefur verið kallað iðnbyltingin og einkenndist af gríðalegri fólksfjölgun og framförum í landbúnaði og tækniþróun almennt. Helsta einkenni iðnbyltingarinnar var vélvæðing sem breytti vöruframleiðslu úr handverki í fjöldaframleiðslu. Vöruframleiðsla fór nú fram í verksmiðjum en ekki á heimilum. Verksmiðjurekstur leiddi til þéttbýlismyndunar og sérhæfingar starfa. Til að verksmiðjur gætu framleitt vörur þurftu þær hráefni, orku og vinnuafl. Bretar voru á þessum tíma mikil siglingaþjóð
og réðu yfir öflugum mörkuðum heima fyrir og í fjarlægum löndum. Hráefni eins og bómull barst frá breskum nýlendum og voru fullunnar vefnaðarvörur síðan seldar aftur tilbaka. Heimamarkaðurinn í Bretlandi fór einnig stækkandi vegna fólksfjölgunar. Bretland var auðugt af kolum og járngrýti svo auðvelt var að smíða vélar og knýja þær með brennslu kola. Og þá fór tækniboltinn að rúlla. Í kjölfar iðnbyltingar tók samgöngubylting við. Koma þurfti hráefnum til verksmiðja og fullunnum vörum frá þeim á markað. Slíkar aðstæður kölluðu á tækninýjungar á fleiri sviðum. Járnbrautir voru lagðar og stálskip knúin áfram af gufuvélum komu í stað seglskipa úr tré. Með tímanum stækkuðu borgir enn frekar og sérhæfing starfa jókst. Þessar tækni og þjóðfélagsbreytingar breyttust út til annarra landa í Vestur-Evrópu og veittu þeim það efnahagsforskot á heimsvísu sem þessi hluti Evrópu býr enn við. Neðst á blaðsíðunni hugtak útskýrt. Breskar nýlendur. Landsvæði sem voru undir yfirráðum Breta voru breskar nýlendur. Verkefni blaðsíðu 34. Kort. 1. Finndu borgir í Evrópu sem hafa meira en 1 milljón íbúa. 2. Finndu nokkra stórar ár í Evrópu. 3. Nefndu 4 stóra fjallgarða í Evrópu. Hvert hæsta fjall Evrópu og í hvaða fjallgarði það? 4. Finndu á Evrópukorti A. 4 stór vötn, B. 4 stórar eyjar, C. 4 höf, D. 4 skaga. 5. Í hvaða gróður og loftslagsbeltum Evrópa? 6. Hvar í Evrópu eru óbyggð svæði? Hvers vegna heldurðu að þau séu óbyggð? 7. Hvaða Evrópulönd eru ekki á meginlandinu? 8. Hvaða lönd í Evrópu voru hluti af Sovétríkjunum fyrir árið 1991? 9. Veldu 2 af eftirtöldum tungumálum og findu út í hvaða landi þau eru töluð. A. Baskneska, B. Gelíska, C. Kalmekísk, D. Komi, E. Retórómanska. Blaðsíða 35. Findu svarið. 10. Hvernig urðu Alparnir til? Útskýrðu með teikningu. 11. Hvaða auðlindir eru helst að finna í Evrópu? 12. Hvaða höf liggja að mörkum Asíu og Evrópu? 13. Útskýrðu hvað breyttist með iðnbyltingunni. Umræður. 14. Hvaða vörur þekkir þú frá Evrópu? 15. Hvaða bílar eru framleiddir í Evrópu? 16. Hvaða knattspyrnulið þekkir þú frá Evrópu og frá hvaða landi eru þau? 17. Til hvaða Evrópulanda hefur þú farið? Gerðu súlurit yfir þau lönd sem nemendur hafa farið til. Viðfangsefni. 18. Evrópusambandið talar fjórfrelsi. Hvað átt við með því og hvaða þættir eru það sem átt við? 19. Lýsi því sem gerðist í iðnbyltingunni. 20. Skipuleggið ferðalag Evrópu. Veljið eina af eftirfarandi ferðum, skrifið ferðalýsingu og segið frá áhugaverðustu stöðunum. A. Lestarferð Suður Evrópu. B. Skíðaferð til Evrópu. C. Fjallganga í Ölpunum. D. Menningarferð í Stórborg. 21. Finnið frétt í dagblaði frá Evrópu og skrifið stuttan útdrátt.
22. Veljið einn af eftirfarandi stöðum og búið til ferðamannabækling. A. Pisa á Ítalíu. B. Tírol í Austurríki. C. Aþena á Grikklandi. D. Liverpool á Englandi. E. Tromsø í Noregi. F. Prag í Tékklandi. 23. Veljið eitt af dýrunum sem lifa villt í Evrópu. Finnið myndir og hvar heimkynni þeirra eru. A. Elgur. B. Úlfur. C. Skógarbjörn. D. Villisvín. E. Gaupa. F. Hreindýr. 24. Samgöngur í Evrópu. Veljið eitt verkefni. Finnið fljótlegustu leiðina til að ferðast á milli staðana án þess að nota bíl og búið til ferðalýsingu. A. Seyðisfjörður og Berlín. B. Malta og Aþena. C. Kaupmannahöfn og Osló. D. Reykjavík og Lútsern. E. Belgrad og Madrid. 25. Veljið eitt af eftirtöldum smáríkjum í Evrópu og segið frá íbúafjölda, stjórnarfari, tungumáli, staðsetningu á korti, höfuðborg, fána landsins, veðurfari og fleira. Skoðið kortavef eða myndavef, til dæmis google.com/maps og lýsið landsháttum. A. Malta. B. Liechtenstein. C. Vatíkanið. D. Mónakó. E. Luxemburg. F. Andorra. G. San Marino. Ísland. 26. Rökræðið kosti og galla á inngöngu Íslands í Evrópusambandið. 27. Hvaða lönd í Evrópu höfum við mest samskipti við? 28. Til hvaða landa í Evrópu sækja Íslendingar? 29. Hvað kaupum við frá Evrópu? 30. Átt þú ættingja eða vini sem búa í Evrópu? Hvar búa þeir? Hvernig er hægt að ferðast þangað? Blaðsíða 36 og 7. Asía. Í þessum kafla lærið þú landslag og náttúrufar Asíu, ólík svæði álfunnar, náttúruauðlindir og atvinnuhætti, ólíkan efnahag og ódýrt vinnuafl, Indlandsskaga og Kína, Silkivegin og Taj Mahal, 3 gljúfra stífluna. Á opnunni er ljósmynd. Í myndateksta segir: hvergi í heiminum ferðast fleiri með lestum en á Indlandi. Þeir sem ekki eiga fyrir fargjaldinu er á þökum eða tröppum lestana. Á blaðsíðu 36 er tölfræði Asíu. Asía. Stærð 45 milljónir ferkílómetra. Fólksfjöldi 3900 milljónir. Hæsti tindur Mount Everest 8848 metrar. Lengsta fljót Yangtze eða Changyang 6300 kílómetrar. Stærsta vatn Kaspíhaf. Stærsta ríki Rússland 17 milljónir ferkílómetra, Evrópuhluti meðtalinn. Fjölmennasta ríki Kína 1345 milljónir. Hæsta skráða hitastig 54 gráður á Celsius, Tirat Zvi í Ísrael. Lægsta skráða hitastig -71 gráða á Celsius, Oymyakon í Rússlandi. Fjölmennasta borg Tókíó 34 milljónir. Á blaðsíðu 38 er gróðurkort fyrir Asíu. Fyrir neðan gróðurkortið má sjá fána Asíulandana.
Blaðsíða 39. Landslag. Asía er stærsta heimsálfan. Asía liggur á sama meginlandi og Evrópa. Mörk heimsálfanna tveggja liggja Dardanellasund eða Hellusund og Bosporusund, Svartahaf, Kákasusfjöll, Kaspíhaf og Úralfjöll norður til Norður Íshafs. Mörk Asíu og Afríku liggja Súesskurð, Rauðahaf og Adenflóa. Hæsti fjallgarður í heimi og jafnframt einn sá yngsti er Himalaya. Fjallgarðurinn er 3800 km langur og liggur á landamærum Indlands, Nepal, Bútan og Kína. Himalaya fjöll hófu að myndast fyrir 50 milljónum ára við árekstur tveggja jarðskorpufleka, Indlandsflekans og Evrasíuflekans. Fjallgarðurinn er enn að mótast og lyftist sem nemur 4 millimetrum á ári. Þar ná nokkrir fjallstindar yfir 8000 metra hæð og er tindur Everest, Chomolungma, þeirra hæstur og jafnframt sá hæsti í heimi, 8848 metrar. Nafnið Himalaya er nepalskt þar sem him þýðir snjór og laya þýðir heimur. Norðan Himalaya tekur Tíbet-hásléttan við. Hún liggur í 4 til 5000 metra hæð og er hæsta og stærsta háslétta jarðar. Tíbet-hásléttan er oft nefnd þak heimsins. Fleiri stórir háir fjallgarðar er á svæðinu, eins og Karakorum sem liggur á landamærum Indlands, Afganistan, Pakistan og Kína. Þar er að finna næst hæsta tind jarðar, K2, en hann er 8611 metra hár. Í Asíu eru mörg stórfljót sem hafa skipt sköpum í búsetu á svæðinu. Við árnar eru nú ein mestu þéttbýlisvæði jarðar, enda ræktun jarðargróðurs á flóðasléttunum þar auðveld. Mörg fljót eru jafnframt mikilvægar samgönguleiðir. Á blaðsíðu 39 ljósmynd í myndateksta segir: Himalaya fjallgarðurinn er sá hæsti í heimi. Þar er að finna hæsta tind heims, Everest, 8848 metrar. Blaðsíða 40. Hið salta Kaspíhaf er stærsta landlukta vatn heims. Í Asíuhluta Rússlands er að finna dýpsta stöðuvatn í heimi, Baikalvatn, en það er 1741 metri að dýpt. Vatnið er einnig álitið það elsta í heimi og talið geyma meira ferskvatn en nokkurt annað stöðuvatn. Í Mið-Asíu er Aralvatn. Það var áður eitt stærsta vatn í heimi, en er nú óðum að þorna upp vegna ágangs mannsins. Vatni í ánum sem renna í Aralvatn er veitt í áveitur sem notaðar eru til ræktunar á bómull og hrísgrjónum. Umhverfi vatnsins hefur breyst mikið og er þetta eitt versta dæmi umhverfislys af mannavöldum. Víðáttumiklar eyðimerkur er að finna í Asíu. Í suðvestur hlutanum er Arabíuskagi sem er eiginlega framhald af Sahara-eyðimörkin í Afríku. Austar er Þar-eyðimörkin og enn austar Taklamakan og Gobi. Mikill fjöldi eyja tilheyrir Asíu. Langflestar eru þær í austurhluta álfunnar. Indónesía telur rúmlega 17.000 eyjar og Filippseyjar eru stór eyjaklasi yfir 7.000 eyja. Norðar er annar stór eyjaklasi sem tilheyrir Japan. Efst á síðu 40 er kort. Í myndateksta segir: Á kortinu má sjá ríkjandi loftslag og úrkomu í Asíu. Efst til vinstri er hugtak útskýrt. Landlukt. Það að vera landlukt merkir að land sé allt í kring, að það nái hvergi að sjó. Neðst til vinstri er ljósmynd. Í myndateksta segir: Hirðingjar á sléttunum í Mongólíu búa margir í tjöldum. Nokkrum sinnum á ári taka þeir upp tjöldin og færa sig set með búpeningin. Tjöldin sem eru viðagrind með ullardúk yfir eru kölluð ger. Blaðsíða 41. Náttúrufar. Asía liggur í öllum loftslagsbeltum jarðar og er gróðurfar álfunnar af þeim sökum mjög fjölbreytt.
Nyrst kuldabeltið með sínu heimskauta loftslagi. Þar eru freðmýrar útbreiddar. Sunnar taka við víðáttumiklir barrskógar sem teygja sig þvert yfir alla álfuna. Í Asíu eru staðir sem eru heitir allt árið kring. Þar líka að finna staði sem eru með þeim köldustu á jörðinni. Óhætt að segja að fjölbreytni í náttúru og loftslagi sé gríðarlega mikil. Miðbik álfunnar og langstærsta hluta hennar liggur tempraða beltið nyrðra. Þar þurrt meginlandsloftslag ríkjandi. Í vestur hlutanum eru laufskógar sem víða hafa vikið fyrir ræktarlandi. Frá Arabíuskaga til Mongólíu eru ýmist þurrar grasivaxnar steppur eða eyðimerkur, allt eftir úrkomu á hverjum stað fyrir sig, en geysistórir fjallgarðar á þessu svæði mynda víða regnskugga. Suður og suðausturhluti álfunnar, sunnan Himalaya, í heit tempraða beltinu nyrðra, þar sem savanni ríkjandi gróður, og syðsti hluti Indlandsskaga og suðaustur Asíu í hitabeltinu, þar sem hitabeltis regnskógar þekja stór svæði. Ríkjandi vindar alla sunnanverða Asíu eru monsúnvindar. Þeir umsnúast 2 á ári og valda rökum og þurrum árstíðum á víxl. Hinir miklu loftmassar sem berast til norðurs frá hafinu á sumrin losa sig við rakan yfir Himalaya-fjöllunum. Þetta veldur þurru loftslagi á Tíbet-hásléttunni. Á veturna þessu öfugt farið þegar kaldir vindar blása í suður frá meginlandi Asíu. Eins og gróðurfar og loftslag dýralíf álfunnar fjölbreytt, allt frá nyrstu ströndum við norður Íshaf, suður til regnskóga Indónesíu. Víða eru heimkynni sjaldgæfra dýrategunda og eru sumar tegundir nánast aldauða. Ólík svæði. Vegna þess hversu stór Asía og fjölbreytnin mikil henni gjarnan skipt upp í minni svæði. Í suðvestur Asíu eða miðausturlöndum eru ríkin fyrir botni Miðjarðarhafs og ríkin á Arabíuskaga. Vegna stærðar telst Rússland eitt og sér til norður Asíu. Til mið-Asíu teljast Afganistan, Kazakstan og ríkin þar á milli. Suður Asía eru Indland og nágrannalönd og Maldíveyjar. Í austur Asíu eru Kína, Japan, Mongólía og ríkin á Kóreuskaga og til suðaustur Asíu teljast Tæland, Víetnam og nágrannalönd auk Filippseyja, Malasíu og Indónesíu. Efst til hægri á blaðsíðu 41 kort. Í myndateksta segir: Monsúnvindar í sunnanverðri Asíu umsnúast 2 á ári. Á sumrin blása vindar af hafi yfir landið, en á veturna blása þeir í gagnstæða átt. Á miðri síðunni til hægri hugtak útskýrt. Regnskuggi. Vegna landslags eða staðhátta fellur lítið eða ekkert regn. Regnskuggi myndast oft hlémegin við há fjöll. Neðst til hægri kort sem sýnir hvernig Asíu skipt upp í minni svæði. Blaðsíða 42. Andstæður. Auk þess að vera langstærsta heimsálfan með 1/3 af öllu þurrlendi jarðar Asía einnig sú lang fjölmennasta, en þar búa tæplega 2/3 hlutar mannkyns. Rússland stærsta land í heimi og tilheyrir bæði Asíu og Evrópu. 3/4 hlutar Rússlands eru í Asíu. Í álfunni bæði að finna þéttbýlustu og dreifbýlustu svæði heims. Slétturnar í austurhluta Kína, Gangesdalurinn í Indlandi, Japan og eyjan Java í Indónesíu eru mjög þéttbýl. Hins vegar eru stórir hlutar af Síberíu og Tíbet-hásléttunni nánast óbyggðir, sem og hlutar af þurru svæðunum í vesturhluta álfunnar. 2 fjölmennustu lönd í heimi, Kína og Indland, eru í Asíu. Í Kína búa 20% íbúa jarðar og litlu færri á Indlandi. Ef spár manna ganga eftir munu Indverjar verða fleiri en Kínverjar innan fárra ára. Norðan Kína Mongólía, eitt strjálbýlasta land heims.
Ólíkur efnahagur. Óhætt að segja að munur á lífsgæðum fólk sé afar mikill í álfunni. Þar bæði að finna mikið ríkidæmi og mikla fátækt. Af auðugum löndum má nefna Japan og Singapúr. Í löndum eins og Bangladesh og Nepal hins vegar víða mikil fátækt. Þar þurfa börn að vinna og leggja sitt af mörkum svo fjölskyldan nái endum saman. Þar lítil opinber þjónusta eins og heilsugæsla og menntun og ólæsi því víða mikið. Þeir sem eru ólæsir eiga erfitt með að brjótast út úr fátæktinni og hafa því leita til annarra landa eftir vinnu en senda launin svo tilbaka til fjölskyldunar. Á blaðsíðu 42 eru 2 ljósmyndir. Í myndateksta við efri myndina segir: Í hindúasið eru kýr heilagar og fá þær að vafra óáreittar göturnar. Í myndateksta við neðri myndina segir: Mörg börn á Indlandi vinna erfiðisvinnu við erfiðar og jafnvel hættulegar aðstæður. Blaðsíða 43. Ódýrt vinnuafl. Í fjölmennustu löndunum þurfa margir á vinnu að halda til að framfleyta fjölskyldum sínum. Vegna mikils framboðs vinnuafls þarf vinnuveitandinn ekki að borga há laun og flytur sig gjarnan til landa þar sem hann getur borgað lægst laun. Í fata- og skóversmiðjum í löndum Austur-Asíu vinnur til dæmis fjöldi fólks á lágum launum við að framleiða tískuföt og skó sem eru til sölu í Evrópu og Bandaríkjunum. Einnig eru þar settar saman fyrir mjög lág laun, tölvur og aðrir hátækni hlutir sem vestrænt neyslusamfélag metur mjög mikils. Mörg framleiðslufyrirtæki eru í eigu erlendra aðila sem nýta sér þennan ódýra vinnukraft sem oft býr við bágar vinnuaðstæður og kröpp kjör. Lífsgæði vestræna heimsins eru oft í beinum tengslum við kröpp kjör og bágar aðstæður í fátækari löndum heims. Næst þegar þú kaupir eitthvað ótrúlega ódýrt, skaltu velta þig fyrir þér hvað verkamaðurinn sem bjó til vöruna fær greitt í sinn vasa. Náttúruauðlindir. Helstu náttúruauðlindir Asíu felast í verðmætum jarðefnum. Þar að finna 60% af olíu og gasforða heimsins. Langmestar eru olíulindirnar við Persaflóa og í oplægðinni í Síberíu. Mikil kola og járngrýtislög einnig að finna í Rússlandi og í Kína. Í Suðaustur-Asíu á belti sem liggur eftir Malakkaskaga til Indónesíu mikið magn tins í jörðu. Á Indlandi báxít unnið úr jörðu, en það frumhráefni fyrir álvinnslu. Gjöful fiskimið að finna í Kyrrahafinu vestanverðu og innhöfum þess. Á síðunni ljósmynd. Í myndateksta segir: Hér fer fram loka frágangur á íþróttaskóm áður en þeir eru sendir á markað til Evrópu. En af hverju skyldu skórnir vera framleiddir svo langt frá markaðnum? Blaðsíða 44. Atvinnuhættir, landbúnaður og sjávarútvegur. Landbúnaður aðal atvinnugrein flestra landa í Asíu. Þeim sem starfa við landbúnað hefur þó farið fækkandi undanfarna áratugi samfara þróun nýs iðnaðar. Allar greinar landbúnaðar eru stundaðar í Asíu. Í barskógum Síberíu og við Kyrrahafsströndina stundað skógarhögg. Kvikfjárrækt stunduð meira og minna alla álfuna. Miðbik álfunar flakkað með bústofnin á milli sumar og vetrarhaga. Það kallast hjarðbúskapur. Víða í Asíu ræktun erfið vegna lofslags og jarðvegs. Annars staðar gengur hún vel, sérstaklega á frjósumum óshólmum stórfljótana, þar sem land þaulnýtt til ræktunar. Mikið akurirkju í suður- og austurhluta álfunnar. Þar eru hrísgrjón langalgengasta afurðin. Í norður Kína og á sléttum Rússlands og Kasakstan ræktað hveiti og bómull í Úsbekistan. Í Suðaustur-Asíu ræktað kaffi, te, kókosnetur, sykurreyr og fleira sem þarnast hitabeltist lofslags. Efst á blaðsíðu 44 ljósmynd. Í myndateksta segir: Víða í Asíu land nýtt vel til hrísgrjónaræktar. Í bröttum hlíðum búnir til stallar sem hægt að rækta í. Slík ræktun kallast stallaræktun.
Neðst til vinstri er ljósmynd af sykurrey og hugtakið útskýrt. Sykurreyr. Sykurreyr er stórvaxin hitabeltisplanta sem sykur er unnin úr. Blaðsíða 45. Góð fiskimið er að finna í Kyrrahafinu úti við austurströnd álfunnar. Í Suður Kínahafi deila þjóðirnar sem að því liggja yfirráð yfir gjöfulum fiskimiðum en þó aðalega vegna hugsanlegra olíulinda undir hafsbotni. Kínverjar eru ein mesta fiskveiðiþjóð í heimi. Japanar eru einnig mikil fiskveiðiþjóð og þeir veiða sömuleiðis mikið af hval. Iðnaður og þjónusta. Þróun iðnaðar hefur verið hröð í austurhluta Asíu síðustu áratugi. Iðnaðurinn byggist oftar en ekki á innfluttum hráefnum. Einnig hafa þau lönd sem einhver hráefni áttu horfið frá því að flytja þau út en farið þess í stað að vinna úr þeim sjálf. Mörg lönd byrjuðu á léttum, vinnuaflsfrekum iðnaði svo sem fataiðnaði. Síðar þróaðist þungaiðnaðurinn eins og skipasmíðar og fjölbreyttari iðnaður í kjölfarið. Japanskur iðnaður hefur verið í fararbroddi í álfunni. Þar eru rafeinda, hátækni og bílaiðnaður mikilvægar greinar ásamt skipasmíðum. Í Kína er iðnvæðing og fara allar greinar iðnaðar ört vaxandi. Olíuiðnaður er mikill í ríkjum Persaflóa. Þrátt fyrir mikinn uppgang í iðnaði í mörgum löndum er hann skammt á veg kominn annars staðar. Í þeim löndum þar sem iðnþróun og borgarvæðing er komin lengst er góð þjónusta fyrir hendi. Þar má finna gott samgöngukerfi og góða almannaþjónustu. Á blaðsíðu 45 er rammagrein, vörur frá Asíu. Iðnaður og neysluvörur frá Asíu og víðar eru stór þáttur í daglegu lífi vestrænna þjóða. Margt af því sem við notum oft og þykir ómissandi þáttur í daglegu lífi okkar er framleitt við allt aðrar aðstæður en við þekkjum og okkur þykja sjálfsagðar. Fötin og skótnir sem við göngum í og mikið af því sem við erum með í vösunum, símar og önnur tæki er framleitt í austur eða suðaustur Asíu. Efst á síðu 45 er ljósmynd, í myndateksta segir: Bílaiðnaður er mikilvægur í nokkrum löndum Asíu. Í þessari tæknivæddu bílaverksmiðju sjá róbótar að miklu leyti samsetningu bílana. Blaðsíða 46. Rammagrein 1. Fiskeldi í tjörnum. Mörg lönd í sunnanverðri Asíu rækta fisk í ám, vötnum og tjörnum. Í Kína er fiskeldi í tjörnum mikið. Þrátt fyrir að Kínverjar séu ein mesta fiskveiðiþjóð í heimi, fá þeir mun meira af fiski upp úr tjörnum en upp úr sjó. Víða er hrísgrjónaræktinn sem þarf mikið vatn og fiskeldi sameinað. Á meðan hrísgrjónaplantan vex er hraðvaxta fiskur alinn í hrísgrjónareitunum. Þegar vatninu er hleypt af akrinum er fiskinu síðan slátrað til manneldis. Mengun frá iðnaðarúrgangi, tilbúnum áburði og skordýraeitri sem berst í vatnið hefur haft neikvæð áhrif á þessa aðferð fiskeldis. Í myndateksta við myndina segir: Á hrísgrjónaökrum í Asíu er víða stundað fiskeldi. Fiskurinn lifir á þeim hluta plöntunar sem ekki er nýttur til manneldis. Rammagrein 2 á blaðsíðu 46. Ábyrg neysla. Á síðustu áratugum hafa menn gert sér grein fyrir hversu mikil ábyrgð er falin í vali neytenda á vörum. Til að auka jöfnuð og sanngirni hafa komið fram ýmsar vörur sem tryggja að sér rétt haldi á spilunum allt frá framleiðslu til neytenda. Sem dæmi slíkt eru sanngjörn viðskipti á ensku fair trade sem votta að bændur og verkamenn hafi fengið sanngjörn laun fyrir vinnu sína, lífrænar vörur þar sem hugað var að umhverfisvernd og svokallað beint frá bíli þar sem millileiðir hafi verið teknir út til að tryggja bændum hærra verð og neytendum lægra verð. Sem neytendur erum við í raun öflugur hópur og getum sniðgengið vörur þegar okkur líkar ekki aðferðir við framleiðslu þeirra. Verkefni blaðsíðu 46. Kort. 1. Hvaða lönd og höf liggja að Asíu? 2.
Asíu oft skipt upp í 5 svæði. Hvaða lönd tilheyra hvaða svæði? A. Mið-Austurlönd. B. Suður-Asía. C. Austur-Asía. D. Suðaustur-Asía. E. Norður-Asía. 3. Nefndu 4 stóra fjallgarða í Asíu og hæsta fjall Asíu og hversu hátt það er. 4. Nefndu nokkra stærstu eyjaklasana í Asíu og stærstu eyjarnar sem tilheyra þeim. 5. Nefndu stærstu skaga Asíu. 6. Hver eru helstu trúarbrögð í Asíu? 7. Í hvaða gróðurbeltum og loftslagsbeltum er Asía? 8. Finndu 3 til 4 stórar ár í Asíu og í hvaða haf þær renna. Blaðsíða 47. Finndu svarið. 9. Hvað merkir orðið Himalaya? 10. Af hverju kallast Tíbet-hásléttan þak heimsins? 11. Hvað er K2? 12. Aralvatn óðum að hverfa. Af hverju? 13. Hversu stórt hlutfall jarðarbúa býr í Asíu? Umræður. 14. Í hvaða löndum viðgengst barnaþrælkun? Hvaða störf eru börnin að vinna? 15. Hvað átt við með fair trade viðskiptum? 16. Hvað getum við gert til að stuðla að bættum kjörum fólks í fátækum löndum? 17. Hvað getum við gert til að vernda vatn eins og Aralvatn? 18. Hvað eigum við að gera þegar olíuna þrýtur? 19. Hvað kom mest á óvart í umfjöllun Asíu? 20. Ef þú værir að flytja til Asíu, hvaða land myndirðu velja og hvers vegna? Viðfangsefni. 21. Skipuleggið fjallgöngu á Everest. Búið til ferðaáætlun, til dæmis flug frá Íslandi, útbúnaðarlista. Árstíma. Skoða ferðalýsingar frá leiðangrum, leiðalýsing, myndir og fleira. 22. Nefnið nokkur lönd í Asíu sem voru hluti af Sovétríkjunum allt til ársins 1991. 23. Veljið eitt af eftirfarandi dýrum og kynnið fyrir samnemendum. A. Villti jakuxinn í Tíbet. B. Risapandan í Kína. C. Síberíutígurinn í Austur-Asíu. D. Asísk ljón. E. Indverski nashyrningurinn. F. Órangútan í Indónesíu. 24. Hvaða landbúnaðarafurðir eru aðalega ræktaðar á ólíkum svæðum í Asíu, fyrir innanlandsmarkað og til útflutnings? 25. Skrifið dagbók. Veljið eitt af eftirfarandi. A. Dagur í lífi 6 ára barns í Nepal. B. Dagur í lífi bónda í Kína. C. Dagur í lífi úlings í Tókjó. 26. Leitið upplýsinga frægan leikara, söngvara, hljómsveit eða teiknimyndapersonu frá Asíu og kynnið fyrir samnemyndum. 27. Nefnið 5 staði í Asíu sem þið myndu vilja heimsækja og hvers vegna. 28.
Finnið frétt í dagblæði land í Asíu og skrifið stuttan útdrátt. 29. Aralvatn óðum að hverfa. Lesið ykkur til á vefnum og skoðið myndbönd af vatninu, til dæmis á YouTube, og lýsið því sem hefur gerst síðustu áratugi. 30. Mörg fyrirtæki á Vesturlöndum láta framleiða vörur sínar í Asíu. Finnið dæmi slíkt fyrirtæki og segið frá því hvers vegna þetta fyrirkomulag hefur verið gagnrýnt. Ísland. 31. Hver eru samskipti Íslendinga við Asíu? Hvað kaupum við frá Asíu? 32. Frá hvaða löndum eru fötin sem þú ert í? 33. Skoðaðu nokkra hluti sem þú átt, til dæmis raftæki, og skráðu hjá þér framleiðslulandið. 34. Finndu íslenska matsölustaði sem selja mat frá Asíu. 35. Nefndu nokkur atriði sem að þú telur að séu mjög ólík á Íslandi og Asíu. Blaðsíða 48. Indlandsskagi. Indlandsskagi skagar út í Indlandshaf á milli Arabíuflóa í vestri og Bengalflóa í austri. Skaginn að mestu einangraður frá öðrum hlutum álfunnar með Indusfljótinu og þar eyðimörkinni í vestri og Himalajafjöllum í norðri og austri. Fyrir sunnan Himalaya taka við frjósamar ársléttur stórfljótana Ganges og Brahmaputra sem sameinast í Óshólmunum í Bangladesh og renna út í Bengalflóa. Þetta eru þéttbýlustu svæði Indlandsskaga. Á Suður Indlandi Dekanhásléttan afmörkuð af Ghats-fjöllum í vestri og austri. Á Indlandsskaga, sunnan Himalajafjalla, ríkir hitabeltis loftslag með árstíðabundnum monsúnvindum. Regntíminn frá júní til október og úrkoman mest við vesturströndina og í norðausturhluta landsins. Á Dekanhásléttunni ekki óvanalegt að hitastigið náði 40 til 50 gráðum á Celsius rétt fyrir monsúnregnið. Hin mikla úrkoma í Himalajafjöllum skila sér í stórfljótin á svæðinu, Indus, Ganges og Brahmaputra. Í milljónir ára hefur næringaríkur jarðvegur skolast úr hlíðum Himalajafjalla og skila sér niður á láglendið og byggt upp mikla óshólma þar sem nú Bangladesh. Þarna hefur fólk búið og ræktað jörðina í þúsundir ára. Á þessu svæði, sem heitir Sundarbans, miklir fenjaskógar. Þar heimkynni Bengaltígursins. Vegna monsúnregsins oft mikil flóð á sumrin þar sem þeir fátækustu verða verst úti. Undanfarin ár hafa flóðin orðið stærri og meiri og afleiðingarnar eftir því. Talið að tengsl séu á milli flóðana og skógareyðingar í Nepal og Bútan. Rammagrein, blaðsíðu 48. Járnbrautakerfið í Indlandi. Járnbrautakerfið í Indlandi mikilvægasti hluti samgöngukerfisins í landinu og jafnframt það lengsta. Það var reist á nýlendutíma Breta á seinni hluta 19. aldar. Bretar lögðu sig alla fram við uppbyggingu þess, höfðu það þétt og tengdu við ólík héruð landsins af pólitískum og hernaðarlegum ástæðum. Frá því að Indverjar fengu sjálfstæði frá Bretum 1947 hafa þeir lagt áherslu á endurnýja járnbrautakerfið sem víða orðið úrelt. Hvergi í heiminum ferðast fleiri með lestum en á Indlandi og hvergi ódýrara að ferðast með þeim en þar. Lestarvagnarnir oftast yfirfullir, auk þess sem fátækir Indverjar ferðast ólöglega á þökum þeirra og tröppum þar sem þeir ekki fyrir fargjaldinu. Á blaðsíðu 48 efst til vinstri kort af Indlandsskaga. Og efst á blaðsíðu 48 ljósmynd, í myndateksta segir: Ganges eitt helgasta fljót hindúa sem trúa því að þeir geti hreinsað sig á syndum sínum með því að baða sig í fljótinu. Blaðsíða 49. Rammagrein. Erfðastéttakerfið. Á Indlandi og á Indlandsskaga íbúar að stærstum hluta hindúar. Hindúar fæðast inn í 4 meginstéttir sem fólk trúir að hafi verið ákvarðaðar við sköpun heimsins.
Fyrst kemur hástétt Brahmína, þá Kastriar, Væsíar, Súdrar og neðstir í stéttakerfinu eru Dalítar sem einnig eru kallaðir hinir óhreinu. Áður fyrr gat enginn komist út úr stétt sinni eða gifst út fyrir þá stétt sem hann var fæddur í. Meðhöndlun matar og jafnvel samræður voru bundnar stétt. Brahmínar máttu ekki borða mat sem einhver af lægri stétt hafði snert eða matreitt og lágstéttamaður mátti ekki tala við mann úr hástétt. Heldur hefur dregið úr áhrifum erfðastéttakerfisins ekki síst í borgum sem rekja má til utanakomandi áhrifa eins og sjónvars, útvíkunar menntunar og lagabreitinga. Þrátt fyrir það þurfa Dalítar enn að heyja baráttu til að hrista af sér smánarblett stéttar sinnar. Með rammagreininni er ljósmynd í myndateksta segir: Rauði bletturinn á milli augnabrúna á hindúa konum táknaði áður að þær voru giftar. Í dag er hann meira tískuskraut bæði hjá giftum og ógiftum konum. Rammagrein 2 á blaðsíðu 49. Taj Mahal. Taj Mahal er drottningar grafhýsi við borgina Agra á Norður-Indlandi. Keisarinn Shah Jahan lét byggja grafhýsið til minningar eftirlætis eiginkonu sína Mumtaz Mahal, en hún var persnesk. Grafhýsið var reist á árunum 1630 til 1653 og er eitt þekktasta verkið í íslamskri byggingalist þar sem ekkert var til sparað. Grafhýsið hefur mikið aðdráttarafl fyrir ferðamenn og er á heimsminjaskrá UNESCO sem sögulegur menningararfur. Með þessari rammagrein fylgir ljósmynd, í myndateksta segir: Byggingarefnið í grafhýsið kom allstaðar að frá Indlandi og víðar í Asíu. Blaðsíða 50. Kína. Kínverjar eiga lengri samfellda menningarsögu en nokkur önnur þjóð í heiminum. Saga þeirra hefur einkennst af stríði og friði til skiptis og blóðugum erjum mismunandi keisaraætta. Kínverjar eru í dag næstum 1,4 milljarðar. Kínverska alþýðulýðveldið var stofnað árið 1949 og komust þá á miðstýrðir stjórnarhættir og kommunistaflokkurinn tók alla stjórn í landinu. Kína er 10 milljónir ferkílómetra og því 100 sinnum stærra en Ísland. Það er fjórðastærsta land í heimi. Í stórum löndum er landslag jafnan fjölbreytt eins og gefur að skilja. Vesturhluti Kína er hálendur, hrjóstrugur og strjálbíll. Þar liggur hásléttan Tíbet sem er í 4.000 til 5.000 metra hæð. Hásléttan er umlukt hæstu fjallgörðum í heimi. Í suðri er sá allra hæsti Himalajafjöll. Hæsti tindurinn í Himalajafjöllunum er Everest. Hann er 8.848 metrar á hæð. Til samanburðar er Hallgrímskirkja 74,5 metrar á hæð. Ef þú gerir þér í hugalund að þú standi fyrir framan Hallgrímskirkju og lítir hægt og rólega upp eftir henni, þá þyrftir að horfa upp eftir 118 Hallgrímskirkjuturnum sem staplaðir hverjum ofan á annan til að hæðin jafnist á við Everest. Það er engin smá stærð. Hugsaðum það í smá stund hvað ógnaröfl þurfa til að ýta hjörðinni svona hátt upp í loft. Svona mikil eru náttúruöflin. Efst til vinstri á blaðsíðu 50 er kort af Kína. Efst til hægri er ljósmynd, í myndateksta segir: Forboðna borgin í Beijing. Rammagrein á blaðsíðu 50. Fágætir íbúar Kína. Pandabjörn eða risapanda er flestum vel kunn. Hún er auðþekkt á stórum svörtum skellum í kringum augun, yfir eyrun og líkamann miðjan. Þó að risapandan tilheyri hópi rándýra étur hún lítið annað en bambusbróta. Heimkynni hennar eru mjög afmörkuð bambusskógarsvæði í fjalllendi í mið- og suðurhluta Kína. Áður en maðurinn þrengdi verulega að henni með eyðingu skóga og stækkandi byggð, lifði hún á mun stærra svæði, meðal annars í skógum á láglendinu. Í dag er risapandan í útrýmingarhættu af mannavöldum. Blaðsíða 51. Í austurhluta Kína eru láglendar fljótasléttur. Þangað hafa stórfljótin Yangtze eða Changyang
sem fjórða lengsta fljót í heimi og það þriðja vatnsmesta, og Gulafljót, eða Hwanghae, skilað af sér framburði sínum af hálendinu í milljónir ára. Gulafljót ber með sér meiri framburð en nokkurt annað fljót í heimi, 1600 milljónir tonna á ári. Þarna hafa náttúrulegar aðstæður til búsetu verið góðar, næringaríkur jarðvegur og gott loftslag, enda hefur láglendið í Austur-Kína verið eitt þéttbýlasta svæði á jörðinni í þúsundir ára. Þótt stórir hlutar landsins séu innan heittempraða beltisins mikill munur á loftslagi eftir landshlutum og landslagi í Kína. Í hinum hálenda vesturhluta kalt og þurrt meginlandsloftslag en hlýtt og rakt monsúnloftslag í suðausturhlutanum. Enda þótt Kína sé mikið landbúnaðarland stór hluti landsins óhæfur til ræktunar vegna óhagstæðs loftslags eða skorts á frjósumum jarðvegi. Kínverjar sjálfum sér nógir í matvælaframleiðslu þótt margir séu. Í vesturhlutanum aðalega stunduð kvikfjárrækt. Þar hirðingjabúskapur langalgengastur. Á fljótasléttunum í austri akuryrkja mikil. Í heittempraða og hitabeltis loftslaginu syðst mest ræktað af hrísgrjónum en norðar, þar sem úrkoma minni og hitastig lægra, ræktaðar sojabaunir og korntegundir eins og hveiti, hirsi og maís. Monsúnloftslagið setur landbúnaðinum skorður með sumarúrkomu og vetrarkuldum. Næst á síðu 51 ljósmynd. Í myndateksta segir: Yangtze fljót sem á upptök sín í Tíbet hefur gegnt veigamiklu hlutverki í sögu kínverskrar menningar. Efst til hægri tvö hugtök útskýrð. Framburður. Árframburður jarðefni sem straumþungi ár eða fljóts ber með sér. Miðstýrðir stjórnarhættir. Stjórnarfar eða stjórnskipulag þar sem allflestar ákvarðanir teknar af fámennum hópi í einni valdastofnun. Neðst til hægri á blaðsíðu 51 rammagrein. Kínamúrinn. Kínamúrinn tæplega 7000 km langur virkisveggur sem liggur frá Gulahafi langt inn í miðhluta Kína. Múrinn var reistur til að vernda Kína gegn innrásum mongólskra herja úr norðri og norðvestri. Kínamúrinn, sem eitt mesta byggingarafrek sögunar, að meðaltali 7 til 8 metra hár og 6 metra breiður. Hann mjög vinsæll ferðamannastaður og á heimsminjaskrá UNESCO. Blaðsíða 52. Úrkomumagnið ræður því hversu langt inn í landið akuryrkja möguleg. Algengustu húsdýrin í sveitum landsins svín og alifuglar eins og hænsni, endur og gæsir. Kjötframleiðsla ekki mikil í Kína, en fer þó vaxandi. Uxinn mikilvægt vinnudýr í sveitum landsins. Þar hann notaður til reiðar, burðar, dráttar og matar. Vélvæðing undanfarinna ára hefur þó minnkað notkun dráttardýra í sveitunum. Kína auðugt af náttúruauðlindum og Kínverjar sjálfum sér nógir í orkuframleiðslu. Olíulindir að finna víða í landinu, þó aðalega í norðausturhlutanum. Vegna þess hversu mikið finnst af orkuríkum jarðefnum í norðausturhluta landsins, hefur iðnaðaruppbygging verið mest þar. Á láglendinu í Austur-Kína iðnaðurinn mjög fjölbreyttur, allt frá þungaiðnaði, stál- og vélaiðnaði, til vefnaðar, efna og matvælaiðnaðar. Mikill uppgangur hefur verið í efnahagslífi Kínverja og hefur hagvöxtur þar verið eitt sá mesti í heiminum þó nokkurt skeið. Frá fornu fari hafa fljót, stór og lítil verið helstu samgönguleiðir í Kína. Til viðbótar við fljótin í Austur-Kína liggur þar þétt net skipaskurða. Einn þeirra, Keisaraskurðurinn, liggur tæplega 2000 km leið á milli Gulafljóts og Yangtze. Hann einn elsti skipaskurður í heimi, en gerð hans hófst fyrir rúmum 2000 árum. Hann var á löngum köflum grafinn í gamlan farveg Gulafljóts. Rammagrein á blaðsíðu 52. Silkivegurinn.
Silkivegurinn var mikilvæg verslunarleið á milli Asíu og Evrópu í meira en 2000 ár. Allt þar til á 7. öld eftir Krist var silkivegurinn aðal verslunarleiðin fyrir silki, krydd, postulín og fleira sem flutt var frá Kína til Evrópu með úlfaldalestum. Eftir það var sjóleiðin talin fljótlegri og öruggari. Margar borgir sem silkivegurinn lá blómstruðu þegar verslunin stóð sem hæst. Má þar nefna borgirnar Samarkand og Bukhara í Úsbekistan. Efst til vinstri á síðunni hugtak útskýrt. Heimsveldi. Heimsveldi voldugt ríki, stórveldi sem jafnan leiðandi í heimsmálum. Blaðsíða 53. Rammagrein 1. Hong Kong. Hong Kong borg í kínverska alþýðulýðveldinu. Þegar Bretar komu árið 1842 og yfirtóku svæðið þar sem borgin stendur nú, var þar lítið fiskiþorp. Þeir breyttu því í miðstöð verslunar fyrir heimsveldi sitt í Austur-Asíu. Borgin var bresk leigunýlenda allt til ársins 1997, en þá henni skilað aftur til Kínverja. Í dag nýtur Hong Kong mikillar velgengni. Þar ríkir markaðshagkerfi sem með þeim frjálslyndustu í heimi. Borgin hefur umtalsvert sjálfstæði sem sérstakt sjálfstjórnar hérað í Kína. Hún hefur stjórnarskrárbundin rétt til að vera með eigið lagakerfi, eigin gjaldmiðil, eigin tollalög og rétt til að gera alþjóðasamninga. Einungis varnarmál og alþjóðasamskipti í höndum stjórnar alþýðulýðveldisins í Beijing. Á Hong Kong eyju byggðin þéttust en dreifist þaðan upp hlíðar Viktoríutinds og á aðrar hæðir umhverfis flóan. Íbúar 7 milljónir talsins. Loftslag rakt með ríkjandi monsúnvindum. Vetur svalir og þurrir og á sumrin ganga fellibyljir oft yfir borgina. Rammagrein 2 á blaðsíðu 53. Kínverska hagkerfið. Fyrir 1980 hafði hagkerfi Kínverja ekki mikil áhrif á hagkerfi heimsins, enda var landið mjög lokað. Ákveðnar efnahagsumbætur höfðu þó átt sér stað sem leiddu til aukinna fjárfestinga, aukins kaupmáttar almennings og bættra lífsgæða. Kínverska hagkerfið, sem eitt af þeim stærstu í heiminum, hefur vaxið hvað hraðast eða meðaltali 10% á ári undanfarin 30 ár. Kína einnig stærsti útflytjandi og annar stærsti innflytjandi á vörum í heiminum. Á meðan hagvöxtur hefur verið mikill í strandhéruðum í Austur Kína, hefur hann ekki verið næstum eins mikill þegar inn til landsins kemur. Af því hafa menn nokkrar áhyggjur og velta því fyrir sér heilbrigði hagkerfisins. Eins og oft gerist þegar hagvöxtur jafn hraður og hann hefur verið í Kína, þá verðist ójöfnuður aukast. Í Kína má einmitt sjá miklar andstæður hins mesta ríkidæmis og sárustu fátæktar. 1% Kínverja, 14 milljónir, lifir undir fátæktamörkum sem sett hafi verið við 1 bandaríkjadal á dag. Þá hefur endurtekið komist upp þrælahald þrátt fyrir að það sé bannað með lögum í landinu. Blaðsíða 54. Þriggja gljúfra stíflan. Allt frá upphafi hefur maðurinn séð sér hag í því að stífla ár í þeim tilgangi að útbúa lón fyrir drykkjavatn, til áveitu á akra sína eða til raforkuframleiðslu sem hefur aukist nú í seinni tíð. Yangtze fljót eða Changyang hefur í þúsundir ára verið þýðingarmikil samgönguleið í Kína. Í þúsundir ára sigldu kínversk seglskip, Jungur, með varning upp og niður fljótið. Siglingar á fljótinu reyndust þó ekki hættulausar, þar sem straumþungi þess var mismikill og einnig þurfti að komast fram hjá flúðum og fossum. Með því að reisa stíflu ofarlega í fljótinu var hægt að stjórna rennsli þess, auðvelda þannig siglingar og draga úr hættu á stórflóðum sem hafa í aldanna rás gert mikinn usla, fært þorp og bæi í kaf, eyðilagt uppskeru bænda og banað fjölda fólks. Árið 1954
fórust til dæmis meira en 30.000 manns og 19 milljónir þurftu að flýja undan miklum flóðum í fljótinu. Snemma á 20. öld fóru menn að tala að virkja fljótið og var framkvæmdin á teikniborðinu áratugum saman. Þegar líða fór á öldina, jókst eftirspurn eftir orku mikið í Kína. Kínverjar nútíma vætust hratt. Þeir höstluðu sér völl sem iðnaðar og efnahagsrisi og þurftu til þess mikla orku. Árið 1994 hófust menn handa við að reisa 3 gljúfra stífluna, stærstu vatnsaflsvirkjun í heimi. 1,3 milljónir Kínverja voru fluttir nauðugir af heimilum sínum og ræktarlönd hurfu smám saman undir 600 kílómetra langt uppistöðulón. Stíflan var fullgerð í maí 2006 og var tilbúin til notkunar árið 2009. Efst á síðu 54 ljósmynd. Í myndatexta segir: 3 gljúfra stíflan stærsta vatnsaflsvirkjun í heimi. Við virkjunarframkvæmdirnar þurfti að færa miklar fórnir. Milljónir manna mistu heimili sín þegar miklu landi var sökkt undir vatn. Neðst til vinstri á blaðsíðu 54 hugtak útskýrt. Túrbína. Túrbína aflvél knúin orkugjafa, hér vatnsorku, sem snýr rafli sem breytir snúningsorkunni í raforku. Blaðsíða 55. Nú framleiða 26 túrbínur virkjunarinnar raforku sem samsvarar 18,2 gigavöttum og mikil eftirspurn eftir. Virkjunin framleiðir jafn mikla orku og sem samsvarar tæplega 30 Kárahnjúkavirkjunum, 690 megavött. Stór skip geta nú siglt meira en 2000 kílómetra upp með ánni frá hafnaborginni í Shanghai til borgarinnar Chongqing í rauðu læðinni fyrir ofan stíflusvæðið. Til að komast á vatnið ofan stíflunar farið skipastega til hliðar við hana. Menn hafa miklar væntingar til stíflunar, en eins og gefur að skilja ekki allir á eitt sáttir þegar svo stóra framkvæmd að ræða, sérstaklega þegar hún hefur jafn mikil áhrif á umhverfið sitt og 3 gljúfra stíflan sannarlega hefur. Framburður árinnar fellur til botns í uppistöðulóninu, svo flæðislétturnar fyrir neðan fá ekki frjósaman framburðinn, leðjuna, lengur. Jafnframt fyllir setið uppistöðulónið smám saman sem minnkar framleiðslugetu virkjunarinnar. Jarðskjálftar eru tíðir í Kína og hafa umhverfisverndarsamtök og gagnrýnisraddir allan heim varað við afleiðingum þeirra hörmunga sem gætu skapast af völdum jarðskjálfta í kringum stífluna. Einnig hefur brottflutningur þessa mikla fjölda fólks verið gagnrýndur og að jafnfallegu landi sem dróð til sín mikinn fjölda ferðamanna hafi verið sökkt. Það ekki auðvelt að ímynda sér hvaða áhrif stíflan og uppistöðulónið hefur og mun hafa í framtíðinni. Til þess þarf betri þekkingu í landafræði þar sem virkjunarframkvæmd af þessari stærðargráðu á sér ekki hliðstæðu á byggðu bóli. Inngrip mannsins í gangu náttúrunnar víða mikið sem veldur miklum breytingum á landslagi og vist dýra og manna. Þar samspil margra umhverfisþátta að ræða sem hafa áhrif hver á annan. Á meðal þeirra berggrunnur, jarðvegur, veðurfar, gróður og vatn. Neðst til vinstri á síðu 55 kort sem sýnir staðsetningu 3 gljúfra stíflunar. Efst til hægri ljósmynd. Í myndatexta segir: með tilkomu stíflunar og skipastega sem í henni geta stór skip siglt upp fljótið. Fyrir miðju til hægri ljósmynd. Í myndatexta segir: margt fólk þurfti að yfirgefa heimili sín vegna 3 gljúfra stíflunar. Og neðst til hægri á blaðsíðu 55 hugtak útskýrt. Set. Set framburður fljóta sem sest eða fellur til botns þegar straumþungi fljótsins ekki nægilegur til að flytja það. Á blaðsíðu 56 kort sem sýnir Asíulönd og höfuborgir þeirra. Fyrir neðan kortið tölfræði sem sýnir íbúafjölda, íbúaþéttleika og höfuborgir Asíulandana. Blaðsíða 57 verkefni. Kort.
1. Hvaða lönd eru á Indlandsskaga? 2. Hvaða höf og lönd liggja að Kína? Hverjar eru stærstu borgir Kína? 3. Finndu hvar 3 gljúfra stíflan er. Hvað er langt til sjávar frá stíflunni? 4. Teiknaðinn á kort af Asíu hvar Kínamúrinn liggur. Hvað er hann langur? 5. Hvaða stóru fjallgarðar liggja í vesturhluta Kína? 6. Hvaða fljót í norðausturhluta Kína myndar landamæri við Rússland? 7. Hvaða stórfljót renna til suðurs og austurs frá Tíbet hásléttunni? Finndu svarið. 8. Hvaða náttúruauðlindir eru verðmætastar í Asíu? 9. Hver eru þéttbýlustu svæði Indlands? 10. Hvað er einkum ræktað í Kína? 11. Hvað er keisaraskurðurinn og hvað gerir hann sérstakann? Umræður. 12. Hong Kong hefur nokkra sérstöðu í Kína. Hvað gerir borgina sérstaka? 13. Ef þú mættir velja eitt land í Asíu til að heimsækja, hvaða land væri það? Hvers vegna? 14. Hverjir eru kostir og gallar virkjana? 15. Rökræður, með og á móti olíuvinnslu. Ísland. 16. Berðu saman virkjanir hér á landi og 3 gljúfra stífluna í Kína. 17. Hvaða bílategundir eru framleiddar í Asíu? 18. Nefndu nokkrar vörutegundir sem Íslendingar kaupa frá Asíu. 19. Hver er munurinn á lestarmenningu á Indlandi og strætómenningu á Íslandi? 20. Finnst þér ríkja stéttaskipting á Íslandi í dag? Hvernig ætli staðan hafi verið fyrir 50 árum eða 100 árum? Blaðsíða 58 og 59. Afríka. Í þessum kafla lærir þú landslag og náttúrufar í álfunni, náttúruauðlindir og atvinnuhætti, Sahara, Sahel og Níl, þrælaverslunina og nýlendustefnuna, Pygmía í Austur Kongó, Suður-Afríku og aðskilnaðanstefnuna, sögu og stjórnarfar álfunnar. Á opnunni er ljósmynd í myndatexta segir villt dýr í Masai Mara þjóðgarðinum í Kenía. Á blaðsíðu 58 tölfræði Afríku. Stærð 30,3 milljónir ferkílómetra, fólksfjöldi 1000 milljónir, hæsti tindur Kilimanjaro 5895 metrar, lengsta fljót Níl 6650 kílómetrar, stærsta vatn Viktoríu vatn, stærsta ríki Súdan 2,5 milljónir ferkílómetra, fjölmennasta ríki Nígería 155 milljónir, hæsta skráða hitastig 58 gráður á Celsius, Al-Atsitsia, Líbía, lægsta skráða hitastig -24 gráður á Celsius, Ifrane, Marokko, fjölmennasta borg Kaíró 15 milljónir. Blaðsíða 60. Á blaðsíðu 60 er gróðurkort Afríku. Fyrir neðan gróðurkortið má sjá fána Afríkulanda. Blaðsíða 61. Landslag. Afríka er næstasta heimsálfan, einungis Asía er stærri. Frá nyrsta óta Afríku til þess syðsta
eru 8.000 kílómetrar og vegalengdin frá vestasta odda til þess austasta svipuð. Landslag í Afríku fjölbreytt. Þar bæði víðáttumikið láglendi og hásléttur. Hæstu fjöll eru eldfjöllin Kilimanjaro og Kenyafjall sem teygja sig vel yfir 5.000 metra. Þrátt fyrir að vera við miðbaug kollur fjallanna snæfið þakin allt árið kring. Í Sigdalnum mikla, en svo nefnist sprungukerfið í Austur-Afríku, mikið af djúpum vötnum. Þar eru stærst Tanganíka-vatn og Malaví-vatn. Tanganíka-vatn, sem 1471 metra djúpt, annað dýpsta vatn í heimi. Í Austur-Afríku líka Viktoríuvatn, þriðja stærsta stöðuvatn í heimi. Mörg stórfljót renna á láglendissvæðum Afríku. Níl sem á upptök sín í hálendinum við Viktoríuvatn rennur norður á bóginn og fellur í Miðjarðarhaf. Áin Níger á upptök sín í fjalllendi Gíneu og rennur í stórum boga og fellur í Gíneuflóa. Kongófljót, vatnsmesta fljót Afríku, rennur í gegnum regnskógasvæði Afríku áður en það fellur í Gíneuflóa. Í suðurhluta Afríku rennur svo Zambesi fljót og fellur til sjávar í Mósambík sundi í Indlandshafi. Í Zambesi fljóti eru Viktoríufossar, eini stærstu fossar í heimi. Í Afríku eru nokkrar stórar eyðimerkur. Sahara, stærsta eyðimörk í heimi, nær yfir stóran hluta á Norður Afríku. Í suðurhluta Afríku eru eyðimerkurnar Kalahari og Namib. Til Afríku teljast eyjar í Indlandshafi austur af Afríku. Madagaskar þar stærst, svo fjórða stærsta í heiminum. Rammagrein, Grænhöfða eyjar. 600 kílómetra undan ströndum Senegal eru Grænhöfða eyjar. Þegar Portúgalar uppgötvuðu þær á 15. öld voru þær óbyggðar og voru gerðar að miðstöð fyrir þrælaflutninga. Í eyjaklasanum sem myndar sjálfstætt ríki í dag eru 10 eyjar. Eyjarnar heita eftir Grænhöfða í Senegal. Höfuðborgin Praia á stærstu eyjunni. Fyrir ofan rammagreinina má sjá kort sem sýnir legu Grænhöfða eyja. Efst á síðu 61 ljósmynd. Í myndatexta segir: Kilimanjaro hæsta fjall Afríku. Efst til hægri kort. Í myndatexta segir: Mikið sprungukerfi 5.000 kílómetra langt með norður-söður stefnu liggur Austur-Afríku. Á þessu belti eldvirkni og jarðhiti líkt og á Íslandi. Blaðsíða 62. Náttúrufar. Næstum öll álfan liggur í hitabeltinu og heittempruðu beltunum og nýtur engin önnur álfa jafn mikil sólarhita á Afríka. Álíka langt frá miðbaug til nyrstu og syðstu stranda Afríku og þar af leiðandi sömu gróðurbelti að finna bæði í suðri og norðri. Umhverfis miðbaug stórt svæði með hitabeltis regnskógi. Regnskóg þó einungis að finna í álfunni vestanverðri, þar sem láglendi veldur því að rakamettar vindar af hafi eiga greiða leið inn yfir landið. Fyrir sunnan og norðar regnskógasvæðið og í hitabeltinu í Austur-Afríku úrkoman ónóg fyrir regnskóg og myndast í staðinn savannar, stórar opnar gresjur með trjám á stangli. Algengasta trjátegundin á savannanum akasíutré. Þar eru líka heimkynni stærstu hófdýrahjarða í heimi. Því lengra sem farið frá savannanum í norður eða suður dregur enn frekar úr úrkomunni og þegar komið í heittempruðu beltin taka við steppur og síðan eyðimerkur, enda úrkoman of lítil til að gróður geti þrifist. Eyðimerkursvæðin í norðri og suðri ná bæði út að Atlantshafi, þar sem kaldir hafstraumar með fram ströndunum hindra enn frekar að úrkoman berist inni við landið. Efst á síðu 62 ljósmynd. Í myndatexta segir: Gíraffi að gæða sér á laufublöðum af akasíutré. Neðst til vinstri kort. Í myndatexta segir: Loftslag og úrkoma í Afríku.
bæta inn í texta frá berist inn yfir landið. Allra nyrst við Miðjarðarhafið og allra syðst í Suður Afríku er Miðjarðarhafsloftslag með sígrænu makkíkjarri. Blaðsíða 63. Sahara. Sahara, stærsta eyðimörk í heimi, teygir sig 5000 kílómetra frá Atlantshafi í vestri til Rauðahafs í austri. Frá norri til suður spannar eyðimörkin 1600 kílómetra. 1/5 af Sahara er sandeyðimörk. Annað er klappir, grjót og saltsvæði sem hafa myndast þegar vötn hafa gufað upp. Mestur hluti Sahara er flatur og láglendur. Í eyðimörkinni eru þó nokkur stór fjallasvæði. Hitinn í Sahara getur farið yfir 50 gráður á Celsius á daginn og niður fyrir frostmark á nóttunni. Ástæðan er lítill raki í andrúmsloftinu. Sólin er fljót að hita jörðina á daginn og á næturnar er hitinn jafn fljótur að hverfa aftur frá jörðinni. Fáir búa í eyðimörkunum og er fasta búsetu einungis að finna í vinjum þar sem aðgangur er af vatni. Þar þrífast einnig harðgerðir runnar og pálmatrí. Mörg lítil þjóðarbrot búa í vinjum eyðimarkana. Efst á síðunni ljósmynd í myndatexta segir: Í vinjum Sahara búa meðal annarra bedúínar og túarekar. Túarekar áttu upphaflega heimkynni í Túnis en voru hraktir á brott þaðan út í eyðimörkina af Aröbum á 8. öld. Rammagrein, Sahel. Landsvæði sunnan Sahara, allt frá Senegal til Súdans, heitir Sahel sem þýðir jaðar á arabísku. Á öldum áður voru máttu konungsríki í Sahel. Þetta er mjótt belti á milli eyðimerkursvæða Sahara í norðri og savana gróðursins sunnar. Í venjulegu ári er regntíminn þar að sumri til, maí til ágúst, sem nægir til að gróður vaxi, tæplega þó ef miðað er við hversu mikil uppgufunin er. Síðustu áratugi hefur lofthiti hækkað og úrkoma minnkað á svæðinu. Ef úrkoman bregst á regntímanum hefur það alvarlegar afleiðingar í för með sér. Þá blasir hungursneyð við íbúunum. Endurteknar hörmungar á þessu svæði stafa því að landið er á mörkum þess að vera byggilegt. Ekki bætir úr skák svo mikla fólksfjölgun sem á sér stað á svæðinu. Blaðsíða 64. Atvinnuhættir. Landbúnaður og sjávarútvegur. Efnahagslíf margra Afríkulanda byggist að mestu á sjálfsturtarbúskap og ræktun einstakra landbúnaðarafurða til útflutnings. Útflutningstekjur margra landa byggjast að mestu leyti á aðeins einni afurð eins og kaffi, te, kakói, banönum og jarðhnetum, en ræktun á síðastnefndu afurðinni er mikilvæg búgrein í löndum Vestur-Afríku. Ef uppskerubrestur yrði á þessari einu afurð, kæmi að sér afar illa fyrir efnahag þessara landa. Meira en helmingur Afríkubúa starfar við landbúnað og er langstærsti hluti þeirra smábændur sem rækta nánast eingöngu fyrir sig og fjölskyldur sínar. Afrískir bændur rækta korn og rótarplöntur til að framfleyta fjölskyldum sínum. Jarðvegur í Afríku er ekki frjósamur, svo bændur verða að gæta þess að gangi ekki á gæði landsins. Samhliða jarðræktinni halda þeir húsdýr eins og svín og hænsni og kannski nokkrar kýr. Þróun í landbúnaði hefur nánast engin verið og eru haki og skófla helstu verkfærin enn í dag. Vélar og tilbúin áburður eru lítið sem ekkert notuð. Á harðbýlum eyðimerkursvæðum er kvikfjárrækt talsverð og felst á aðalega í hirðingjabúskap. Þar flakka hirðingjar með nautgripi sína og geitur á milli vatnsbóla. Á fáeinum landsvæðum í Afríku er jarðvegur mjög góður. Þar eru stórar bújarðir þar sem akuryrkja er talsverð. Þar fer ræktunin fram með vélum og tilbúnum áburði. Þessi svæði eru aðalega í Suður-Afríku, Kenía og Zimbabwe. Iðnaður og þjónusta. Iðnvæðing í Afríku er takmörkuð.
Þar nóg verðmætum jarðefnum en skortur á öðru til að stunda iðnað eins og járni og orkuauðlindum. Helstu iðnaðarsvæðin eru bundin við Suður-Afríku og Arabalöndin í norðri, Marokkó, Alsír, Túnis, Líbíu og Egyptaland. Iðnaðurinn byggist að mestu á hráefnavinnslu og eru helstu greinarnar olíuiðnaður, námuvinnsla og vefnaðariðnaður. Náttúrufegurð á verndarsvæði villtra dýra í Austur-Afríku hafa laðað til sín ferðamenn víðsvegar að úr heiminum og ferðaþjónusta hefur blómstrað. Á síðu 64 má sjá 2 ljósmyndir frá Afríku. Í myndatexta segir: Hér má sjá bónda plæja akur sinn og sjómann huga báti sínum á veiðarfærum. Víða í Afríku hefur tækniþróunin ekki enn hafið innreið sína. Blaðsíða 65. Rammagrein, pygmýjar. Pygmýjar samheiti á dvergþjóðum sem búa meðal annars í regnskógum Afríku. Meðalhæð þeirra innan við 150 cm og lifa þeir aðalega á veiðimennsku og söfnun villtra plantna í skóginum. Pygmýjar nota spjót, net og boga og örvar við dýraveiðar í skóginum. Netin sem þeir hjálpast við að rekja dýrin í strengja þeir á milli trjáa. Við veiðarnar notast við táknmál sem gerir þeim kleift að talast við án orða meðan á veiðinum stendur. Veiðinni síðan skipt með öllum þorpsbúum óháð því hvort þeir tóku þátt í veiðinum eða ekki. Aukið skógarhögg ógnar tilveru pygmýja. Þegar vegir eru lagðir skógana og tréfeld hnignar dýralífinu og náttúrujafnvægi sem þeir treysta á raskast. Í myndatexta með ljósmynd í rammagreininni segir: Konur úr bakaþjóðflokknum í Mið-Afríkulýðveldinu með gest á milli sín. Rammagrein, þjóðgarðar og verndun dýra. Þjóðgarðar hafa verið til í Afríku frá því á seinni hluta 19. aldar þegar fólk settist að á búsvæðum villtra dýra. Þegar villidýrum fækkaði urðu kröfur háværari verndun þeirra. Með stöðuri fólksfjölgun í Afríku víða nauðsynlegt að búa villtum dýrum friðland. Önnur ógn sem steðjar að dýrunum, jafnvel inni í þjóðgörðunum, veiðiþjófnaður. Á sama tíma og vernd aukin til handa dýrum sem í útrýmingarhættu, eykst eftirspurnin eftir þeim og þar kemur veiðiþjófnaður til sögunar. Markaðir fyrir til dæmis nasirningshorn, fílabein og sjaldgæf skinn til staðar og fæst hátt verð fyrir vöruna. Verndun dýra fyrir meðal annars veiðiþjófum, búsvæðaröskun og ágangi mannsins hefur víða gengið illa vegna pólitísks óróa í mörgum ríkjum sem hefur gert verndarstarf erfitt og jafnvel hættulegt. Með ljósmynd sem fylgir rammagreininni myndatexti, þar segir: Veiðiþjófar drepa dýr til að saga af þeim hornin. Til að bjarga lífum dýra svæfa veiðiverðir þau og saga hornin af. Þá dýrunum borgið. Blaðsíða 66. Fjölbreytt heimsálfa. Menn hafa búið lengur í Afríku en nokkur staðar annar staðar í heiminum. Elstu ummerki sem forfeður okkar hafa skilið eftir sig hafa fundist í Sigdalnum mikla í Austur-Afríku. Nútíma maðurinn kom þar fram á sjónasviðið fyrir 100.000 árum og dreifðist þaðan heimsbyggðina. Í Afríku búa margar þjóðir og ólíkar. Í Norður-Afríku búa meðal annars Arabar þar sem íslam útbreiddur siður. Í Sahara og sunnan hennar íbúar þeldökkir þar sem úir og grúir af ýmsum trúabrögðum, þar á meðal íslam, kristni og andatrú. Hálendi, frumskógar og eyðimerkur Afríku voru á meðal síðustu landvinninga Evrópumanna á nýlendutímanum sem hófst fyrir aldamóti 1900. Engu að síður náðu Evrópumenn að setja mark sitt á álfuna svo munaði. Vægðarlaus nýlendustefnan hafði för með sér vanþróun og pólitíska upplausn í álfunni sem enn sér ekki fyrir endan á. Náttúruauðlindir. Í frjósömum eldfjallajarðvegi í austurhluta Afríku ræktaðar ýmsar verðmætar útflutningsafurðir á borð við te og kaffi.
Almennt ekki mikið frjósaman jarðveg í Afríku, en hann þó aðaluppspretta daglegar fæðu þeirra sem þar búa. Í sunnaverri Afríku hefur fundist meira af eðalsteinum og málmum í jörðu en annars staðar í heiminum. Úr gullnámum Suður Afríku kemur næstum helmingur af öllu gulli veraldar. Demantar einnig grafnir úr jörðu í Suður Afríku, Botswana og Kongo. Olía unnin úr jörðu í Alsír, Líbíu og Nígeríu. Í Marokkó að finna langstærstu fosfatnámu í heimi, en fosfat meðal annars notað í áburðarframleiðslu. Í Sambíu eru miklar koparnámur og kolaforða álfunnar að finna í suðurhluta hennar. Til vinstri á síðu 66 eru 2 ljósmyndir af Afríkubúum. Í myndatexta segir: Afríkubúar eru fjölbreyttir útlits. Hér má sjá Araba frá Norður-Afríku og Masai konu frá Kenía. Neðst á síðuna ljósmynd í myndatexta segir: grafið eftir demantum í námu í Austur-Kongó. Blaðsíða 67. Rammagrein. Nýlendustefnan. Nýlendustefna sú stefna ríkis að leggja önnur vanmátturi ríki undir sig og koma þar á stjórnarfarslegum og menningalegum yfiráðum. Nýlenduveldið stjórnar nýlendunni og nýtir auðlindir hennar í eigin þágu. Nýlendustjórn reynir einnig að koma á menningalegum breytingum og notar oft til þess innleiðingu á eigin tungumáli og trúarbrögðum. Hugtakið heimsvaldastefna notað þá stefnu auðura þjóða að sækjast eftir því að stækka landsvæði sem þær ráða yfir og gera nýlendur að sínum. Langflest ríki Afríku eru fyrrverandi nýlendur Evrópuríkja. Þar má víða sjá landamæri sem eru beinar línur. Slík landamæri voru dregin með reglustiku á Berlínarfundinum árið 1884, þegar voldugustu þjóðir Evrópu skiptu Afríku hreinlega á milli sín. Ekkert samráð var haft við þær þjóðir eða ættbálka sem bjuggu í Afríku. Landamæri voru dregin þvert á menningar og tungumálasvæði og sundruðu þannig heilum þjóðum. Vegna tækniþekkingar og hernaðarstyrks gekk Evrópumönnum vel að leggja álfuna undir sig. Í upphafi var stundum leita eftir samstarfi við innfædda, en það breyttist fljótlega í valdbeitingu. Formleg stjórn Evrópuríkja varði þó ekki nema í 1 manns aldur, þar sem flest ríki Afríku voru aftur komið með sjálfstæði skömmu eftir 1960. Áhrifin af þessu inngripi Evrópubúa eru þó enn gríðarlega mikil. Með rammagreininni kort sem sýnir hvernig Evrópuríkin skiptu Afríku á milli sín á nýlendutímanum. Efst til hægri hugtak útskýrt. Berlínarfundurinn. Berlínarfundurinn var fundur voldugra Evrópuþjóða sem haldinn var í Berlín. Dagskrá fundarins var að skipta Afríku á milli Evrópuþjóða. Blaðsíða 68. Rammagrein. Þrælaverslun. Á tímabilinu 1450 til 1850 talið að 15 milljón þrælar hafi verið seldir frá Afríku. Flestir voru fluttir með skipum yfir Atlantshaf til Ameríku til að vinna á plantegrum stórbænda með ræktun á sykurreyr, bómull og tóbaki. Þörfin fyrir vinnuafl á plantegrunum var mikil og reyndust Afríkubúar þola slíka þrælavinnu betur en aðrir, auk þess sem misnotkun á svarta kynstofninum var almennt réttlætt á þessum tíma, þar sem þetta var ódýr og hagkvæm lausn fyrir Evrópuþjóðirnar. Afríkubúar bjuggu yfir þekkingu sem til þurfti og þoldu betur sjúkdóma sem þá herjuðu. Einnig voru margir þrælar fluttir yfir Sahara til markaða í Norður Afríku, Mið-Austurlöndum og Suður Evrópu. Flestir Afríkumenn sem seldir voru í þrældóm höfðu verið teknir til fanga í stríðum. Öðrum var rænt eða refsað með þrældómi. Þegar leið á 19. öldina lagðist þrælaverslunin smám saman af. Bretar bönnuðu hana árið 1807 og árið 1865 lögðu Bandaríkjamenn þrælahald niður.
Með rammagreininni fylgja 2 ljósmyndir. Í myndatexta með efri myndinni segir: Úr þessu þrælahúsi á eyjunni Gourrier í Senegal var þrælu meðal annars siglt til Vesturheims. Og við neðri myndina stendur: Dyr án endurkomu. Blaðsíða 68, verkefni. Kort. 1. Hvaða höf liggja að Afríku? 2. Hvaða stóru eyjar eru utan við Afríku? 3. Í hvaða löndum Afríku má finna regnskóga? 4. Í gegnum hvaða lönd í Afríku liggur miðbaugur? 5. Hvaða eyðimerkur finnur þú í Afríku? 6. Hvaða náttúruauðlindir er einkum að finna í Afríku? 7. Hvaða evrópsku tungumál eru notuð í flestum Afríkuríkjum og af hverju? 8. Finndu eitt land í Afríku sem er álíka stórt og Ísland. Finndu svarið. 9. Veldu eitt af eftirteldu og útskýrðu. A. Sahel. B. Hirðingjar. C. Savanni. 10. Af hverju er regnskógurinn ekki góður til ræktunar? 11. Hvaða lönd kallast Arabalöndin og af hverju? 12. Hvaða korn og rótarplöntur rækta afrískir bændur til að framfleyta fjölskyldum sínum? 13. Hvað heitir hæsta fjall Afríku og hvað er það hátt? Blaðsíða 69. Umræður. 14. Þrælahald er síður en svo aðeins tengt fortíðinni. Ræðið í hópum hvernig þrælahald viðgengst í heiminum í dag. 15. Eins og lesa má í umfjöllunum náttúrufar í Afríku er þar að finna töluvert af auðlindum. Samt er fátækt þar gríðarleg. Hvernig stendur á því? Hvar endar gróðinn? 16. Hvernig gætu eftirtaldaráðstafanir dregið úr hungri í Afríku? A. Byggja vegi. B. Leggja vatnsleiðslur. C. Byggja sjúkrahús. D. Byggja skóla og háskóla. Viðfangsefni. 17. Skiptið ykkur í hópa og skoði vefi eins og 3x2.globalis.is. Velji 4 lönd fyrir hvern hóp, skráið upplýsingar í töfluna fyrir hvert land og berið saman löndin. Í töflun eru 4 dálkar: land, íbúafjöldi, ungbarnadauði, lífsgæði, BNP. 18. Kynnið ykkur hvað eru blóðdemantar og af hverju kallast þeir þessu nafni. 19. Finnið nýlega fréttum Afríku í dagblöðum eða á netinu og gerið stutta greinargerð hana. 20. Finnið 4 til 5 tungumáli í Afríku og skráið nokkur algeng orð á hverju tungumáli. Til dæmis já, nei, góðan dag, hvað heitir þú, bless og svo framvegis. 21. Finnið einn þjóðgarð í Afríku og skipuleggið skoðunarferðangað. Hvað ætlið að skoða, hvernig er hægt að komast þangað og fleira. 22. Afrísk list. Finnið dæmi á netinu eða í bókum afríska list, skartgripi, málverk, trémuni, tónlist og fleira. Búið til afrískt listaverk í samvinnu við listgreinakennara. 23. Veljið eitt dýr sem á heimkynni í Afríku og búið til kynningu, svo sem mynd, útbreiðslu, tölulegar staðreyndir, myndbönd og fleira. A. Ljón. B. Blettatígur. C. Fíll. D. Gíraffi. E. Sebrahestur. F. Api. G. Nashyrningur. H. Úlfaldi. E. Hýjana. J. Annað dýr að eigin vali. 24. Búið til stuttan leikþátt sem sýnir samskipti Evrópubúa og Afríkumanna á árunum 1500 til 1800. 25.
Veljið ykkur frægan Afríkubúa til dæmis úr íþróttum, listum, stjórnmálum eða öðru og segið frá því hvaðan hann eða hún og lýsið æsku og uppvexti. 26. Leitið að mynd á vefnum af Afríku nótt og berið saman við mynd af Evrópu nótt. Einhver munur á myndunum? Af hverju haldið þið að hann stafi? 27. Fiskveiðum Evrópuþjóða við Afríkustrendur hefur oft verið líkt við veiðar útlendinga uppi í kálgörðum Íslendinga fyrr á tímum. Kennið ykkur málið á vefnum. Hvað er til í þessum fullyrðingum? Ísland. 28. Berðu saman Sigdalinn mikla í Afríku og íslenska gliðnunarbeltið sem liggur þvert yfir Ísland frá suðvestri til norðausturs. Hvað er líkt með þeim og hvað ólíkt? 29. Hver eru tengsl Íslands við Afríku í gegnum a. Íslenska ríkið, utanríkisráðuneytið, þróunarsamvinnustofnun, b. Rauðakrossin, hjálparstarf, c. Ferðaskrifstofur. 30. Hvað getur þú gert til að hjálpa fátækum ríkjum í Afríku? 31. Skipulegðu ferðalag frá Íslandi á hæsta fjall Afríku, Kilimanjaro. Blaðsíða 70. Níl. Níl er lengsta fljót í heimi 6.650 kílómetra langt. Vatnast við Nílar, það er svæðið sem fljótið fær vatn sitt af, nær yfir 11 lönd, allt frá miðbaug norður að Miðjarðarhafi. Í Egyptalandi rennur Níl samnefndan dal, Nílardal, sem er víða 10-20 kílómetra breiður og mjög frjósamur. Dalbotnin er flæðislétta sem Níl hefur myndað með framburði sínum í þúsundir ára. Reglulega flæðir eða öllu heldur flæddi Níl yfir bakka sína þegar regntími var í fjöllum Eþíópíu og skildi eftir næringaríkan framburð á sléttunni þegar áin tók að sjatna. Flæðisléttur sem þessar eru því frjósamar, auðræktanlegar og þar eru auðvelt að koma fyrir áveitum sem veita vatni akrana. Þar er hver einasti blettur nýttur til ræktunar. Á flæðisléttunni og óshólmum Nílar búa nær allir íbúar Egyptalands 80 milljónir manna. Svæðið er að flatarmáli helmingur Íslands. Landið sjálft er hins vegar nær tífalt stærra en Ísland en mestur hluti þess er eyðimörk. Með vaxandi fólksfjölda og kröfum meiri lífsgæði jókst eftirspurn eftir vatni. Til að mæta þessari eftirspurn ákvað ríkisstjórn Egyptalands að bæta nýtingu vatnsins í Níl með því að byggja stíflu við borgina Aswan og stjórna þar með rennsli árinnar. Þegar Aswan stíflan var tekin í notkun varð mikil breyting á rennsli Nílar. Dalurinn fyrir ofan stífluna byrjaði að fyllast og myndaðist þar eitt stærsta uppustöðulón í heimi, Nasservatn. Neðan stíflunar flæddi áin ekki lengur yfir bakka sína og framburður hennar var nánast að engu orðin. Væntingar til hins nýja mannvirkis voru miklar en gengu þó aðeins að hluta til eftir. Efst á síðu 70 ljósmynd í myndatexta segir: Hér má sjá gervitunglamynd af Níl renna Egyptaland og árósæðnar við Miðjarðarhafið. Veitið athygli frjósömum Nílardalnum og eyðimörkin í kring. Neðsta blaðsíðu 70 er hugtak útskýrt: vatnasvið. Vatnasvið er það landsvæði sem vatn safnast af og rennur í tiltekið fljót. Blaðsíða 71. Stíflugerðinni fylgdu bæði kostir og gallar. Mun meira land var hægt að taka undir ræktun. Hægt var að fá 3 uppskerur á ári í stað 1 áður. Samgöngur bötnuðu, iðnaður óx hröðum skrefum og borgir og sveitir voru rafvættar samhliða raforkuframleiðslu í Aswan orkuverinu. Ókostirnir eru hins vegar þeir að framburður Nílar berst ekki lengur yfir ræktarlandi neðan stíflunar, heldur sest hann allur á botnin í Nasservatni. Bændur neðan stíflunar þurfa því að kaupa dýran tilbúin áburð
sem leiðir til þess að þeir fá minni tekjur af uppskerunni og áralöngu ábyrgðanótkun veldur mengun. Óshólmar Nílar stækka ekki lengur, heldur fara minnkandi vegna minni framburðar og ágangssjávar, en sjórinn brýtur meira land en framburður árinnar næra byggja upp. Fiskveiðar fyrir botni Miðjarðarhafs hafa dreifst saman vegna þess hversu lítið berst af næringaríkum framburði til hafs. Fjöldi ferðamanna sækir Egyptaland heim á hverju ári. Þar er helsta aðdráttaraflið píramídarnir, en saga þeirra á Nílar er samofin sem undirstrikar mikilvægi árinnar fyrir allt líf og menning á þessu svæði. Níl hefur fært íbúum landsins allt það vatn sem þeir hafa þurft á að halda. Hún hefur gefið þeim frjósama jörð til ræktunar og svo hefur hún nýst vel til siglinga og flutninga á allskyns varningi. Í seinni tíð hefur fjöldi ferðamanna komið gagger til að sigla á ánni. Níl er og hefur verið lífæð Egypta og sjálfur kalla þeir hana móður sína. Rammagrein. Píramídarnir í Gísa og aðrar merkar fornminjar. Í Egyptalandi er að finna ummerki einnar elstu siðmenningarsögunar, Egyptalandsins forna. Siðmenningin þróaðist á bökkum Nílarfljóts í 1000 ára og stóð sem hæst fyrir það bil 3000 árum. Mikill fjöldi fornminja frá þessum tíma ber siðmenningunni glöggt vitni, til dæmis píramídarnir og Sfinxinn í Gísa og rústirnar í hinni fornu höfuborg Þebu. Píramídarnir við Gísa, sem voru byggðir sem grafhýsi fyrir faraóa, konunga, hafa heilla fræðimenn, fornleifafræðinga og ferðamenn öldum saman. Við gerð þeirra þurfti mikið hráefni á mannafla sem sýnir hversu sterk tök faraóarnir höfðu á þegnum sínum. Menning forn Egypta er talin hafa liðið undir lok þegar Rómaveldi lagði ríkið undir sig árið 31 fyrir Krist. Með rammagreininni er ljósmynd sem sýnir Sfinxinn í Gísa. Efst á síðu 71 er hugtak útskýrt. Flæðislétta. Flæðislétta er það land næst fljótum sem reglulega flæðir út á þegar vatnavextir verða. Á miðri síðunni til hægri er ljósmynd sem sýnir Feluca bát á Níl. Blaðsíða 72. Austur-Kongó. Austur-Kongó er eitt af stóru löndunum í Afríku. Það liggur miðbik álfunnar í hinni víðáttumiklu Kongólægð. Regnskógalægðarinnar streymir Kongófljótið stríðum straumi til Atlantshafs í vestri. Aðeins Amazonfljót er vatnsmeira og með stærra vatnasvið en Kongófljót. Við suðurbakka fljótsins, 300 kílómetra frá Atlantshafsströndinni, er höfuborgin Kinshasa. Ekki er skip gengt þangað frá Atlantshafi, sökum þess að fljótið fellur 300 metra í röð fossa, Livingstone-fossa, á 320 kílómetra kafla frá Kinshasa til hafnaborgarinnar Matadi. Þessi faratálmi stóð í vegi fyrir könnun Evrópumanna á ánni og upplöndum hennar á öldum áður. Frá Matadi er skipgengt til sjávar það bil 130 kílómetra leið. Frá Livingstone-fossum er skipgengt 1650 kílómetra upp með ánni að Stanley-fossum. Kongófljótið og þver ár þess eru því ein helsta samgöngu að landsins og í raun lífæð efnahagslífsins í landinu. Ströndin við Atlantshaf er aðeins 40 kílómetra löng við ósa Kongófljóts. Efst á síðunni er kort af Austur-Kongó. Efst til vinstri er ljósmynd, í myndatexta stendur konur í Vestur-Kongó að safna eldi við. Neðst til vinstri er hugtak útskýrt harðviður. Harðviður er lauftré sem hefur háan, harðan og beinan stofn. Kostir harðviðar er ekki síst þeir að hann dregur ekki í sig vatn og fúnar því ekki jafn hratt og annar viður. Ending harðviðar getur skipt áratugum án viðhalds. Blaðsíða 73. Austurhluti Kongó er hálendur. Landamærin við nágrannaríkin í austurhlutanum
liggja í Sigdalnum mikla. Þar mikið jarðhræringar og eru eldgos tíð. Á landamærunum röðu vatna, en Tanganíka vatn þeirra stærst og dýpst. Í Kongó hitabeltis loftslag með úrkomu allt árið. Landið meir og minna vaxið hitabeltis regnskógi, en syðst savanni. Regnskógar Kongó þeir fjölskrúðugustu í Afríku. Þar hafa fundist yfir 11.000 plöntutegundir og yfir 400 tegundir spendýra, meðal annars hinn tignarlega fjallagórilla í austurhluta landsins við landamæri Rúanda. Í regnskógunum einnig að finna margar verðmætar trjátegundir eins og mahóni og írókófið. Skógar í þessum hluta Afríku eyðast hratt vegna skógarhöggs, en mikil eftirspurn eftir þessum harðviði. Við landbúnað sem víðast enn afar frumstæður sjálfsþurftarbúskapur vinna 2/3 hluta landsmanna. Eftir að Kongó fékk sjálfstæði frá Belgum árið 1960 hefur landbúnaðarframleiðsla nánast staðið í stað. Innviðir samfélagsins eins og til dæmis samgöngur mjög lélegir og hefur það staðið í vegi fyrir almennri þróun í landinu. Helstu náttúruauðlindir verðmæt jarðefni eins og demantar, silfur og gull. Mestu jarðefnanámurnar að finna í Shabba-héraði í suðurhluta landsins. Þar iðnaðurinn einnig mestur, enda byggist hann á frekari vinnslu jarðefnanna. Orkuauðlindir miklar í landinu og byggjast aðalega á vatnsorku. Reiknað hefur verið út að með því að virkja Kongófljót og þverár þess til fulls mætti rafvæða alla Afríku sunnan Sahara. Þær framkvæmdir gætu þó haft aðrar ófyrirsjáanlegar afleiðingar í för með sér. Í dag nokkur vatnsorkuver í Kongófljóti. Austur Kongó gekk undir mismunandi nöfnum á síðustu öld. Á nýlendutíma Belga 1908 til 1960 hét það belgiska Kongó, því næst lýðveldi Kongó og áður en það hlaut núverandi nafn hét það Zaír 1971 til 1997. Rammagrein. Ný lönd verða til. Landamæri og þjóðir sífellt að breytast. Yngsta sjálfstæða landið í Afríku Suður Súdan. Það öðlaðist sjálfstæði þann 9. júlí 2011. Þetta nýja land þó eitt af fátækustu löndum heims og meir en helmingur íbúana lifir undir fátæktamörkum sem dregin við 1 bandaríkjadal til framfærslu á dag. Menntun lítil, ólæsi almennt, meira en 80% meðal kvenna og innviðir samfélagsins veikir. Það þýðir þó ekki að þetta nýja land ekki möguleiki í framtíðinni, því þar að finna mikið ræktanlegt land. Áin Níl rennur þar auk þess sem í landinu auðugar olíulindir. Olían getur þó verið tvíeggjasverð því það einmitt yfirráðin yfir henni sem hafa lengi ógnað friði á svæðinu. Með friðargæslu á vegum Sameinuðu þjóðanna og hlutlausu svæði á landamærunum freista menn þess að tryggja framtíðina með farsælt íbúa fyrir augum. Með fullum stuðningi alþjóðasamfélagsins, ekki síst nágrannaríkjanna, getur Suður Súdan orðið stöndugt ríki fullfært að tryggja íbúum sínum öryggi, þjónustu og atvinnu. Með rammagreininni ljósmynd í myndatexta segir: haldið upp á stofnun nýs ríkis í höfuðborginni Júba í Suður Súdan. Blaðsíða 74. Á síðun 2 hugtök útskýrð. Frumbyggjar. Frumbyggjar upphaflegir íbúar svæða eða landa. Leysingi. Leysingi þræll sem gefið hefur verið frelsi, leystur undan ánauð. Rammagrein. Kona kemst til valda. Þegar Ellen Johnson Sirleaf var kjörin forseti í Líberíu, var brotið blað í kvennabaráttu í Afríku. Hún var fyrsta konan til að ná kjöri sem þjóðarleiðtogi í almennum kosningum í álfunni og tók við embætti þann 16. janúar 2006. Ellen Johnson Sirleaf hagfræðingur að mennt og hefur langan tíma tekið þátt í stjórnmálum í heimalandi sínu. Meðal þess sem hún hefur unnið að eftir að hún tók við forsetaembættinu að fá skulda niðurfellingu fyrir þjóð sína sem átti í alvarlegum skuldavanda
hún komst til valda. Hún hefur komið á fót sannleiks- og sáttanemnd til að fjalla grimmdarverk þau sem framin voru í landinu í meirinn 14 ára borgarastyrjöld og unnið að bættum samskiptum við nágranna þjóðir Líberíu og stórveldin Bandaríkin og Kína. Fyrir störf sín í þágu mannúðar hlaut Ellen Johnson Sirleaf friðarverðlaun Nóbels árið 2011. Rammagrein, myrk saga. Stórveldi hafa risið og hnýið viðsvegar Afríku í gegnum aldirnar. En eftir að Evrópumenn hófu afskiptiðar hefur lítið þokast og ekki hægt að tala glæsta sögu. Þrælaverslun og nýlendutími sem enn eimir eftir af tóku sinn toll. Þá efnuðust Evrópuþjóðir verulega á náttúruauðlindum í Afríku á kostnað þjóða sem þurft að gefa nánast allt eftir. Eftir seinni heimsstyrjöldina urðu frelsiskröfur nýlendina háværar og á árunum 1960 til 1970 öðluðust flestar þeirra aftur sjálfstæði. Landið Líbería í Vestur-Afríku var stofnað árið 1820 til að gefa svörtum leysingjum í Ameríku kost á að fara aftur til Afríku. Líbería var viðurkennt sem sjálfstætt ríki árið 1847. Eftir að Afríkuríki urðu sjálfstæða nýju hefur efnahagsuppbygging verið mjög hæg. Sífellt berast slæmar fréttir frá heimsálfunni. Má nefna almenna fátækt, þurrka, hungursneyð, slaktstjórnarfar og borgarastyrjaldir. Fæðuframboð, möguleiki á menntun og aðgangur að heilsugæslu mun lakari í Afríku en í öðrum heimslutum. Í Suður-Afríku og Arabaríkjunum í norðri þessu þó betur háttað en annars staðar í álfunni. Blaðsíða 75. Suður-Afríka. Suður-Afríka land syðst á meginlandi Afríku. Hátt í Drekafjöllum sem teyjas eftir austurluta landsins sjálfstæða ríki Lesotho, umlugt Suður-Afríku á alla vegu. Suður-Afríka sem liggur að Atlantshafi í vestri og Indlandshafi í austri að mestu leyti háslétta í 1200 til 1800 metra hæð. Syðsti hluti landsins og jafnframt álfunnar Agulhas-höfði. Litlu vestar Góðrarvonarhöfði. Nafn sitt fékk höfðin seint á 15. öld og það dregið af þeirri bjartsýni og eftirvæntingu sem ríkti meðal Evrópumanna með ný uppgötvaða sjóleið til Indlands og Austurlanda. Prins Edward eyjar í Indlandshafi tilheyra Suður-Afríku. Þar starfrækt rannsóknastöð sem fæst við veðurfræði og líffræðirannsóknir. Eyjarnar virkar eldfjallaeyjar. Loftslag í Suður-Afríku heitt temprað. Á austurströndinni rakt en á vesturströndinni mjög þurrt vegna hins kalda hafstraums sem úti fyrir strönd landsins. Þar líka strandeyðimörkin Namib sem teygir sig norður eftir allri strandlengju Namibíu. Uppi á hásléttunni í norðurhluta landsins Kalahari eyðimörkin. Í Suður-Afríku dýra- og plöntulíf mjög fjölskrúðugt og stór landsvæði friðlýst sem þjóðgarðar. Ríkjandi gróður á hásléttunni savanni. Á blaðsíðu 75 kort af Suður-Afríku. Það neðst hægra megin. Efst á blaðsíðunni ljósmynd, í myndatexta segir Höfðaborg í Suður-Afríku. Borðfjall gnæfir yfir borginni. Blaðsíða 76. Suður-Afríka iðnvætasta land álfunnar. Efnahagslífið fjölbreytt sem laðar til sín fjölda farandverkamanna frá nágrannalöndunum. Námuvinnsla ein stærsta atvinnugreinin, enda helstu náttúru auðlindi landsins gull og demantar. Þessi verðmætu jarðefni standa undir helmingi af útflutningstekjum landsins. Iðnaður mestur í og við borgirnar. Stál- og véla iðnaður mikill, til dæmis skipasmíði og skipaviðgerðir. Auk þess matvæla, vefnaðar og efnaiðnaður einnig mikill. Gott samgönguneyt jafnbrauta, eitt hið besta í álfunni, hefur meðal annars stuðlað að grósku í atvinnulífinu. Miðað við önnur lönd í Afríku vinnur lágt hlutfall íbúa í landbúnaði. Á stórum vélvætum bújörðum ræktaður maís, sykurreyr, hveiti, ávextir og grænmeti.
Til útflutnings ræktaður sísalhampur, te, bómull og tóbak við austurströndina og vínviður og sítrusávextir við suðurströndina. Til að auka uppskeru tilbúin áburður notaður við ræktunina. Kvikfjárrækt talsverð og eru helstu afurðir nautakjöt, mjólkurafurðir og ull sem flutt út í nokkrum mæli. Ferðaþjónusta hefur aukist mikið undanfarin ár. Þrátt fyrir mikinn vöxt í efnahagslífinu hefur hann þó ekki verið nægur til að bæta lífsskilyrði þeirra fátækustu. Skortur á vatni að verða eitt stærsta umhverfis vandamál Suður Afríku vegna sífellt aukinnar vatnsþarfar. Höfuborgir Suður Afríku eru 3: Pretoria, aðsetur framkvæmdavalds, Höfðaborg, aðsetur löggjafavalds og Bloemfontein, aðsetur dómsvalds. Rammakafli, þróunaraðstoð Íslendinga. Hluti af opinberri þróunarsamvinnu Íslands á vegum Þróunarsamvinnustofnunar Íslands en hluti fer í gegnum utanríkisráðuneytið til alþjóðastofnana og félagasamtaka. Í þróunarsamvinnu Íslands áhersla lögð á að berjast gegn fátækt og stuðla að efnahags- og félagslegri þróun, þar með töldum mannréttindum, menntun, bættu heilbrigði, jafnrétti kynjanna, sjálfbæri þróun og sjálfbæri nýtingu auðlinda. Helstu samstarfslönd Þróunarsamvinnustofnunar Íslands eru 3 talsins, Malaví, Mósambík og Úganda. Með rammagreininni ljósmynd, í myndatexta segir: Þróunaraðstoð Íslendinga hefur meðal annars falist í að koma upp vatnsdælum. Á blaðsíðu 76 hugtakaskýring: farandverkamaður. Farandverkamaður flakkar á milli landa og vinnur. Launin eru send heim til fjölskyldunar. Blaðsíða 77. Rammakafli, búar og aðskilnaðarstefnan. Á 17. öld stofnuðu hollendingar nýlendu syðst í Afríku sem þeir nefndu höfðanýlenduna. Nýlendan var birgðastöð sem tengdist skipaflutningum á milli Evrópu og Asíu. Þar settist að fólk úr norðanverri Evrópu, flest frá Hollandi, sem kallaði sig búa eða bændur. Frumbyggjum var útrýmt eða þeir gerðir að þrælum Evrópumanna. Aldamótin 1800 komu Bretar til sögunar. Þeir hernámu höfðanýlendu og bönnuðu þrælahald. Búar hrökkluðust inn í land og stofnuðu þar ríkin Oranje og Transvaal á landsvæði Bantua. Þegar gull fannst í Transvaal 1885 vildu Bretar leggja undir sig alla Suður Afríku og það tókst þeim eftir búastríðið 1899 til 1902. Í langan tíma einkendust samskipti Evrópumanna við frumbyggja af mismunun og kúgun. Árin 1948 til 1994 var þjóðernisflokkur búa við völd í landinu. Fljótlega eftir að flokkurinn komst til valda beitt hann sér fyrir markvissum og algerum aðskilnaði þeirra kynþátta sem þar bjuggu. Á kerfisbundin hátt var svarti meirihlutin í landinu útilokaður frá pólitískum, félagslegum og efnahagslegum réttindum. Aðskilnaðurinn gekk svo langt að í opinberum byggingum voru til dæmis sérstakir inngangar og lyftur fyrir innfætta. Kynþáttamismununin sem sett var í lög landsins gekk undir nafninu apartheid. Það merkir aðskilnaður á afrikans máli búa. Í byrjun 10. áratugar síðustu aldar var aðskilnaðarstefnan aflögð eftir mikinn alþjóðlegan þrýsting en áhrifin af henni eru þó enn við lýði. Með rammagreininni ljósmynd af Nelson Mandela. Rammakafli, HIV og áhrif sjúkdómsins á mannfjölda og fjölskyldur. Áhrif HIV hafa hvergi í heiminum verið jafn mikil og í Afríku sunnan Sahara. Sjúkdómurinn hefur haft mikil áhrif á samsetningu þjóða, lífslíkur og allt menningar og efnahagslíf. Afleiðingarnar ekki alveg þær sömu frá einu landi til annars, en þó ástandið slæmt í flestum þessara landa ef horft til útbreiðslu sjúkdómsins. Einna alvarlegast það syðst í álfunni í löndum eins og Suður Afríku, Zimbabwe og Malaví. Þegar stór hluti íbúa smitaður
hefur það mikil áhrif á allt daglegt líf. Efnahagslífið gengur verr því að stór skörð eru höggvin í vinnandi stéttir. Unga fólki fellur frá en eftir standa ung börn og gamalt fólk. Kostnaður heilbrigðiskerfisins eykst en börn og gamalmenni neyðast til að taka við ábyrgð sem þau báru ekki áður. Það er ekki óalgengt að ömmur og afar þurfa að ala upp fjölda barna því foreldrarnir eru veikir eða látnir úr alnæmi. Ef engin fullorðinn getur tekið við ábyrgðinni, neyðast unglingar, einkum unglingsstúlkur, til að taka að sér ábyrgð á velferð yngri systkina sína. Með rammagreininni ljósmynd af perluðu alnæmismerki á nælu. Blaðsíða 78. Á blaðsíðu 78 er kort sem sýnir Afríkulönd og höfuðborgir þeirra. Fyrir neðan korti er tölfræði sem sýnir íbúafjölda, íbúaþéttleika og höfuðborgir Afríkulanda. Blaðsíða 79. Verkefni. Kort. 1. Hvar á Níl upptök sín, í gegnum hvaða lönd rennur hún og hvar rennur hún til sjávar. 2. Hvaða lönd liggja Suður Afríku? Hvaða land umlykur Suður Afríka? 3. Hvað er einkum ræktað í Austur Kongó og hvaða auðlindir er þar að finna? 4. Nefndu nokkur vötn í Sigdalnum mikla í Austur Afríku. 5. Hvaða eyjar liggja fyrir utan strendur Afríku? Finndu svarið. 6. Hvaða nöfn hafa verið notuð á landið Austur Kongó? 7. Hvaða hlutverki gegnir Níl í lífi Egypta? 8. Hvað eru píramítar? 9. Hvernig var landi Líbería til sem sjálfstætt ríki? Umræður. 10. Hvað er aðskilnaðarstefnan? 11. Hvað finnst þér athugavert við nýlendustefnuna? 12. Er nýlendustefna við lýði í dag? 13. Hvaða lönd þekkir þú sem eru ekki sjálfstæð en með heimastjórn? Eru þau nýlendur? Viðfangsefni. 14. Veljið eitt af eftirtöldu og kynnið fyrir samnemendum, ritgerð, skjásýning, myndband eða annað. A. Nelson Mandela. B. Þrælaverslun. C. Egyptaland, fornminjar, píramítar, hof og styttur. D. Þjóðflokk í Kongó, pygmýjar. E. HVF í Afríku. 15. Búið til hugtakakort Níl. 16. Veljið eitt á eftirtöldum löndum og búið til upplýsingabækling, kort, tungumál, veður og gróðurfar, dýralíf, atvinnuhættir, hagkerfi og fleira. A. Suður Afríka. B. Kongó. C. Egyptaland. D. Eþjópía. E. Nígería. F. Malaví. 17. Veljið 5 lönd í Afríku, búið til töflu og berið saman nokkrar tölulega staðreyndir, til dæmis íbúafjölda, stærð lands, meðalaldur og fleira. 18. Spurningakeppni. Hver hópur býr til 10-20 spurningar lönd í Afríku. Kennari safnar saman spurningum og býr til spurningakeppni á milli hópana þar sem öll gögn eru leyfileg, meðal annars aðgangur að interneti. Ísland. 19. Skoðaðu vefsíðu Þróunarsamvinnustofnunar og kynntu þér betur samstarfslöndin í Afríku og þau verkefni sem unnið er að. Heimasíðan er www.iceeda.is. 20. Hvað eiga Ellen Johnson Sirleaf og Vigdís Finnbogadóttir sameiginlegt? Fyndu fleiri kvenleiðtoga á heimsvísu. 21. Hvað flytja Íslendingar inn af vörum frá Afríku? Blaðsíða 80. Norður Ameríka. Í þessum kafla lærið þú landslag og náttúrufar álfunnar, náttúruauðlindir og atvinnuhætti, Beringssund og Rushmore fjall,
frumbyggja Norður-Ameríku, Bandaríkin, frelsistríðið 1775 til 1783 og þrælastríðið 1861 til 1865, löndin í Mið-Ameríku, Karíbahafseyjarnar, stóru og litlu Antillaeyjar, Kúbu. Á opnunni er ljósmynd í myndateksta segir: séð frá Hudson-fljóti yfir Manhattan í New York. Á blaðsíðu 80 er tölfræði Norður-Ameríku. Norður-Ameríka, stærð 24,7 milljónir ferkílómetra. Fólksfjöldi 530 milljónir. Hæsti tindur Mount McKinley eða Denali 6.194 metrar. Lengsta fljót Mississippi 6.300 kílómetrar. Stærsta vatn Superior vatn eða Efra vatn. Stærsta ríki Kanada 10 milljónir ferkílómetra. Fjölmennasta ríki Bandaríkin 311 milljónir. Hæsta skráða hitastig 57 gráður á Celsius, dauðadalur Bandaríkin. Lægsta skráða hitastig -66 gráður á Celsius, norður Grænland. Blaðsíða 82. Á blaðsíðunni er gróðukort fyrir Norður-Ameríku. Fyrir neðan gróðukortið má sjá fána landa í Norður-Ameríku. Blaðsíða 83. Landslag. Norður-Ameríka er þriðja stærsta heimsálfan. Hún tengist Suður-Ameríku hið 58 km breiða Panama-eiði. Skilin á milli Norður-Ameríku og Asíu liggja Beringssund. Norður-Ameríku má gróflega skipta í 4 landslagssvæði. Í fyrsta lagi eru vestur fjallgarðarnir sem liggja með vesturströndinni frá Alaska suður til Mexíkó og skiptast í nokkra samhliða fjallgarða þar sem klettafjöll eru langmest. Í Aleutafjöllum er hæsti tindur Norður-Ameríku Mount McKinley 6.194 metrar. Í öðru lagi er það Kanadaskjöldurinn sem nær yfir norðurhluta Kanada og Grænland. Þessi forngrýti skjöldur sem er 3 milljarða ára gamall ber ummerki langvarandi rofs af völdum jökla margra ísalda. Í þriðja lagi eru það slétturnar miklu og mið-lálendið sem teygir sig eftir miðri álfunni suður til Mexíkóflóa. Þessi frjósama viðlenda slétta var til við framburð jökuláa og stórfljóta í milljónir ára. Í fjórða lagi er það Appalachiafjöll á austurströnd Bandaríkjanna. Þessi fjallakeðja er sú elsta í Norður-Ameríku. Á milli þessara fjallgarða eru þurrar hásléttur sem víða eru eyðimerkur. Stærsta eyðimörkin er skálin mikla, Great Basin, sem teygir sig yfir ríkin Nevada og Utah. Lengsta fljót álfunnar er Mississippi, 6.300 km langt. Vatnasvið þess teygir sig því sem næstum öll Bandaríkin milli klettafjalla og Appalachiafjalla. Efst á síðu 83 ljósmynd í myndateksta segir: Niagarafossar á landamærum Bandaríkjanna og Kanada. Þangað sækir mikill fjöldi ferðamanna ár hvert. Ef vel er að gáð má sjá bát á siglingu á ánni. Blaðsíða 84. Vötnin miklu á landamærum Bandaríkjanna og Kanada eru stærstu ferskvass stöðuvasskerfi í heimi, 244.000 ferkílómetrar af flatamáli. Vötnin eru 5. Stærst þeirra er Superior vatn, þá Michigan vatn, Huron vatn, Erie vatn og Ontario vatn. Á milli tveggja síðastnefndu vatnana eru hinu frægu Niagarafossar. Eyjar sem tilheyra álfunni er aðalega að finna í Karíbahafinu og á norðurskautsvæði Kanada. Í Karíbahafinu er fjöldi eyja, þær stærstu eru Kúba og Hispaniola. Á norðurskautsvæði Kanada má nefna eyjarnar Baffinsland og Ellesmere eyji. Þar austuraf er stærsta eyja í heimi, Grænland, sem tilheyrir Norður-Ameríku landfræðilega en Danmörku stjórnmálalega. Grænlandsjökullinn er það bil 10. hluti af öllum jöklum jarðar
og er 4300 metrar þykkur þar sem hann er þykkastur. Til Norður-Ameríku teljast einnig Mið-Ameríka og eyjarnar í Karíbahafinu sem fjalla verður síðar í þessum kafla. Efst á síðu 84 er ljósmynd í myndatexta segir: Colorado fljótið rennur víða í hrikalegum en ægifögrum gljúfrum. Blaðsíða 85. Náttúrufar. Þar sem meginland Norður-Ameríku nær yfir öll loftslagsbelti jarðar er þar að finna mjög fjölbreytt náttúrufar. Nyrstu héruð Alaska og Kanada eru í kuldabeltinu nyrðra. Þar eru stór landsvæði trjálausar freðmýrar, þar sem frost fer einungis úr efstu jarðlögum nokkra mánuði á sumri. Sunnar liggur barrskógabeltið. Kaldi Labradorstraumurinn sem berst suður með austurströnd Norður-Ameríku hefur í för með sér að kuldabeltið tegir sig miklu lengra til suðurs en í Evrópu. Sunnar tekur tempraða beltið við, en það nær yfir stóran hluta Kanada og Bandaríkjanna. Þar er að finna eitt mikilvægasta akuryrkjusvæði heims, Gresjuna, sem tegir sig í austur frá Klettafjöllum. Þar er ein mesta hveitirækt í heimi. Áður var þar að finna mikla laufskóga sem var breytt í ræktarland. Syðsti hluti Bandaríkjanna og stór hluti Mexíkó er í heittempraða beltinu. Þar eru eyðimerkur sökum lítillar úrkomu. Syðsti hluti Flóridaríkis og Mexíkó, megnið af Mið-Ameríku og eyjar Karíbahafsins eru í hitabeltinu. Þar eru víða miklir hitabeltis regnskógar. Á blaðsíðu 85 er kort í myndatexta segir: ríkjandi loftslag og úrkoma í Norður-Ameríku og hafstraumar í Atlantshafinu. Á blaðsíðu 85 er einnig rammagrein. NBA-deildin. Bandaríkin eru vagga körfuboltans enda körfuboltinn fundinn þar upp í lok 19. aldar. Íþróttin var fljótt vinsæl og nú er þar ein sterkasta körfuboltadeild í heimi og örugglega sú frægasta, NBA, National Basketball Association. Körfubolti er vinsæl háskóla íþrótt en fyrsti háskólaleikurinn var haldinn í háskóla í Iowa árið 1896. Árið 1936 var farið að keppa í körfubolta á Ólympíuleikunum. Í dag er hann spilaður víða heim. Blaðsíða 86. Einkenni álfunnar. Kanada og Bandaríkin eiga sér langa lýðræðishefð. Allt frá stofnun Bandaríkjanna árið 1776 hefur lýðræði verið haft að leiðarljósi í stjórnun landsins. Í löndum Mið-Ameríku hefur stjórnarfar hins vegar löngum einkennst af ólgu og uppreisnum. Lýðræðið hefur þó víðast fest rætur í Mið-Ameríku eftir að lýðræðislegar ríkisstjórnir tóku við af einræðisherrum sem þar höfðu ríkt til fjölda ára. Stærstu lönd Norður-Ameríku, Kanada, Bandaríkin og Mexíkó eru sambandsríki þar sem pólitísku valdi er skipt á milli ríkisstjórnar og einstakra stjórnsýslu svæða eða fylkja. Þrátt fyrir að lífskjör víða í álfunni séu með þeim bestu í heiminum búa margir við fátækt, sérstaklega í fátækrakverfum stórborga. Mið-Ameríka og þjóðir Karíbahafsins eru mun fátækari en efnaðir grannar þeirra í norðri. Haítí er fátækasta ríkið á vesturhveli jarðar. Samgöngukerfi álfunnar er almennt gott. Í Bandaríkjunum og Kanada er bílaeign mjög almenn og hefur uppbygging samgöngumannverkja tekið mið af því. Flest fljót eru vel skipgeng. Á síðunni er ljósmynd, í myndatexta segir: Appalachia fjöll eru mjög gamall fjallgarður. Vegna þess hversu langt er síðan hann myndaðist hafa hinn útrænu öfl sorfið hann og gert hann ávalan. Í dag er hann að mestu grónar hæðir og hólar. Á blaðsíðu 86 er rammagrein. Beringssund. Beringssund skilur á milli tveggja heimsálfa, Asíu og Norður-Ameríku. Það afmarkast af Desnief höfða, austasta hluta Síberíu, og Prince of Wales höfða, vestasta hluta Alaska. Sundið er 85 km breitt og 30 til 50 metra djúpt.
Það tengir úthöfin Norður Íshaf og Kyrrahaf. Sundið nefnt eftir danska landkönnuðinum Vitus Bering sem fór það árið 1728. Í miðjusundinu eru litla og stóra Díómedes-eyja og eru 4 kílómetrar á milli þeirra. Litla Díómedes-eyja tilheyrir Alaska og því hluti af Bandaríkjunum. Stóra Díómedes-eyja tilheyrir Rússlandi og óbyggð, ef frá talin fámenn herstöð. Á milli eyjanna eru landamæri Rússlands og Bandaríkjanna. Þar liggur jafnframt alþjóðlega daglínan og því sinn hvor dagurinn á eyjunum tveimur. Rammagreininni fylgir kort sem sýnir hvar daglínan liggur Beringssund. Í myndateksta segir: Hér má sjá hvar daglínan liggur Beringssund. Blaðsíða 87, náttúruauðlindir. Eins og fyrr segir miklar náttúruauðlindir að finna í Kanada og Bandaríkjunum. Nóg landrými og frjósamur jarðvegur hefur skapað aðstæður fyrir eina mestu kornrækt í heiminum. Í Bandaríkjunum eru aðstæður til kvikfjárræktar einnig mjög góðar. Barrskógar Kanada eru uppspretta mikils iðnaðar. Auðug fiskimið aðalega að finna í Atlantshafi. Verðmæt jarðefni eru á víð og dreif álfuna. Kol finnast aðalega á afmörkuðum svæðum í Bandaríkjunum. Í Alaska, Texas og Mexíkóflóa að finna helstu olíu- og gaslindir álfunar. Á blaðsíðu 87 rammagrein. Olíuleiðsla þvert yfir Alaska. Undir hafsbotninum við Prudhoe-flóa, norður af Alaska, fannst mikið af olíu á 7. áratug síðustu aldar. Sjávardýpi þar lítið, svo auðvelt var að hefja boranir. Flutningur olíunar af svæðinu var þó ekki eins auðveldur. Hafís mikill norður af Alaska og olíuflutningar á sjó því ekki mögulegir. Menn gripu því til þess ráðs að leggja olíuleiðslu, Trans-Alaska Pipeline, 1300 km leið þvert yfir Alaska, allt suður til hafnabæjarins Valdez við Alaskaflóan. Þar olíunni dælt borð í olíuflutningarskip sem flytja hana burt. Við lagningu olíuleiðslunar þurfti að glíma við mörg tæknileg vandamál. Hún liggur yfir 3 fjallgarða og meir en 30 stórfljót, auk þess sem hún liggur yfir freðmýri þar sem sífreri í jörðu. Tæplega helming leiðarinnar olíuleiðslan grafin í jörðu, en þar sem stórfljót og sífreri í jörðu þurfti að leggja leiðsluna ofanjarðar. Efst á síðu 87 ljósmynd. Í myndateksta segir: Hinn 1300 km langa olíuleiðsla þvert yfir Alaska liggur að stórum hluta yfir fjallgarða, stórfljót og sífrera. Efst til hægri útskýrð 2 hugtök. Sambandsríki. Sambandsríki samband tveggja eða fleiri fylkja eða ríkja sem hafa hvert sig talsverða sjálfstjórn en lúta yfirstjórn. Sífreri. Sífreri frosið lag í jörðu sem aldrei þiðnar. Blaðsíða 88, atvinnuhættir, landbúnaður og sjávarútvegur. Þrátt fyrir að landbúnaðarframleiðsla í norðanverðri álfunni sé ein sú mesta í heimi, starfar hlutfallslega mjög fáir við hana. Vélvæðing og notkun tilbúins áburðar í landbúnaðinum mikil og uppskeran eftir því. Ræktunin víða sérhæfð og fer eftir því hvað best hæfir loftslagi og jarðvegi á hverjum stað. Aðal landbúnaðarsvæðin á sléttunum miklu austan við Klettafjöllin. Áður voru þær heimkynni villtra vísunda. Síðan voru þær nýttar undir nautgriparækt en í dag eitt mesta kornræktarsvæði heims. Syðst á sléttunu bómull mikið ræktuð. Umhverfis stórborgirnar framleiddar vörur sem ekki þola langa geymslu eða flutninga og verða að komast fljótt í verslanir, til dæmis mjólkurvörur og grænmeti. Í suðausturhluta Bandaríkjanna tóbaksræktun mikil. Kvikfjárrækt mest á þurrabeltinu milli Klettafjalla og sléttana miklu. Þetta svæði var þekkt sem villta vestrið á 19. öld,
þar sem kúrekar ferðust á milli bithaga með nautgripi sína. Í löndum Mið-Ameríku og eyjum Karíbahafsins eru aðalega ræktaðir bananar, kaffi og sykurreyr til útflutnings. Bananaræktin fer að mestu fram á láglendinu við strendurnar, en kjöraðstæður fyrir kaffiræktina eru í fjalllendinu eftir allri Mið-Ameríku í 900 til 1200 metra hæð. Sykurreyr mikið ræktaður á eyjunum í Karíbahafi. Sjávarútvegur hvað mestur nyrst í álfunni en engan veginn nægur til að svara eftirspurn. Í Kyrrahafi eru túnfisk og laxveiðar í sjó mikilvæg atvinnugrein en þorskveiðar í norðanverðu Atlantshafi. Í Mexíkóflóa eru aðalega veidar rækjur og skelfiskur. Íslendingar flytja talsvert af sjávarafurðum sínum til Bandaríkjanna. Með þessari umfjöllun ljósmynd í myndatexta segir: Korn þreskjað í Kaliforníu í Bandaríkjunum. Ásamt hagstæðu loftslagi hafa hinar miklu víðáttur í landslagi Norður-Ameríku verið notaðir undir kornrækt. Í dag eru þetta ein mestu kornræktarsvæði heims. Rammagrein á blaðsíðu 88. Rushmore fjall. Rushmore fjall, sem granítfjall nálægt Keystone í Suður Dakota, hefur að geyma merkilegar minjar. Í fjallið hafa verið höggvin risavaxin 18 metra há andlit 4 fyrrum forseta Bandaríkjanna, þeirra George Washington, Thomas Jefferson, Theodore Roosevelt og Abraham Lincoln. Tilgangurinn var að auka ferðamennsku í Black Hills fjallgarðinum í Suður Dakota. Verkið hófst árið 1927 og því lauk árið 1941. Blaðsíða 89. Iðnaður og þjónusta. Iðnaður í Norður-Ameríku afar mismunandi eftir svæðum. Í norðanverðri álfunni hefur hann verið blómlegur allt frá upphafi 20. aldar og verið leiðandi í heiminum í mörgum iðngreinum, allt frá þungaiðnaði í upphafi til hátækni iðnaðar í dag. Iðnaðarframleiðslan fer bæði á innanlandsmarkað og til útflutnings. Sunnan Bandaríkjanna iðnaður með allt öðrum hætti og allur minni í sniðum. Þar iðnaðarframleiðslan fyrst og fremst fyrir innanlandsmarkað, eins og framleiðsla á matvælum, húsgögnum, fatnaði og annarri vefnaðarvöru. Í norðanverðri álfunni rafmagnsframleiðsla með því mesta sem þekkist í heiminum og nota Bandaríkjamenn meiri orku en nokkur önnur þjóð í heiminum. Þjónustustigið einnig mismunandi eftir svæðum, rétt eins og iðnaðurinn. Í Bandaríkjunum og Kanada þjónusta mikil á öllum sviðum. Með þessari umfjöllun ljósmynd í myndateksta segir: Hátækni iðnaður hefur vaxið hröðum skrefum síðasta áratug. Það rammagrein á blaðsíðu 89. Tónlist. Í Bandaríkjunum mjög fjölbreytt tónlistarlíf og það mest gefið út af tónlist í heiminum. Hinar fjölbreyttu tónlistarstefnur ná allt frá jazzi og blues yfir í R&B, country, hip-hop, pop, rap, techno, rock og allt þar á milli. Mikið af þeirri tónlist sem við njótum í dag á rætur sínar að rekja í þann suðupott sem skapast hefur í Bandaríkjunum þegar ólíkir menningarheimar koma saman með fjölda innflytjenda og eitthvað nýtt og spennandi mótast. Þannig þróaðist til dæmis tónlist afrískra þræla yfir í jazz og blues sem hafði aftur áhrif á rockið sem síðar hafði áhrif á hip-hopið. Í myndateksta með þessari rammagrein segir: Bob Dylan hefur verið þekktur tónlistarmaður áratuga skeið. Rammagrein efst á blaðsíðu 89. Risar á markaði. Allt frá lokum seinni heimsstyrjaldar hafa Bandaríkin verið leiðandi í heimsviðskiptum. Þar komu fram mörg af þekktustu vörumerkjum heims, svo sem Coca-Cola, McDonald's og Nike. Þessi fyrirtæki ásamt fjölda annara starfrækt í mörgum löndum. Í flestum tilfellum fer hugmyndavinna fram í höfuðstöðum í Bandaríkjunum, en samsetning íhluta annar staðar þar sem kaup og kjör lág. Blaðsíða 90. Frumbyggjar Norður-Ameríku.
Fyrstu innflytjendurnir komu til Norður-Ameríku frá Síberíu landbrú þar sem Beringsund nú fyrir 30.000 árum. Þetta var á ísöld þegar sjávarstaða var lægri vegna þess hversu mikið vatn var bundið í jöklum á norðurhveli jarðar. Þegar ísinn tók að bráðna í lok ísaldar og sjávarborð hækkaði, flæddi sjór yfir landbrúna og til varð sund. Þá einangruðust samfélög þessara fyrstu landnema í nýjum heimkynnum sínum. Einangrun í þúsundir ára leiddi til sérstakra vistfræði afbrigða, erfðaeinkenna og samfélaga sem voru viðkvæm fyrir ágengni fyrstu evrópsku landnemanna á 15. öld. Á næstu öldum voru frumbyggjar álfunnar ýmist hneftir í þrældóm, þeim útrýmt eða þeir fjallu fyrir evrópskum sjúkdómum. Í dag lifa afkomendur þeirra víða í einangruðum samfélögum eða á sérstökum verndarsvæðum. Efst á blaðsíðu 90 ljósmynd í myndateksta segir: Áður fyrr notuðu Inúítar kajaka til veiða, nú hafa vélbátar leyst kajakana af hólmi. Á blaðsíðu 90 eru 2 hugtök útskýrð. Ameríski draumurinn. Ameríski draumurinn snerist frelsi, tækifæri og möguleika á að efnast á skjótan hátt. Vistfræði afbrigði. Þegar samskipti og tengsl samfélags við umhverfi breytast á löngum tíma verður til annað vistfræði afbrigði. Blaðsíða 91. Inúítar. Nyrst í álfunni á köldu heimskautasvæðunum búa Inúítar og aðrar skyldar þjóðir. Talið að þeir hafi komið yfir Beringsund 3000 fyrir Krist. Enn í dag lifa Inúítar aðalega á því sem náttúran gefur, fiski, sel, hval og hreindýrum, þótt nútímavæðingin hafi einnig haldið innreið sína í samfélög þeirra. Í veiðiferðum sínum áður fyrr ferðuðust Inúítar aðalega á snjó og ís á hundasleðum og bjuggu í snjóhúsum við veiðarnar. Þeir eru líka þekktir fyrir fimi sína á húðkeipum eða kajökum. Nú á dögum nota þeir hins vegar vélsleða, riffla og nýtísku útilegubúnað við veiðar. Indíánar. Amerískir indíánar bjuggu alla álfuna. Þeir skiptust í fjölda kynþátta og ættbálka sem töluðu 100 tungumála. Indíánar voru aðalega veiðimenn og safnarar og þeir lifðu í litlum samfélögum. Þeir stunduðu mismikinn landbúnað eftir ættbálkum. Samfélög indjána viku fyrir landtöku evrópskra landnema og upp úr miðri 19. öld með tilkomu járnbrauta milli Atlantshafs og Kyrrahafs var fjölbreyttri menningu indjána nánast útrýmt. Sumar indjána þjóðir dóu alveg út en margar þeirra eru að endurheimta þjóðernisvitund sína smám saman. Landnemar. Með landafundum og landtöku Evrópuþjóða í Norður-Ameríku í lok 15. aldar varð ekki aftur snúið. Næstu árhundruð streymdi fólk frá Evrópu og víðar að til hins nýja heims. Þessi nýju landnemar voru af öllum þjóðfélagsstigum, meðal annars fátaklingar sem flúið höfðu efnahagsþrengingar heima fyrir og þeir sem vildu láta reyna á ný tækifæri og upplifa ameríska drauminn. Á innan við 500 árum var gengið mjög nærri samfélögum frumbyggja í álfunni og sumstaðar þá ekki lengur að finna. Meðferðin af frumbyggjum var óvægin og grimm en innflytjendurnir byggðu upp eitt öflugasta iðnaðar og efnahagsveldi jarðar með atorkusemi sinni og dugnaði. Á blaðsíðu 91 eru 2 ljósmyndir í myndateksta með þeirri efri segir: Forfeður þessa Lakota-indjána lifðu á sléttunum í Suður Dakota og nálægum ríkjum í norður hluta Bandaríkjanna. Í myndateksta með þeirri neðri segir: Hort til nýrrar framtíðar. Á blaðsíðu 91 hugtak útskýrt: Nýji heimurinn. Nýji heimurinn heiti sem landkönnuðir notuðu fyrir Norður- og Suður-Ameríku á 15. og 16. öld, þar sem þær voru nýjar fyrir þeim. Eyjaálfa var líka stundum talin til hins nýja heims. Blaðsíða 92. Rammagrein. Vestur Íslendingar. Á 19. öld fjölgaði Íslendingum nokkuð. Þrátt fyrir að framfærir yrðu í sjávarútvegi náði atvinnulífið ekki að eflast í takt við fólksfjölgunina. Á þessum tíma bárust fréttir af landi mikilla tækifæra
í hinum nýja heimi Evrópumanna. Á árunum 1880 til 1914 fluttust 15.000 Íslendingar til Vesturheims og settust aðalega að í Kanada. Þar fengu þeir stórt landsvæði á bakka Winnipeg-vass útaf fyrir sig, sem var kallað Nýja Ísland. Flutningur Íslendinga var hluti af stórfelldum þjóðflutningum Evrópumanna til Ameríku á þessum árum. Ástæðurnar voru fyrst og fremst fátækt, ófrelsi og hungur heimafyrir. Náttúruöflin á Íslandi hjálpuðu heldur ekki til á þessum árum þegar kuldar, hafís og eldgos hreldu landsmenn. Á ljósmynd með þessari rammagrein má sjá Íslendinga á leið vestur haf. Verkefni á blaðsíðu 92. Kort. 1. Hvaða lönd tilheyra Norður Ameríku? 2. Stærsta eyja heims tilheyrir Norður Ameríku landfræðilega. Hvað heitir hún? Hverjum tilheyrir hún stjórnmálalega? 3. Hvað heitir lengsta fljót álfunnar? Í gegnum hvaða ríki rennur það og hvar rennur það til sjávar? 4. Hvaða náttúruauðlindir er að finna í Norður Ameríku? 5. Hvaða 5 fjallgarðar teljast til vestur fjallgarðana? 6. Skoðaðu hvernig hægt er að sigla frá Chicago til Atlantshafs. Lýstu siglingaleiðinni. 7. Olíuleiðslan í Alaska er 1300 km að lengd. Finndu út hversu langt hún næði eftir hringveginum á Íslandi. Finndu svarið. 8. Í hvaða 4 landslagssvæði er hægt að skipta Norður Ameríku? 9. Hvað heitir hæsti tindur Norður Ameríku og hvað er hann hár? 10. Af hverju kallaðist Norður og Suður Ameríka nýji heimurinn? 11. Hvaða eyjar má finna fyrir norðan Kanada? 12. Nefndu nokkrar eyjar í Karíbahafinu. Blaðsíða 93. Umræður. 13. Hvaða kostir og gallar gætu fylgt opnun siglingaleiða norður fyrir Ísland með bráðnun hafís á norðurskautsvæðinu? 14. Á milli Díómedes eyjanna eru landamæri Rússlands og Bandaríkjanna. Þar liggur jafnframt alþjóðlega daglínan og er því sinn hvor dagurinn á eyjunum 2. Hvaða þýðingu hefur það? 15. Hvað veistu Vilda Vestrið? Eru þær upplýsingar áreiðanlegar? Hvernig er samskiptum kúrika og indjána lýst? 16. Hver eru áhrif hlýnunar á dýralíf á norðurskautsvæðinu? Viðfangsefni. 17. Veljið eina stóra borg í Bandaríkjunum og segið frá henni. Staðsetning, ríki, íbúafjöldi, áhugaverði staðir, noti ljósmyndir og fleira. 18. Kanada er sambandsríki 10 fylkja og 3 sjálfstjórnarsvæða. Hvað heita þau? Skiptið með ykkur að afla upplýsingum hvert þeirra og kynnið fyrir hinum. 19. Hver eru helstu jarðskjálftasvæði Norður Ameríku og af hverju verða þar jarðskjálftar? 20. Veljið ykkur eitt dýr sem lifir villt í Norður Ameríku og segið frá því. 21. Verkefni vesturfarana. Hversu stórt hlutfall af Íslendingum flutti vestur haf á sínum tíma? 22. Kynnið ykkur hvar frumbyggjar Ameríku settu stað. Veljið eitt þjóðflokk og segið frá honum. 23. Veljið eitt af eftirfarandi viðfangsefnum og búið til kynningu. A. Olíuleiðslan í Alaska. B.
Rushmore fjall. C. Mount McKinley. D. Beringsund. Ísland. 24. Finndu þær borgir í Norður-Ameríku sem flogið beint til frá Íslandi. Hvers vegna heldur það flestar þeirra sé á austurströndinni? 25. Hvaða vörur þekkirðu sem eru framleiddar í Bandaríkjunum eða Kanada? 26. Hvaða vörur flytjum við aðalega inn frá Bandaríkjunum? Blaðsíða 94. Bandaríkin. Bandaríkin eru 4. stærsta land í heimi, örlitlu minna en Kína. Loftslag í Bandaríkjunum er fjölbreytt sem skýrist af því hversu stórt landið er og hversu landslagið er fjölbreytt. Mestur hluti Bandaríkjana liggur í tempraðabeltinu. Syðst er heitt tempraðabeltið. Við strendurnar er úrkoma talsverð en hún minnkar smám saman eftir því sem komið er innar í landið. Í fjallgörðunum sem mynda regnskugga og á hásléttunum eru þurrar sléttur sem víða eru eyðimerkur. Þar sem slétturnar liggja hátt yfir sjávarmáli getur orðið kalt þar. Í fjallakeðjunni sunnanverðri má finna lægsta stað á vesturhveli jarðar, Dauðadal í Kaliforníu, 86 metra undir sjávarmáli. Hann er jafnframt einn sá heitasti á jörðinni. Þar hefur hiti mælst 57 gráður á Celsius. Inn til landsins er meginlandslofslag, þar sem vetur eru svalir en sumur heit. Engin fjöll hindra kalt loft í að blása langt suður á bóginn, sem veldur hörðum vetrum í miðríkjum Bandaríkjanna. Á sumrin blása svo hlýir vindar úr Mexíkóflóa langt norður í land. Þarna verður hitamunurinn því oft mikill, sem veldur öflugum veðraskilum með þrumum og eldingum. Í þessum þrumuveðrum myndast oft skýstrokkar eða hvirfilbyljir sem tæta sundur nánast allt sem á vegi þeirra verður. Hvirfilbyljirnir valda oft manntjóni. Fellibyljir sem verða til yfir sjó ganga oft á land úr Mexíkóflóa og Atlantshafi og valda miklum usla. Efst á síðu 94 er kort sem sýnir ríkjaskiptingu Bandaríkjanna. Og blaðsíðu 94 er rammagrein 50 ríki. Bandaríkin eru sambandsríki 50 ríkja og má sjá nöfn þeirra og legu á kortinu. Hvert ríki hefur eigið löggjafarþing, ríkisstjóra og dómstól. Það þýðir að hvert ríki hefur sín eigin lög í ákveðnum málaflokkum og dæmir eftir þeim. Lögin mega þó ekki stangast á við stjórnarskrá Bandaríkjanna. Undir alríkisstjórn Bandaríkjanna heyra málaflokkar eins og utanríkismál, peningamál og hernaðamál sem ríkin verða öll að lúta. Nyrst í heimsálfunni liggur Alaska sem Bandaríkjamenn keyptu af Rússum árið 1867. 1500 kílómetrar af kanadísku yfirráðasvæði skilja það frá hinum eiginlegu Bandaríkjum. Rúmlega 3000 kílómetrum frá ströndum Bandaríkjanna í Kyrrahafi liggur ferðamannaparadísin og 50. ríkið, Hawaii-eyjar. Blaðsíða 95. Þar sem vesturhluti Bandaríkjanna er á mörkum tveggja jarðskorpu fleka, Kyrrahafs og Norður-Ameríkuflekana, er þar mikið jarðhræringar. Þar verða reglulega snarpir jarðskjálftar. Til dæmis kom eitt slíkur í San Francisco árið 1906 sem lagði borgina í rúst. Á Hawaii-eyjum eru eldgos tíð. Víða er að finna náttúruperlur eins og í þjóðgarðinum Yellowstone og einnig mikla gljúfur sem Colorado-fljótið liðast Meira en helmingur af landi í Bandaríkjunum er nýtt undir landbúnað sem einungis 2–3% landsmanna vinna við. Víðast er hann hátæknivæddur og áburðanótkun mikil. Góð fiskimið eru undan Atlantshafsströndinni. Mest er veitt af þorski, síld, makríl, rækju og humri. Við strendur Kyrrahafs eru aðalega stundar túnfisk og laxveiðar. Í vötnunum miklu hafa fiskveiðar verið umtalsverðar. Fiskistofnar þar eru þó í hættu vegna mengunar.
Frá því snemma á 20. öld hafa Bandaríkin verið eitt af helstu iðnríkjum heims og frá lokum seinni heimsstyrjaldar verið leiðandi í fjöldaframleiðslu og mótun neyslu samfélagsins. Síðustu áratugi hafa Asíuríki við Kyrrahafið þó veitt mikla samkeppni. Bandaríkin eru auðug af náttúruauðlindum og þar að finna einn mesta kolaforða heims. Efst á síðunni til vinstri ljósmynd. Í myndatexta segir: Hvíta húsið í Washington opinbert aðsetur Bandaríkjaforseta. Efst til hægri ljósmynd. Í myndatexta segir: Eitt þekktasta tákn Bandaríkjanna, frelsisstyttan, var gjöf Frakka til Bandaríkjamanna árið 1885. Hún var vígð árið 1886 í tilefni aldarafmælis Bandaríkjanna. Neðst til hægri hugtak útskýrt: Alríkisstjórn. Alríkisstjórn ríkisstjórn í sambandsríki þar sem stjórnsýslan nær yfir öll sambandsríkin. Blaðsíða 96. Iðnaðurinn í Bandaríkjunum þróaðist þar sem nóg var að finna af kolum og járni í jörðu. Helstu iðnaðarsvæðin við vötninu miklu, þar sem bílaiðnaðurinn blómstraði upp úr miðri síðustu öld. Þungaiðnaður hefur farið minnkandi en þjónustugreinar og fjármálastarfsemi hafa færst í vöxt að sama skapi. Hátækni og rafeindaiðnaður hefur einnig aukist undanfarna áratugi, til dæmis flugvéla og hergagnaiðnaður. Hátækni og rafeindaiðnaður hefur hinn síðari ár flust í ríkara mæli til vestur- og suðuríkjana. Þessar iðngreinar ekki eins bundnar því að vera nálægt hráefnunum eins og til dæmis stáliðnaðurinn sem óx þar sem járn var að finna í jörðu. Hátækniiðnaðinn hægt að stunda hvar sem og af hverju þá ekki á hlýjum og notalegum stað þar sem fer vel fólk eins og í Kíseldalnum eða Silicon Valley í Kaliforníu þar sem tölvuiðnaðurinn hefur blómstrað. Það sama má segja kvikmyndaiðnaðinn í Los Angeles. Hátækniiðnaðurinn í Kíseldal myndaðist þó fyrst og fremst í kringum háskólasamfélagið sem þar var fyrir. Efst á síðu 96 kort. Í myndatexta segir: Sólbeltið liggur í boga sunnanverð Bandaríkin. Af hverju skildi sólbeltið draga nafn sitt? Á blaðsíðu 96 rammagrein: Frelsisstríð Bandaríkjanna 1775 til 1783. Frelsisstríð Bandaríkjanna var uppreisn 13 breskra nýlendna á austurströnd Norður-Ameríku gegn breskum yfirráðum. Á seinni hluta 18. aldar hafði orðið mikil fólksfjölgun í bresku nýlendunum. Íbúunum gekk allt í haginn og stóðu nýlendurnar vel efnahagslega. Með aukinni tolla og skattheimtu Breta fór að gæta óánægju hjá nýlendubúum. Þeim fannst þeir vera misrétti beittir og þá sérstaklega þar sem þeir áttu engan fulltrúa á breska þinginu til að tala þeirra máli. Árið 1775 hófst frelsisstríðið, þar sem krafist var sjálfstæðis. George Washington leiddi her uppreisnarmanna. Þann 4. júlí árið 1776 undirrituðu nýlendubúar sjálfstæðis yfirlýsingu. Árið 1783 náðist friður við Breta með undirskrift samnings þar sem þeir samþykktu sjálfstæði hinna nýstofnuðu Bandaríkja Norður-Ameríku. George Washington var kjörinn fyrsti forseti Bandaríkjanna árið 1788 og 4. júlí var gerður að þjóðhátíðardegi. Rammagreininni fylgir mynd. Í myndatexta segir: George Washington var fyrsti forseti Bandaríkjanna. Blaðsíða 97. Árið 1869 var tekin í notkun járnbraut sem lá þvert yfir Bandaríkin frá austur til vesturstrandar. Þar með opnuðust leiðir meginland Norður-Ameríku. Vega- og hraðbrautakerfið mjög gott og tengir saman borgir og bæi. Stórfljót eins og Mississippi mikilvæg til þungavöruflutninga og Panamaskurðurinn í Panama sem opnaður var árið 1914 auðveldaði verulega skipaumferð á milli vestur- og austurstrandar Bandaríkjanna. Bandaríkin fjölmenningasamfélag. Þar búa mörg þjóðabrot og þar mörg tungumál töluð. Enska opinbert tungumál. Í suðurhlutanum spænskan að verða útbreiddari
og á sumum svæðum nánast alfarið töluð spænska. 80% íbúa búa í þéttbýli og borgavæðing óvíða meiri í heiminum. Í meira en 40 borgum íbúafjöldi yfir 1 milljón. Þéttbýlastur norðausturhluti landsins. Kalifornía í suðvestri þó fjölmennasta ríkið með 38 milljónir íbúa. Efst til hægri fáni. Í myndatexta segir: Í fyrsta fána Bandaríkjanna árið 1777 var ákveðið að hann skyldi samanstanda af 13 láréttum línum og stjörnum, jafn mörgum og ríkin voru þá. Síðan hefur hann margoft breyst eftir því sem ríkjunum hefur fjölgað. Í dag stjörnunar jafn margar ríkjunum, 50 talsins, og láréttu línurnar 13. Hvíti liturinn í fánunum á að tákna hreinleika og sakleysi, sá rauði hristi og hugrekki og sá blái árvekni, þrautseigju og réttlæti. Á blaðsíðu 97 rammagrein. Þrælastríðið. Frá stofnun Bandaríkjanna árið 1776 og fram til 1860 þróuðust þar 2 ólík samfélög. Í Norðurríkjunum myndaðist iðnaðarsamfélag þar sem frelsi ríkti í viðskipta og efnahagslífinu. Til verndar iðnaðarframleiðslunni voru lagðir á verndartollar. Í Suðurríkjunum var hins vegar landbúnaðarsamfélag þar sem kapp var lagt á að flytja út landbúnaðarvörur eins og tóbak, bómull og sykur til Evrópu. Suðurríkjamenn héldu þræla sem þeir fluttu inn frá Afríku til að vinna fyrir sig á ökrunum og var þá aðbúnaður þeirra víða báborinn. Norðurríkin vildu leggja niður þrælahald sem Suðurríkin sættu sig ekki við, enda byggðu þau efnahagslíf sitt á því. Þessi ágreiningur leiddi til þess að Suðurríkin lýstu yfir aðskilnaði frá Bandaríkjunum. Með lögum breytingar á þrælahaldi sem sett voru árið 1861 braust út stríð á milli Suður- og Norðurríkjanna sem kallað hefur verið þrælastríðið. Megintilgangur Norðurríkjanna með stríðinu var þó að halda öllum ríkjum Bandaríkjanna sameinuðum. Í kjölfar sigurs Norðurríkja árið 1865 var þrælahald lagt niður. Neðst til hægri á blaðsíðu 97 hugtak útskýrt. Fjölmenningarsamfélag. Fjölmenningarsamfélag samfélag þar sem ólíkar menningarhefðir og hópar þrífast saman, þar sem fjölmenning ríkir. Blaðsíða 98. Mið-Ameríka. Mið-Ameríka í daglegu tali sá hluti Norður-Ameríku sem liggur á milli Bandaríkjanna og Kólumbíu og tengir saman meginlönd Norður- og Suður-Ameríku. Mið-Ameríka nánast einn samfelldur fjallgarður með undantekningum þó. Líta má á fjallgarðinn sem tengingu eða áframhald hinna gríðarmiklu fjallgarða í Norður- og Suður-Ameríku. Frá Mexíkó austur til Honduras rís Sierra Madre fjallgarðurinn. Handan láglendisins í Nicaragua rís svo fjallgarðurinn Cordillera Central sem teygir sig austur með Costa Rica og Panama en lækkar síðan suður til Gatúnvass við Panama-eyðið þar sem Panamaskurðurinn liggur. Kyrrahafsströnd Mið-Ameríku mjög virkt eldfjallabelti þar sem eldgos og jarðskjálftar tíðir. Skýringuna má finna í flóknu samspili jarðskorpufleka í þessum heimsluta. Efst á síðu 98 kort, í myndatexta segir: Mið-Ameríka tilheyrir heimsálfunni Norður-Ameríku. Hvaða lönd tilheyra þessum hluta? Blaðsíða 99. Í hitabeltis regnskógum Mið-Ameríku að finna einstaklega fjölskrúðugt dýralíf og plöntulíf. Miðað við stærð landsvæðis tegundafjöldi dýra og plantna meiri en gengur og gerist annars staðar við svipaðar náttúrulegar aðstæður. Með myndun Panama-eyðisins eða landrisi þess svæðis í upphafi síðustu ísaldar fyrir 3 milljónum ára opnaðist landbrú á milli Norður- og Suður-Ameríku. Þar sem heimsálfurnar höfðu verið aðskildar í 20 milljónir ára hafði dýra- og plöntulíf þróast á ólíkan hátt. Þessi tenging heimsálfanna hafði, eins og gefur að skilja, gríðarlega mikil áhrif á þróun dýra- og plöntulífs í báðum álfum fyrir sig.
Útbreiðslu dýra og plantna sem höfðu þróast aðskilin í 20 milljóna ára voru nú engar skorður settar. Nicaragua vatn er stærsta ósalta stöðuvatn Mið-Ameríku. Vatnið myndaðist þegar eldvirkni meðfram Kyrrahafsströndinni hlóð upp mjóum hrygg sem skildi flóan frá hafinu. Með aðstreymi vatns úr fjöllunum í kring og stöðugu útstreymi úr því til sjávar hefur seltan minnkað með tímanum. Þetta ferli hefur valdið því að einstakt dýralíf hefur þróast í vatninu. Þetta er eina stöðuvatnið í heiminum með ferskvass afbreyðum sjávardýra eins og til dæmis hákarla. Efst á síðu 99 er ljósmynd í myndateksta segir: Árið 1968 hófst eldgos í Arenal fjalli í Kosta Ríka með kraftmiklu þeytigosi sem varð 78 manns að bana. Síðan hefur gosið hraungosi nærri linnulaust úr fjallinu. Blaðsíða 100. Áhrifa spænskrar nýlendustjórnar gætir enn alla Mið-Ameríku. Íbúarnir eru kaþólskrar trúar og spænska er opinbert tungumál í öllum löndum fyrir utan Belís þar sem enska er töluð, enda var Belís bresk nýlenda. Nýlendu yfirráð Evrópuþjóða léku frumbyggja Mið-Ameríku grátt. Þeim fækkaði mikið á nýlendu tímanum en hefur nú fjölgað aftur. Mannfall á meðal innfædra var einkum vegna þess að ónæmiskerfi þeirra réð ekki við framandi sjúkdóma, sérstaklega bólusótt, auk þess sem öðru hvoru brutust út vopnuð átök við evrópsku nýlendu búana. Í dag hafa innfæddir íbúar blandast Evrópubúum og Afrikubúum, afkomendum þræla. Í löndum Mið-Ameríku hafa oft verið innanlands átök og róstur með íhlutun Bandaríkjamanna með misjöfnum árangri. Í dag er markmið Mið-Ameríkuríkja að ná efnahagslegum stöðuleika. Það er hins vegar við ramman reip að draga, þar sem misskipting auðafa og lands er mikil og helsta hindrunin við að ná settum markmiðum. Vel hefur þó tekist til í Kosta Ríka lengri tíma og ríkir þar almenn velsæld, auk þess sem friður hefur meira og minna haldist í landinu. Atvinnulífið í Mið-Ameríku snýst fyrst og fremst landbúnað. Helmingur af framleiðslunni er fluttur út. Meðal útflutningsvara má nefna kaffi, banana, sykur, kakó, bómull og tóbak. Efst til vinstri er kort í myndateksta segir: Rómanska Ameríka er sá hluti Ameríku þar sem rómönsk tungumál eru töluð. Rammagrein á blaðsíðu 100, Rómanska Ameríka. Ameríku er ekki aðeins skipt í norður og suður Panamaeiðið. Hugtakið Rómanska Ameríka er mikið notað og á við þann hluta Ameríku þar sem rómönsk tungumál eru opinber tungumál. Hugtakið nær því yfir öll lönd Norður-Ameríku, sunnan landamæra Bandaríkjanna og Suður-Ameríku fyrir utan löndin Jamaiku, Barbados, Belize, Guyana og Surinam þar sem enska og hollenska eru opinber tungumál. Til Rómönsku Ameríku teljast 20 lönd og er Brasilía langstærst þeirra. Þar er töluð portugalska. Annars staðar er töluð spænska fyrir utan Haiti og frönsku Guyana þar sem franska er töluð. Við skilgreiningu á Rómönsku Ameríku er það menning frekar en landfræðilegar aðstæður sem ákvarðar svæðið. Þótt Mexíkó og önnur Mið-Ameríku ríki séu landfræðilega í Norður-Ameríku eiga þau menningarlega margt sameiginlegt með löndum Suður-Ameríku. Neðst til vinstri á blaðsíðu 100 er hugtak útskýrt: rómönsk tungumál. Rómönsk tungumál eru spænska, portugalska, franska, ítalska, rúmenska, katalónska og retóromanska. Rómönsk mál eiga rætur að rekja til latínu. Blaðsíða 101. Stóru og litlu Antillaeyjar. Antillaeyjar eru eyjarnar í Karibahafi utan Bahamaeyja. Eyjabóganum, sem einnig nefnist Vestur-Indíur, er skipt í stóru Antillaeyjar og litlu Antillaeyjar. Stóru Antillaeyjar eru stóru eyjarnar 4, Kúba, Jamaica, Hispaniola og Puerto Rico að norðanverðu í Karibahafi.
Litlu Antillaeyjar eru 20 litlar eldfjallaeyjar við austurmörk Karíbahafsins og skiptast í hléborðseyjar og kulborðseyjar og eyjarnar undan strönd Venezuela. Hléborðseyjar eru nyrðri hluti Litlu Antillaeyja og eru nefndar svo þar sem ríkjandi staðvindar blása frá suðri til norðurs, svo þær eru hléborðsmiða við syðri eyjarnar, kulborðseyjar. Heitin hléborðs- og kulborðseyjar eru tekin úr sjómannamáli. Landfræðilega eru eyjarnar taldar til Norður-Ameríku, en af menningarlegum og sögulegum ástæðum eru stóru Antillaeyjar taldar með rómönsku Ameríku. Rammagrein blaðsíðu 101, ferðamennska. Karíbahafið er mikil ferðamannaparadís og rómað fyrir góða veðráttu, blágrænan sjó og skjannahvítar strendur. Ferðamennskan er ein mikilvægasta tekjulind Karíbahafsþjóðanna og er víða orðin svo mikilvægur þáttur í efnahag margra eyja að hún hefur breytt lífi og siðum íbúana. Á Bahamaeyjum hefur til dæmis yfir helmingur eyjaskeggja atvinnu af ferðatengdri þjónustu. Eyjar eins og Bahamaeyjar og Jamaica eru vinsælir ferðamannastaðir. Efst á blaðsíðu 101 er ljósmynd í myndateksta segir: Í höfuborg Haiti, Port-au-Prince, urðu gríðarlegar skemmdir af völdum jarðskjálfta sem reið þar yfir í janúar 2010. Blaðsíða 102. Karíbahaf. Karíbahafið er haf sem er afmarkað af norðurströnd Suður-Ameríku, Mið-Ameríku, Mexíkóflóa, stóru Antillaeyjum, litlu Antillaeyjum og Atlantshafinu. Þar er að finna mikinn fjölda eyja sem ýmist eru sjálfstæð ríki eða hlutar annarra ríkja. Eyjarnar sem kallaðar eru Vestur-Indíur mynda mikinn eyjaboga sem umlíkur Karíbahafið. Karíbahafið og eyjar þess eru rómaðar fyrir veðursæld og náttúrufegurð. Flestar eyjarnar eru girtar kóralrifjum þar sem dýralíf er fjölskrúðugt. Kóralrifin eru hins vegar mjög viðkvæmt vistkerfi sem hefur farið hnignandi á undanförnum áratugum vegna storma, kóralsjúkdóma, sívaxandi ferðamennsku og hækkandi sjávarhita. Síðla sumars og á haustin skella hitabelti stormar sem stundum ná vindhraða fellibils þó mjög oft á Karíbahafseyjunum og geta valdið miklu tjóni. Efst á blaðsíðu 102 er kort í myndateksta segir: Eyjunum í Karíbahafi er skipt í stóru og litlu Antillaeyjar. Og neðst til vinstri er ljósmynd í myndateksta segir: Kókoshnitusafi er vinsæll svaladrykkur í suðrænum löndum. Blaðsíða 103. Landbúnaður hefur löngum verið undirstaða efnahagslífs flestra ríkja í Karíbahafinu. Nánast allt ræktanlegt land er nýtt til að rækta útflutningsafurðir. Námugröftur er þó nokkur þar sem ýmis jarðefni fyrir ólíkan iðnað er unnið úr jörðu. Þjónustatengd ferðamennsku er sívaxandi. Flugsamgöngur í Karíbahafinu eru víða mjög góðar sem á aðrar samgöngur vegna mikilvægis ferðamannaþjónustunnar. Aðalsiglingaleiðin á milli Bandaríkjanna og Panamaskurðarins er Kulborðsund sem liggur á milli Kúbu og Hispanjólu. Á blaðsíðu 103 er rammagrein. Menning. Menning eyjaskeggja er einn suðupottur menningar áhrifa víðs vegar að úr heiminum. Hún á rætur að rekja til aldalangrar nýlendu kúgunar þegar Evrópuþjóðir fluttu inn þræla frá Afríku til að vinna á sykurplantegrum sínum. Menning frumbyggja, afrískra þræla og ýmissa Evrópuþjóða blandaðist. Þessir ólíku menningastraumar höfðu áhrif á meðal annars sönginn, dansinn, trúna og tungumálið. Flestar þjóðirnar hafa varðveitt sérkenni sín í söng og dansi. Þar er til dæmis upprunni salsa sem dansað er undir blöndu af evrósku og afrísku hljómfalli. Reggaetónlistin kemur frá Jamaica. Þrátt fyrir að margir aðhyllist kristna trú, mótmælanda trú og kaþólska trú, er trúhneigð víða mjög fjölbreytt. Á Haiti er helmingur íbúana vúdú-trúar. Tilgangur vúdú er að komast í samband við andana sem bera boðin til guðana.
Á Jamaíka er helsta vígi Rastafari trúarinnar. Rastafari trú boðar afturhvarf til Afríku og tilbyður Haile Selassie, Eþíópíu keisara, sem var uppi á árunum 1892 til 1975. Kreólamál eða kreólska er opinbert tungumál víða í Vestur-Indíum. Það var upphaflega blendingsmál byggt á frönsku, spænsku, portugalsku, ensku og indjána og Afríkumálum. Með rammagrein er ljósmynd í myndateksta segir: Bob Marley var frægur reggae-söngvari frá Jamaíka. Og efst á blaðsíðu 103 er ljósmynd í myndateksta segir: Eyjaskeggjar fá miklar tekjur af ferðamönnum sem sigla með skemmtiferðaskipum Karíbahafið. Blaðsíða 104. Kúba. Eins og fram hefur komið er Kúba stærst stóru Antillaeyja, litlu stærri en Ísland. Kúba skilur að Karíbahaf, Mexíkóflóa og Atlantshaf. Eyjan er að mestu láglend, en með suðurströndinni er fjallgarður þar sem hæsti tindur er 2560 metra hár. Þar ríkir hitabeltisloftslag og savanni er ríkjandi gróður. Regnskógurinn sem áður var að finna á Kúbu hefur verið höggvinn niður og landið nýtt til landbúnaðar. Landbúnaður er mikilvægasta atvinnugreinin og eru helstu afurðir sykur, tóbak og kaffi, en Kúba er þekkt fyrir að framleiða eina bestu vindla í heimi. Megin áhersla er lögð á landbúnaðarframleiðslu til útflutnings. Fiskveiðar eru töluverðar. Kúba er auðug af náttúruauðlindum og stutt er síðan talsvert magn af olíu fannst undan norðurströnd eyjunnar. Iðnaður er nokkur og fer vaxandi. Helstu greinar hans eru sykur, tóbaks og vefnaðariðnaður. Þrátt fyrir að landið sé fátækt er heilbrigðiskerfið mjög gott og hvergi í heiminum eru fleiri læknar á hvern íbúa en þar. Menntakerfið er einnig gott. Kúba er mjög vinsæll ferðamannastaður og tekjur af ferðamönnum miklar. Vegna stjórnmáladeilna settu Bandaríkjamenn viðskiptabann á Kúbu árið 1962 sem enn er í gildi. Vegna viðskiptabannsins og stefnu stjórnvalda hefur ríkt ákveðin stöðnun í efnahagslífinu. Á Kúbu hefur ríkt eins konar auglýsingabann á almannafæri. Þeir sem ferðast til Kúbu taka gjarnan eftir því hvernig borgarlandslagið þar er allt öðruvísi en í vestrænum borgum, einmitt vegna þess að áreiti frá auglýsingaskiltum er ekkert. Samgöngur á Kúbu eru ekki góðar. Kúba er einræðisríki, þar sem öll völd landsins eru í höndum eins manns eða lítils hóps manna. Einræðisherra frá 1959 hefur verið Fidel Castro, en frá árinu 2008 hefur bróðir hans, Raúl Castro, ráðið ríkjum. Á Kúbu er töluð spænska og er meginhluti landsmanna kaþólskrar trúar þótt opinberlega sé landið trúlaust. Efst til hægri er ljósmynd af Fidel Castro. Efst til vinstri er hugtak útskýrt. Viðskiptabann. Viðskiptabann meinar ríki að eiga í viðskiptum við annað ríki. Neðst til vinstri er rammagrein. Eftirrétta hagkerfi. Gárungarnir tala hagkerfið á Kúbu sem eftirrétta hagkerfi vegna þess að tekjur ríkisins koma að stórum hluta af framleiðslu þeirra afurða sem notaðar eru í eftirrétti á veitingastöðum allan heim, sykur, kaffi og vindlar. Á blaðsíðu 105 er kort sem sýnir Norður-Ameríkulönd og höfuðborgir þeirra. Fyrir neðan kortið er tölfræði sem sýnir íbúafjölda, íbúaþéttleika og höfuðborgir. Blaðsíða 106. Rammagrein. Nýi heimurinn. Þann 12. október 1492 í sinni fyrstu ferð yfir Atlantshafið tók Kristófer Kólumbus land á lítilli eyju austast í Bahama-eyjaklassanum í Karíbahafi. Fræðimenn hafa deilt hvort eyjan sé San Salvador eða Samana Cay. Kólumbus taldi að hann væri kominn að austurströnd Asíu eða Indía og nefndi svæðið því Vestur-Indíur. Þetta voru fyrstu kynni Evrópubúa af nýja heiminum og markaði upphafið að landvinningum Evrópubúa í Ameríku.
Í kjölfar landafundana hófst kapphlaup Evrópuþjóða að tryggja sér lendur í hinum nýja heimi, þar sem eftir mörgu var að slægjast. Bretar, Frakkar, Hollendingar og Spánverjar börðust yfirráð á svæðinu. Aldamótin 1600 tilheyrði nánast öll Mið-Ameríka Spánarkonungi, á meðan Bretar, Frakkar, Hollendingar og fleiri þjóðir náðu eyjum í Karíbahafi á sitt vald. Auður og hráefni voru flutt í stórum stíl til Evrópu á kostnað nýlendu þjóðana. Sum lönd Karíbahafsins voru undir stjórn nýlenduveldana langt fram á 20. öldina. Menningu og siðum innfædra var nánast útrýmt. Með rammagreininni fylgir ljósmynd í myndatexta segir: Þessa styttu af landkönnuðinum Kristófer Kolumbus að finna í borginni Guadalajara í Mexíkó. Verkefni á blaðsíðu 106. Kort. 1. Hvaða auðlindir að finna í Bandaríkjunum? 2. Hvaða lönd tilheyra Mið-Ameríku? 3. Gerðu lista yfir þær eyjar sem tilheyra stóru Antillaeyjum annars vegar og litlu Antillaeyjum hins vegar. 4. Finndu og nefndu nokkur ríki í Bandaríkjunum sem þú kannast við og taktu fram hvaða borgir eru miðstöðvar stjórnsýslu þeirra. 5. Hver höfuðborg Bandaríkjanna og í hvaða ríki hún? Finndu svarið. 6. Hvað átt við með hugtakinu eftirréttarhagkerfi Kúbu? 7. Hvaða jarðefni eru unnin úr jörðu á eyjum Karíbahafsins? Gerðu lista. 8. Hvers vegna oft mjög kalt í miðríkjum Bandaríkjanna á veturna en heitt á sumrin? Umræður. 9. Hvað átt við með hugtakinu ameríski draumurinn? 10. Hvað finnst ykkur að einkenni bandarískar bíómyndir? 11. Af hverju gæti spænska verið að sækja á í suðurhluta Bandaríkjanna? 12. Hvað getið þið nefnt marga Bandaríkjaforseta á nafn? Blaðsíða 107. Viðfangsefni. 13. Veljið eitt af eftirtöldu og búið til myndasögu eða kynningu. A. Borgir í Bandaríkjunum. B. Mexíkóborg. C. Karíbahaf. 14. Veljið 2 ólík ríki í Bandaríkjunum og berið saman íbúafjölda, landslag, trúarbrögð, veðurfar, borgir, auðlindir og atvinnuhætti. 15. Kynnið ykkur af hverju Vestur-Indíur draga nafn sitt, hvaða tengingu hefur það við Asíu. 16. Notið netið til að finna borgarmyndir frá Kúbu og berið þær saman við vestrænar borgarmyndir. 17. Skipuleggið 10 daga siglingu Karíbahafið, gerið ferðaáætlun, útbúnaðarlista, flug frá Íslandi, til hvaða eyja þið myndu sigla, teiknið siglingaleiðin á kort og nefnið áhugaverða ferðamannastaði. 18. Finnið mexikóskar mataruppskriftir og prófið eina þeirra. 19. Hvaða bandaríska leikara þekkiði og í hvaða myndum hafa þeir leikið? 20. Finnið dæmi reggaetónlist og semjið íslenskan texta við lagið. 21. Búið til stuttan leikþátt sem sýnir samskipti Norður- og Suðurríkjanna í þrælastríðinu. 22. Kynnið ykkur Kísildal eða Silicon Valley í Kaliforníu. Hvers konar fyrirtæki starfa þar helst og af hverju haldið að fyrirtæki af þessari gerð séu svona mörg á sama stað? Hvernig koma þessi fyrirtæki við ykkar daglega líf? 23. Veljið eitt af eftirfarandi viðfangsefnum,
kynnið ykkur nánar og segið frá. A. Frumbyggjar Norður Ameríku. B. Fidel Castro. C. Frelsisstríð Bandaríkjanna. D. Martin Luther King. E. Nýlendukapphlaupið. F. 11. september 2001. G. Fellibyljir. Hvar eru þeir algengir og af hverju? H. Route 66 og vegakerfið í Bandaríkjunum. Ísland. 24. Berður saman stjórnkerfi Bandaríkjanna og Íslands. 25. Hvað er helst flutt inn frá Bandaríkjunum til Íslands og hvað seljum við til Bandaríkjanna? En Kanada. 26. Ef þú værir að fara til Bandaríkjanna, hvert myndið þú fara og hvers vegna? 27. Berðu saman bandaríska og íslenska fánan. Hvað eiga þeir sameiginlegt? 28. Hvaða þekkt bandarísk vörumerki þekkir þú? Blaðsíða 108 og 109, Suður Ameríka. Í þessum kafla lærir þú landslag og náttúrufar álfunnar, Amazon, regnskóg og fljót, líffræðilegan fjölbreytileika og eyðingu regnskóga, náttúruauðlindir og atvinnuhætti, kjötkveðjuhátíðina í Brasilíu, sambabolta og Copacabana, forna menningu í Perú og Bólivíu, hina týndu borg Machu Picchu, ítalska innflytjendur og tango. Á síðunum er ljósmynd, myndatextin er borgin Rio de Janeiro í Brasilíu. Á blaðsíðu 108 er tölfræði Suður Ameríku. Stærð 217,8 miljón ferkilometrar, fólksfjöldi 390 milljónir, hæsti tindur Aconcagua 6.962 metrar, lengsta fljót Amazon 6.400 kilometrar, stærsta vatn Titicaca vatn, stærsta ríki Brasilia 8,5 miljón ferkilometrar, fjölmennasta ríki Brasilia 195 milljónir, hæsta skráða hitastig 49 gráður á Celsius, Rivadavia, Argentína, lægsta skráða hitastig -33 gráður á Celsius, Sarmiento, Argentína, fjölmennasta borg São Paulo, 20 milljónir. Blaðsíða 110. Á blaðsíðu 110 er gróðurkort fyrir Suður Ameríku. Fyrir neðan gróðurkorti má sjá fánalanda í álfunni. Blaðsíða 111. Landslag. Suður Ameríka nær frá röku hitabeltunni í norðri suður til hins kalda eyjaklasa Eldlands við Suður Atlantshaf. Þar er að finna hæsta foss í heimi, Englafoss í Gvæjana-hálendinu, 979 metra háan. Þar er stærsti regnskógur og stærsta fljót í heimi sem ekki verður að síðar. Þar er líka þurrasta eyðimörk í heimi, Atacama eyðimörkin, sú höfuborg heims sem er hæst yfir sjávarmáli, La Paz í Bólivíu, í 3640 metra hæð og styðsti bær í heimi, Puerto Toro, á 55,5 gráðum söðlara lengdar og 67,6 gráðum vestlara brautar sem er 100 manna byggð á eyjunni Navarino í Chile. 3 meginjarðmyndanir einkenna Suður Ameríku. Í fyrsta lagi eru það hinnir fornu bergskildir, Brasilíuskjöldur, Gvæjanaskjöldur og Patagóníuskjöldur syðst í álfunni. Í öðru lagi er það fellingafjallgarður, Andesfjöll, sem liggur eftir endilangri vestuströnd Suður Ameríku og í þriðja lagi er það setlaðirnar sem er á milli þessara bergmyndana. Þar eru vatnasvið helstu fljóta Suður Ameríku.
Eins og fyrr segir eru Andesfjöll fellingafjallgarður sá lengst í heimi 7000 kílómetra langur og 500 kílómetra breiður. Í þessari jarðfræðilega ungu fjallakeðju eru jarðskjálftar tíðir og þar mikill fjöldi virkra eldfjalla. Í Ekvador til dæmis hæsta eldfjall jarðar, Cotopaxi, sem 5911 metra hátt og eitt virkasta eldfjalli á svæðinu. Þar hafa orðið gríðarlega stór eldgos með miklum eyðingarmætti. Í Argentínu hæsta fjall Suður-Ameríku, Aconcagua, 6962 metra hátt. Á blaðsíðu 111 efst til vinstri ljósmynd í myndatexta segir eldfjallið Parinacota á landamærum Chile og Bolívíu. Í forgrunni eru lamadýr á beit. Efst til hægri ljósmynd, þar segir í myndatexta Englafoss í Venezuela hæsti foss í heimi 979 metra hár. Og neðst til hægri eru tvö hugtök útskýrð, setlægðir, lægðir í landslagi þar sem set safnast fyrir. Bergskjöldur. Bergskjöldur víðáttumikill forn berggrunnur í jarðskorpunni, þar sem jarðhræringar hafa ekki átt sér stað í 100 milljóna ára. Blaðsíða 112. Nokkur stór fljót að finna í álfunni sem falla öll til sjávar í Atlantshaf. Þar Amazonfljótið langstærst. Stærsta stöðuvatn Suður-Ameríku Titicaca-vatn á landamærum Perú og Bolívíu í Andesfjöllum. Vatnið sem 195 kílómetra langt og 80 kílómetra breitt í 3812 metra hæð yfir sjávarmáli og hæst allra stóra stöðuvatna í heiminum. Yngar álitu Titicaca-vatn vera helga upp sprettumenningar sínar og akurirkju. Rústir af byggingum þeirra má finna víða á strönd vatnsins. Atacama-eyðimörkin í norður Chile myndar mjóa ræmu við ströndina. Þessi eyðimörk jafnan talin vera eitt þurrasta svæði á jörðinni og á sumum stöðum þar hefur aldrei mælst úrkoma. Víða má finna saltútfellingar sem mynda eins konar saltvötn. Eyðimörkin þó ekki mjög heitur staður. Þar meðalhiti yfir daginn á bilinu 0 til 25 gráður Celsius. Eyjar eða eyjaklasar ekki margar undan ströndum Suður-Ameríku. Flestar þeirra að finna á norðanverðu og teljast þær til Karíbahafsins. Stærstu eyjaklasar undan ströndum álfunnar Galapagoseyjar í Kyrrahafi og Falklandseyjar í Atlantshafi. Galapagoseyjar sem tilheyra Ekvador tæplega 1000 kílómetra undan strönd landsins. Á eyjunum sem eldfjallaeyjar náttúrufegurð mikil. Vegna landfræðilegrar einangrunar dýra- og plöntulíf þar einstaklega fjölbreytt og var það meðal annars ein af undirstöðum þróunarkenningarinnar sem Charles Darwin, breskur náttúrufræðingur, setti fram í rannsóknum sínum uppruna og þróun tegundana. Miðbaugur jarðar liggur eyjarnar. Falklandseyjar í Suður-Atlantshafi 500 kílómetra undan ströndum Argentínu. Þær undir breskum yfiráðum og búa þar einungis 3000 manns. Argentína hefur gert tilkall til eyjana sem Bretar harðneita að gefa eftir. Efst á síðu 112 ljósmynd í myndatexta segir: Róið á sefbáti á Titicaca-vatni. Af stórum stöðuvötnum í heiminum Titicaca-vatn það hæsta í rúmlega 3800 metra hæð. Og neðst til vinstri hugtak útskýrt saltútfelling. Saltútfelling myndast þar sem salt safnast fyrir í meira mæli en annars staðar vegna uppgufunar. Blaðsíða 113. Vogskorin Kyrrahafsströnd Chile í suðvesturhluta Patagóníu dæmigerð fyrir svæði sem jökull hefur sorfið. Þar víða ummerki ísaldarjökulsins eins og jökulvötn, ulaga dalir og djúpir firðir og álar. Í dag þar fjöldi smájökla.
Þar stærstur suður Patagoníu jökull sem jafnframt stærsta jökulhulda svæði á suðurhveli jarðar að suðurskautslandinu undanskildu. Náttúrufar. Nyrðri hluti Suður-Ameríku í hitabeltinu fyrir utan þann hluta Andesfjalla sem liggur í Kólumbíu. Í hitabeltinu heitt og úrkoma mikil og af þeim sökum þar miklir hitabeltis regnskógar. Við miðbaug ársmeðalhiti yfir 25 gráðum Celsius og meðalúrkoma á ári 2000 millimetrar. Á Amazonsvæðinu og við strendur Brasilíu blása heitir og rakir vindar með jafna og mikla úrkomu allt árið kring. Fjær miðbaug úrkoman minni og skiptast þar á regntímar og þurrkatímar. Við strendur Perú og norður Chile loftslagið hins vegar þurrt vegna kalds sjávarströms úti fyrir vestuströnd Suður-Ameríku. Sunnar tekur við heitt tempra loftslag. Þar veðurfar svipað og þekkist víða í Suður-Evrópu. En vegna þess að þetta á suðurhveli jarðar árstíðunum öfugt farið miðað við það sem við eigum að venjast. Í júlí vetur í Buenos Aires með 10 gráður Celsius meðalhita og í janúar sumar með 23 gráður Celsius meðalhita. Í heittempraða beltinu einkennist gróðurfar af savanna og steppu. Syðst í álfunni tempraða beltið þar sem rakir hvassir vestanvindar ríkjandi við vesturströndina. Andesfjöll hafa mikil áhrif á loftslagið í álfunni. Þessi hái fjallgarður myndar víða regnskugga yfir stórum hluta suðursins. Í fjöllunum hásléttur þar sem rignir lítið og á gresjunum, Pampas í Argentínu, úrkoma minni en ef engir fjallgarðar væru sem hindra að hinni röku vestanvindar berist yfir svæðið. Á gresjunum í Argentínu sem samsvara gresjunum í Norður-Ameríku mikið ræktað af hveiti og maís. Kvikfjárrækt þar einnig mikil. Efst til hægri ljósmynd í myndatexta segir risaskjaldbökur á Galapagos-eyjum. Og neðst til hægri kort í myndatexta segir loftslag, úrkoma og hafstraumar í og við Suður-Ameríku. Blaðsíða 114. Amazon. Amazonsvæðið í Suður-Ameríku stór og mikil lægð, Amazonlægðin, sem var til þegar Andesfjöllin risu við vesturjaðar Suður-Ameríkuflekans. Lægðin sem myndar Amazon aðallega þekkt fyrir að þar rennur Amazonfljótið, eitt lengsta og vatnsmesta fljót jarðar, og lægðin jafnframt stærsta regnskógasvæði í heimi. Fljótið Amazon eitt mesta vatnsfall jarðar. Það næstum eins langt og lengsta fljót jarðar, Níl, en að vatnsmagni Amazon það langstærsta í heiminum með 15 alls árvass sem fellur í sjóinn. Amazon því sannkallað risafljót. Vatnið sem Amazonfljóti fær frá umhverfi sínu gríðarlega mikið þar sem úrkoma á svæðinu víða yfir 2000 millimetrar og á sumum svæðum mun meiri allt upp í 8000 millimetrar. Til samanburðar ársúrkoma í Reykjavík 800 millimetrar. Auk þess vatnasvið Amazon, það svæði sem fljóti fær vatn sitt af, tæplega 70 sinnum stærra en Ísland. Upptök fljótsins í Andesfjöllum í suðurhluta Perú, einungis 160 kílómetra frá Kyrrahafsströndinni. Það liðast 6000 kílómetra leið og fellur síðan í Atlantshafið. Af gervitunglamyndum má sjá ummerki hins gulbrúna framburðar langt út í Atlantshafið. Allt frá minni fljótsins og 4400 kílómetra leið upp eftir því, hækkar landið einungis 110 metra. Það því vel skipgengt stórum hafskipum langt inn í frumskógin. Minni fljótsins alltaf 300 kílómetra breitt.
Efst til vinstri kort sem sýnir útbreiðslu Amazon skógarins. Í myndatexta segir til hvaða landa teygir regnskógurinn sig. Efst til hægri ljósmynd. Í myndatexta segir Amazon svæðið þar sem að finna stærsta regnskógasvæði heims rennur vatnsmesta fljót jarðar. Á neðst til vinstri ljósmynd. Í myndatexta segir mikið af skrautlegum fuglum að finna á Amazon svæðinu eins og þennan stóra páfagauk Macau. Blaðsíða 115. Amazon regnskógurinn 6 milljónir ferkílómetra að stærð og þekur meira en helming af öllu regnskógasvæði í heiminum. Hann jafnframt tegundaríkasti hitabeltisskógurinn í heiminum. Regnskógurinn mjög gamall og talinn elsti skógur á jörðinni ef til vill 100 milljón ára. Til samanburðar skógar í Evrópu einungis 10.000 ára gamlir eða frá lokum síðustu ísaldar. Landbúnaðarsamfélög hafa þróast á Amazon svæðinu í þúsundir ára. Á svæðinu bjuggu þjóðir sem lifðu á fiskveiðum úr Amazonfljótinu, veiði í skóginum og ræktun matjurta, aðallega kassava. Þegar Amazon svæðið og Brasilía öll var nýlenda Portúgala snemma á 16. öld, fækkaði frumbyggjum mjög vegna þrælkunar og sjúkdóma sem Evrópubúar báru með sér. Landnám nýlenduveldana helgaðist fyrst og fremst af leitaverðmætum og fyrir þeirra tilverknað hófst eyðing regnskóganna. Ýmsar verðmæta náttúruauðlindir fundust, til dæmis hrágúmmí, olía og gull. Þessi verðmæti ásamt öðrum, eins og harðviði og beitarlandi fyrir nautgripi, hafa leitt til þess að í dag unnið hörðum höndum við að ryðja skóg og leggja vegi Amazon. Þar með hefur iðnaðurinn í Brasilíu betra aðgengi að náttúruauðlindunum. Þetta leiðir líka af sér að miklir fólksflutningar á svæðið sem löngum hefur verið afar erfitt til búsetu. Þarna loftslagið þrúandi og landlægir sjúkdómar eins og gula og malaría sem gerir búsetuna enn erfiðari. Jarðvegur afar viðkvæmur og víða ónothæfur til ræktunar. Efst á síðu 115 tvær myndir. Vinstra megin stendur mikið af regnskóginum rutt í burtu til að rýma fyrir ræktarlandi. Hann ýmist höggvinn eða brendur. Og hægra megin aldraður íbúi Amazon. Neðst til hægri hugtak útskýrt ásamt mynd. Hrágúmmí. Hrágúmmí kallast safinn sem fæst úr gúmmítrjám og hráefni í frekari gúmmíframleiðslu. Til að ná safanum úr trjánum skorið skáhalt í börkin svo safinn seitli úr. Blaðsíða 116. Atvinnuhættir. Landbúnaður og sjávarútvegur. Landbúnaður stærsta atvinnugreinin í Suður-Ameríku. Ólíkt álfunni í norðri vinnur hátt hlutfall fólks í landbúnaði og eiga löndin við að fullt í fangi með að framfleyta íbúum sínum. Þess þó ekki eins farið alla álfuna. Löndin í Andesfjöllum fátækust en löndin í suðurhlutanum standa best. Þar aðstæður víða velfallnar til kvikfjárræktar eins og á hinni gríðarstóru Pampas Gresju í suðurhluta álfunar sem stendur undir öflugum kjötiðnaði í Argentínu, Úrúgvæ og Paragvæ. Maís mikið ræktaður í álfunni og kaffi ræktað til útflutnings í Brasilíu og Kólumbíu. Megnið af kókaín í heiminum unnið úr kókaplöntum sem ræktaðar í Kólumbíu, Perú og Bólívíu. Margar fæðutegundir sem nú algengar allan heim upprunnar í Suður-Ameríku, má það nefna kartöflur, tómata og grasker. Í Chile og Argentínu hefur á síðari árum myndast blómlegu vínberja og vínframleiðsla. Eins og annars staðar við miðbaug yfirborðssjórinn í Kyrrahafinu næringarsnauður en djúpsjórinn kaldur og næringaríkur. En þar sem vindur stendur stöðugt af landi rekur hlýjan yfirborðssjóinn frá landi svo kaldur næringaríkur sjór getur streymt meðfram ströndunum. Þessar aðstæður hafa skapað gjöful fiskimið úti fyrir vesturströnd álfunnar.
Ansjósur eru mikið veitar við Perústrendur og sardínur við Chile. Perú er ein af stærri fiskveiði þjóðum í heimi. Efst á síðu 116 ljósmynd, þar segir í myndatexta Ung kaffitínslukona í El Salvador. Rauðu berin eru fullþroska. Hvar er El Salvador? Blaðsíða 117. Iðnaður og þjónusta. Iðnvætustu ríki Suður-Ameríku eru Argentína og Brasilía. Helstu iðngreinar eru þungaiðnaður eins og stálframleiðsla, matvælaframleiðsla, vefnaðar og efnaiðnaður. Í Venezuela byggist iðnaðurinn að stórum hluta á olíu, jarðgasi og raforku sem framleitt er úr vatnsafli og er notuð meðal annars til álframleiðslu sem er mikil. Á vanþróaðri svæðum eins og í Ekvador, Perú og Bólívíu er matvæla iðnaður og námugröftur víða stundaður. Framleiðsla matvæla er fyrir innanlandsmarkað og vinnsla verðmætra jarðefna til útflutnings. Rammagrein, fiskeldi. Náttúrulegar aðstæður í Chile henta vel til fiskeldis. Vógskorinn og löng strandlengja, fjölbreytt loftslag, hentugt hitastig sjávar og hreinn súrefnisríkur sjór sem hafstraumur frá suðurskautinu ber með sér. Þessar aðstæður hafa meðal annars leitt til þess að fiskeldi hefur blómstrað í Chile á síðari árum og hefur landið skipað sér í röð meðal helstu framleiðenda eldisfisks í heiminum. Helstu fiskeldisvæðin er í suðurhluta landsins, suður af borginni Puerto Montt, þar sem flóum, fjörðum og eyjum fer að fjölga verulega við strönd landsins. Helstu fiskeldistegundirnar eru lax, silungur og sandhverfa, sem er flatfiskur, og líndýr eins og kræklingur, ostrur og sæeyru. Fiskeldið hefur aukið útflutningstekjur Chile umtalsvert. Og á blaðsíðu 117 er ljósmynd, þar segir í myndatexta Eitt varðskip Íslendinga Þór var smíðað í Chile og afhent Íslendingum árið 2011. Blaðsíða 118. Náttúruauðlindir. Það er eiginlega ekki hægt að tala tiltölulega ófrjósamar víðáttumiklar sléttur sem náttúruauðlind. En vegna þess hversu mikilvæg Pamparsléttan í suðausturhluta álfunnar er sem beitarland fyrir nautgripi, má skilgreina hana sem náttúruauðlind, einkum þar sem hún stendur undir stórum hluta af efnahaflandana sem þar eru. Skógar Amazon eru náttúruauðlind, ekki síst fyrir líffræðilegan fjölbreytileika þeirra. Í Kyrrahafi undan vesturströnd álfunnar eru auðug fiskimið. Olíu og jarðgas er aðalega að finna nyrst í Venezuela og Kólumbíu. Víða í Andesfjöllum finnst einnig talsvert magn af málmum. Einkenni álfunnar. Helsta einkenni álfunnar er sterk arfleifð sögunar. Spánverjar og Portúgalar réðu lengi yfir langstærstum hluta hennar og eru töluð rómönsk mál næstum alla álfu. Portúgalska í Brasilíu og spænska í nær öllum hinnum löndunum. Opinber trú er kaþólska og má finna glæstar nýlendukirkjur í borgum og bæjum álfuna. Borgavæðing á seinni hluta 20. aldar leiddi til þess að í stórborgum myndust stór fátækrahverfi. Misskipting auðs veldur því að mikil gjá er á milli auðura landeigenda og þeirra sem búa við örbirgð í fátækrahverfum stórborgana. Þar er mikið götubörn og glæpir eru tíðir. Efst á síðu 118 ljósmynd í myndatexta segir Nautgriparækt er mikil á Pamparsléttunni í suðurhluta álfunnar. Blaðsíða 119. Í álfunni einskorðast vega- og járnbrautakerfið að stórum hluta við strandsvæðin vegna náttúrulegra faratálma, Andesfjalla og Amazonlægðarinnar, en hún er eitt síðasta stóra óbyggða svæðið sem eftir er á jörðinni. Mikil kaffiframleiðsla er í Kólumbíu og Brasilíu og nautakjötsframleiðsla í Brasilíu og Argentínu. Ólögleg framleiðsla kókaíns er mikil og hafa voldugir eiturlyfjabarónar valdið mikilli ólgu og spillingu sem hrjáir norðvestanverða Suður-Ameríku og grefur undan ríkisstjórnum og efnahagslífi.
Í álfunni knattspyrna í hávegum höfð og þaðan koma duglegir og flinkir knattspyrnumenn. Þar þróaðist sá fótboltastíl sem oftast nefndur sambabolti. Rammagrein, eyðing skóga. Maðurinn hefur haft meiri áhrif á skóga en nokkurt annað gróðurlendi í heiminum. Eyðing skóga hófst svipaleiti og landbúnaður fór að þróast fyrir það bil 10.000 árum. Á þessum tíma hefur fjórðungi alls skóglendis jarðar verið eytt. Í dag skógareyðing hröðust í regnskógum hitabeltisins og nú ein mesta ógnin við plöntur, dýr og andrúmsloft. Víða fólksfjölgunum að kenna þar sem fólk þarfnast meira landrýmis. Alþjóðleg stórfyrirtæki standa líka að skógarhögginu og huga oft ekki að því að gróðursetja í staðinn fyrir það sem tekið. Með skógarhögginu verið að ryðja svæði til að byggja hús, leggja vegi, nýta timbrið í húsbyggingar og húsgagnagerð, stunda akuryrkju eða nota sem beitarland. Eftirspurnin eftir harðviði kemur aðalega frá Evrópu og Norður-Ameríku. Þó að ýmislegt sé gert til vernda regnskógunum þeir stöðugt á undanhaldi og óttast að þeir verði horfnir í kringum 2050 ef ekki meira að gert. Fari svo hætta á að margar regnskógategundir dýra og plantna deyi út með skelfilegum afleiðingum. Regnskógarnir sagðir vera lungu jarðar þar sem talið að 30–35% af nýmyndun súrefnis eigi sér stað innan þeirra. Regnskógarnir tegundaríkustu vistkerfi jarðar og líffræðilegur fjölbreytileiki þar mikill sem ekki verður að síðar. En þeir líka sérlega viðkvæmir. Lítið af næringarefnum bundið í jarðvegi svo að þegar skógarnir fjarlægðir hverfa næringarefni einnig. Eftir verður ófrjór jarðvegur. Með þessari rammagrein 2 ljósmyndir. Í myndatexta segir: hinn gegndarlausa skógareyðing sem á sér stað mun hafa alvarlegar afleiðingar áður en langt líður ef ekki verður gripið til einhverra varúðarráðstafana. Blaðsíða 120. Rammagrein, líffræðilegur fjölbreytileiki. Eins og áður hefur komið fram regnskógarnir tegundaríkustu vistkerfi jarðar. Meira en helming af öllu lífi á jörðinni, það fjölda tegunda, að finna í þeim. Þar finnast ýmist náttúruleg efni sem getur nýst til að vinna á sjúkdómum í nánustu framtíð. Með eyðingu regnskóganna glatast þessi efni að eilífu og hugsanlega möguleikin á því að finna lækningu við sjúkdómum sem munu hrjá mannkynið í framtíðinni. Sem dæmi má nefna að lyf sem unnið var úr plöntu í regnskógum Madagaskar jók lífslíkur barna með hvítblæði úr 20% í 80%. Plantar nú útdauð vegna skógarhöggs. Rammagrein, kraftaverka björgun í eyðimörkinni. Þann 5. ágúst 2010 komst lítil kopar- og gullnáma, San Jose náman, í Atacama eyðimörkinni í Chile í heimsfréttirnar þegar náman hrundi saman og ljóst var að 33 námuverkamanna var saknað og ómögulegt að segja hvort þeir væru á lífi eða ekki. Leit hófst og stóð hún yfir dögum saman. Eftir 17 daga leit, þegar menn voru að gefa upp vonum að nokkur hefði komist lífs af, náðist loks samband við mennina. Mennirnir 33 voru fastir á 700 metra dýpi. Það talið hafa orðið þeim til haps að þeir voru að borða hádegismat í afdrepi inn í göngunum þegar hrunið átti sér stað. Á mettíma var sett saman alþjóðlegt teymi færustu manna sem unnu dag og nótt við að finna lausn til bjargar námuverkamönnunum. Boruð voru göng niður í rými þar sem þeir dvöldu. Fyrst var borað til að koma til þeirra mat og nauðsynlegum vistum. Síðan var hafist handa við að bora göng svo hægt var að ná mönnunum upp. Þau göng var sent sérstakt hylki sem rúmaði 1 mann og þannig var hægt að bjarga mönnunum hverjum að fætur öðrum þar til öllum 33 hafði verið bjargað eftir 69 daga erfiða dvöl djúpt í jörðinni við hrikalegar aðstæður. Það öllum ljóst sem fylgdust með björgun mannana í eyðimörkinni
að þar var unnið stórkostlegt tæknilegt kraftaverk. Menn dáðust líka að námuverkamönnunum fyrir að halda út þessa erfiðu vist. Og á blaðsíðu 120 með rammagreininni fylgir ljósmynd. Þar stendur: námuverkamanni bjargað með björgunarhylki eftir að hafa dvalist á 700 metra dýpi í 69 daga. Blaðsíða 121. Verkefni. Kort. 1. Hvaða höf liggja að Suður-Ameríku? 2. Hver á Falklandseyjar og hvar eru þær? 3. Hvað heitir sú höfuborg sem stendur hæst yfir sjávarmáli og í hvaða landi er hún? 4. Í hvaða löndum er regnskógur Amazon? 5. Hvaða fjallgarður liggur meðfram allri vesturströnd Suður-Ameríku og hvernig myndaðist hann? 6. Hvaða hafstraumar hafa í för með sér að góðu fiskimið er úti fyrir ströndum Chile og Peru? Finndu svarið. 7. Hvert er lengsta fljótjarðar og hvert næst lengst? 8. Hverjar eru 3 helstu jarðmyndanir Suður-Ameríku? 9. Hvernig er landslægð á vesturströnd Suður-Ameríku? Umræður. 10. Umhverfisvernd. Ræði þá staðreind að af öllu lífi á jörðinni er helmingin að finna á þessu litla svæði sem heitir Amazonsvæðið. 11. Hvaða afleiðingar hefur eyðing regnskóga í för með sér? 12. Á að banna ræktun á kókaíni. Er hægt að uppræta framleiðslu eiturlyfja? Viðfangsefni. 13. Findu nokkur orð á spænsku og portugalsku og berðu þau saman. Eru þetta lík tungumál? 14. Findu tónlist frá Suður-Ameríku. Er eitthvað sem einkennir hana? 15. Veljið einn af eftirtöldum stöðum, finni myndir, lýsi landslagi og mannlífi. A. Galapagos. B. Falklandseyjar. C. Patagónia. 16. Hver eru helstu vandamálin við búsetu á Amazonsvæðinu? 17. Veljið eitt af eftirtöldum verkefnum Amazon. A. Dýralíf. B. Regnskógurinn Amazon. C. Amazonfljótið. D. Gróður og loftslag. 18. Sambabolti. Útskýrið á nefni dæmi lið sem spila sambabolta. 19. Veljið eitt land í Suður-Ameríku og búið til 2-3 mínútna sjónvarpsþátt eða auglýsingu sem laðar ferðamenn til landsins. Takið upp á myndband. 20. Ímyndið ykkur dag í lífi götubats á ykkar aldri, til dæmis í Rio de Janeiro, og lýsið honum frá morgni til kvölds. Notið vefinn til að afla ykkur upplýsinga. 21. Veljið ykkur frægan Suður-Ameríkubúa, til dæmis úr íþróttum, listum, stjórnmálum eða öðru, og segið frá því hvaðan hann eða hún er og lýsið æsku og uppvexti. Ísland. 22. Skógrækt á Íslandi. Ræðið eyðingu skóga og hvaða gagn við höfum af trjánum. 23. Hvað þarf mörg Ísland til að þekja Amazonsvæðið? 24. Farið út í matvöruverslun og skoðið hvaðan hinnar ýmsu vörur koma. Hvaða vörur og vöruflokkar koma helst frá Suður-Ameríku? 25. Veldu eina stórborg í Suður-Ameríku og findu vegalengdina þanga frá Íslandi. Hvað tekur langan tíma að fljúga þangað? En sigla. Blaðsíða 122. Brasilía. Brasilía er stærsta og fjölmennasta landið í Suður-Ameríku og það 5. stærsta í heiminum. Miðbaugurinn liggur í gegnum landið norðanvert. Gróflega má skipta landslagi Brasilíu í 2. Í fyrsta lagi er það Amazonlægðin í norðurhlutanum, þar sem stærsta regnskóg og vatnsmesta fljót heims er að finna.
Í öðru lagi það Brasilíu hálendið í mið- og suðurhlutanum, ævaforn berggrunnur þar sem mikið af verðmætum jarðefnum. Í norðurhluta landsins hitabeltis loftslag með litlum breytingum milli sumars og vetrar. Þar úrkoma mikil sem myndar ásamt háum hita kjör aðstæður fyrir þéttan tegundaríkan hitabeltis regnskóg. Á hálendinu í mið- og suðurhlutanum loftslagið heitttemprað. Þar eru miklar grasléttur sem hafa verið nýttar til akuryrkju og kvikfjárræktar, aðalega nautgriparæktar. Efst á síðu 122 kort af Brasilíu. Blaðsíða 123. 1/4 af öllu landi í Brasilíu notaður undir landbúnað og vinna 30% landsmanna við hann. Mestur landbúnaðarsvæðin á hásléttunum í austur- og suðurhluta landsins. Til útflutnings meðal annars ræktaður sykureyr, kaffi, bananar og appelsínur, oft á stórum plantegrum. Af þjóðum heims leggur Brasilía til mest af hráefni í appelsínusafa. Brasilíumenn einnig meðal mestu kaffiræktenda heims. Í suðurhlutanum, þar sem mikið land fer undir kaffiræktina, 300.000 kaffiræktarbændur. Kaffiplantan fær ekki að vaksa miklu meira en 1 metra svo auðvelt sé að tína af henni rauð berin. Í berjunum 2 hvítar baunir. Þegar fullþroska baunirnar hafa verið tíndar og þurrkaðar þær oft seldar óbrendar til stórfyrirtækja í Evrópu eða Bandaríkjunum sem brenna kaffið og pakka því fyrir neytendamarkað. Þegar baunirnar hafa verið þurrkaðar og brendar fyrst hægt að laga kaffi. Á grasléttunum síðst í landinu að finna helstu beitarlöndin. Þar nautgriparækt mikil. Stóri hlutar af Amazonskóginum hafa verið ruddir fyrir nýrækt, einkum nautgriparækt. Iðnaður í Brasilíu fjölbreyttur og háþróaður sem þakka má aðgerðum stjórnvalda á 7. áratug síðustu aldar. Stjórnvöld settu innflutningsbann eða verndartolla á margar iðnaðarvörur til að efla iðnað í landinu. Þetta gátu þau gert þar sem miklar náttúruauðlindir, verðmæta málma og orku var að finna í landinu. Orkan sem iðnaðurinn þurfti skildi líka vera innlend, svo ráðist var í að reisa Itaipu-virkjunina við Iguaçu-fossana sem á landamærum Brasilíu og Paragvæ. Efst á síðu 123 ljósmynd í myndatexta segir: Ávaxtarækt auðveld í því loftslagi sem ríkjandi í Brasilíu. Bananar og appelsínur ræktaðar á stórum plantegrum. Og næst til hægri hugtak útskýrt: verndartollar. Verndartollur gjald sem ríki leggur á innfluttar vörur í þeim tilgangi að vernda innlenda framleiðslu gegn erlendri samkeppni. Blaðsíða 124. Þá var landið orðið sjálfu sér nægt í iðnframleiðslu. Mestu iðnaðarsvæðin í suðaustanverðu landinu við borgirnar São Paulo og Rio de Janeiro. Ferðaþjónusta hefur vaxið hröðum skrefum og ferðamannastaðir eins og til dæmis baðstrendurnar Copacabana og Ipanema, stærsta aðdráttaraflið, ásamt kjötkveðjuhátíðum í stærstu borgum landsins. Brasilía var nýlenda Portúgala frá 1500 til 1822 landi fékk sjálfstæði. Portúgalska opinbert tungumál sem allir tala nema indíánar á einangruðum svæðum Amazon. Þéttbýlið langmest í austurhluta landsins við strendur Atlantshafsins. Amazonsvæðið hins vegar mjög strjálbýlt. Borgavæðing mikil en 80% íbúa búa í borgum. Höfuðborgin heitir Brasilía og langt inn í landi utan mesta þéttbýlisvæðisins. Borgin var skipulögð frá grunni og tók við af Rio de Janeiro sem höfuðborg landsins árið 1960. Misskipting auðs í Brasilíu mikil. Þótt margir lifi þar góðu lífi við mikla velsæld, lifa einnig margir íbúar við mikla fátækt. Rammagrein, stækkandi fátækrahverfi. Einn á neikvæðum fylgifiskum hinnar öru stækkunar borga
að fólki sem býr í fátækrahverfum hefur fjölgað mjög hratt. Talið að 1 milljarður manna búi í fátækrahverfum í heiminum. Hverfin eiga það sameiginlegt að vera óskipulögð og þar skortir grunnstoðir eins og rennandi vatn, skólplagnir og rafmagn. Þar vantar oftast líka löggæslu, heilbrigðisþjónustu og menntastofnanir. Í stórborgum Brasilíu svo dæmis í tekið eru á bakvið glæsileg einbýlishúsahverfin stór fátækrahverfi, favelas, þar sem ofbeldi mikið og glæpatíðni há. Glæpagengi ráða ríkjum í hverfinum og öryggisleysi og álag á íbúana mikið sem hefur samskonar sálræn áhrif og hjá fólki sem býr í löndum þar sem ríkir borgarastyrjöld. Yfirvöld í Brasilíu hafa reynt margt til að stemma stigu við vexti fátækrahverfanna, til að mynda að reisa veggi í kringum hverfin sem hefur verið umdeild ráðstöfun. Blaðsíða 125. Rammagrein, Copacabana. Copacabana baðströndin í Rio de Janeiro í Brasilíu er ein þekktasta baðströnd í heimi. Þessi 4 kílómetra bogadregna sandhvíta strönd hefur laðað til sín ófáa ferðamenn í gegnum tíðina. Enda engin furða. Þar er spennandi borgarumhverfi með iðandi mannlífi í ægifögru landslægi. Meðal ársiti er nálægt 30 gráðum á Celsius og hitastig sjávar litlu lægra. Meðfram strandlingjunni er fjöldi hótela og veitinga og skemmtistaða. Rammagrein, sambabolti. Brasilía hefur oftast orðið heimsmeistari allra þjóða. Þaðan koma margir af flinkustu knattspyrnumönnum heims og koma margir úr fátækrahverfum stórborganna. Að margra mati þykir hinn ungi Edison Arantes do Nascimento, betur þekktur sem Pelé, vera sá besti fyrr og síðar. Pelé spilaði 92 leiki með brasilíska landsliðinu á árunum 1957 til 1971 og skoraði í þeim 77 mörk. Eitt aðaleinkenni á fótbolta frá Brasilíu er léttleikandi og lipur spilamennska. Fótboltinn, eins og mannlífið allt, er samofinn hinum seiðandi sambatakti og fótboltinn í Brasilíu og allri Suður-Ameríku hefur því verið nefndur sambabolti. Rammagrein, kjötkveðjuhátíðin. Kjötkveðjuhátíðin í Rio de Janeiro er svo stærsta sinnar tegundar í heiminum. Hátíðin er komin úr kaþólskum sið og er fastað í 40 daga fyrir páska sem innlifun í píningu og píslavætti Jesú. Þá má fólk ekki borða kjöt. Dagana fyrir föstu er því haldin hátíð sem nefndir kjötkveðjuhátíð. Kjötkveðjuhátíðir í Brasilíu hefjast 46 dögum fyrir páska, enda stendur hátíðin yfir í 6 daga. Hið daglega amstur atvinnu og efnahagslífs stöðvast næstum alveg á meðan áköf hátíðahöldin standa yfir dag og nótt í borgum og bæjum allt land. Samba skólar í landinu og þá sérstaklega í strandborgunum keppa hver við annan í dönsum og flottum búningum undir suðrænum og seiðandi sambatakti. Kjötkveðjuhátíðin dregur að margan ferðamanninn. Talið að 70% af öllum ferðamönnum sem heimsækja Brasilíu komi vegna hátíðarinnar. Blaðsíða 126. Fornmenning í Perú og Bólívíu. Fyrstu landnemar Suður-Ameríku 10.000 árum fyrir Krist voru veiðimenn og safnarar sem lifðu á Karíbahafssvæðinu og í norðurhluta Andesfjalla. Talið að landbúnaður hafi fyrst farið að þróast í hálendi Andesfjalla 6.000 fyrir Krist með ræktun matjurta eins og maís og kartaflna. Aukin uppskera leiti til fólksfjölgunar og stærri og skipulaðari samfélaga. Leifar margra fornra menningarþjóða hafa fundist í strandhéruðum Perú og í Andesfjöllum. Fyrstu samfélögin voru staðbundin en með tímanum urðu þau útbreytari. Stórveldi Inkana var síðasta frumbyggja samfélagið sem dafnaði í Suður-Ameríku án utanakomandi áhrifa. Í þeim samfélögum sem ríktu fyrir tíma Inkana var lagður grunnur af valdakerfi, samfélagsskipan og trúabröðum
þessarar merkilegu þjóðar, Inkana. Skömmu eftir að Evrópumenn komu til Suður-Ameríku hrundi veldi þeirra og hafa engin frumbyggja samfélög álfunnar náð sér á strik síðan. Efst til vinstri á blaðsíðunni kort sem sýnir útbreiðslu Inkaríkisins á stórveldistíma þeirra á 15. öld. Og efst á síðunni hægra megin ljósmynd. Í myndatexta segir fjölskylda í Perú á förnum vegi í Andesfjöllum. Og neðst til vinstri ljósmynd þar sem segir í myndatexta Nazca-línurnar sem griftar voru í eyðimörkina í Perú eru merkileg arfleifð Nazca þjóðarinnar. Talið að þar tengist trúar og fórnar athöfnum til forna. Blaðsíða 127. Inkar. Inkaríkið var stofnað 1200 og var í fyrstu smáríki í kringum höfuborgina Cusco í Andesfjöllum sem nú borg í Perú. Undir lok stórveldistíma Inkana 1438 til 1532 náði ríkið þeirra langt norður og suður eftir Andesfjöllum á landsvæði sem í dag nær yfir Ekvador, Perú, Bólivíu og Chile. Þjóðhöfðinginn var kallaður Inkinn, niðji sólarinnar, og var hann voldugastur. Hermenn, embættismenn og klerkar tilheyrðu yfirstétt en bændur og hirðingjar lágstétt. Inkarnir voru snillingar í að hlaða úr steinum og byggja vegi og brýr. Sum hús og hof voru byggð úr svo vel högnum steinum og þétt lögðum að ekki var hægt að koma hnífsblaði á milli steinana. Inkar þekktu ekki hjólið en fóru fótgangandi þess í stað vegina. Almenningur borgaði skatta í formi herskyldu og skyldu vinnu í þágu ríkisins. Inkar voru miklir handverksmenn sem ófu og smíðuðu fallega grípi úr gulli og silfri. Innrás Spánverja árið 1532 batt snögglega endi á veldi Inka. Í leit sinni að gulli og gersemum í Suður-Ameríku tók það Spánverja mjög skamman tíma að sigra auðug og skipuleg samfélög Andesfjalla. Árið 1531 laði spænski fjársjóðsleitarmaðurinn Francisco Pizarro að stað frá Panama til landvinninga í fjöllunum. Markmið hans var að komast yfir eins mikið af gulli og hann gæti. Þegar hann kom til Inkaríkisins stóð þar yfir borgarastyrjöld og voru varnir Inka því veikar. Með einungis 180 manna herliði náði Pizarro að handsama þjóðhöfðingja Inkana og krefjast lausnargjalds. Þrátt fyrir að lausnargjaldið, mikið gull, hafi verið greitt, héldu þeir honum enn föngnum. Þá fyrst braust út stríð á milli Inka og Spánverja. Að lokum fór það svo að Spánverjar gersigruðu Inka við höfuborg þeirra, Cusco, árið 1536. Inkar höfðu fá svör við fallbyssum og skotvapnum Spánverja. En það sem skipti líklega meira máli var að samfélag þeirra var þjakað af bólusótt og innanlandsófriði. Undir stjórn Túpac Amaru hörfuðu Inkar til fjalla. Þaðan gerðu þeir oft árásir á Spánverja eða allt fram til ársins 1572 þegar Túpac var handsamaður á hálsökvin. Þá leið Inkaveldið endanlega undir lok og í kjölfari tóku Spánverjar til við að útrýma menningu og siðum Inkana. Nú orðið eru frumbyggjar helmingur íbúa þess svæðis sem Inkaríkið náði yfir. Rammagrein. Machu Picchu. Machu Picchu var Inkaborg í Andesfjöllum það bil 80 kílómetra fyrir norðan hinna fornu höfuborg þeirra, Cusco. Machu Picchu var byggð miðja 15. öld þegar veldi Inka stóð sem hæst. Hún var staðsett á háum fjallshrygg og að mestu umgirt bröttum klettaveggjum. Á hryggnum voru 140 byggingar, íbúðarhús, hof, opinbera byggingar, grafhýsi og stallar til ræktunar. Borgin var yfirgefin árið 1572 í kjölfar spænska hernámsins. Spænska hernámsliðið kom hins vegar aldrei á staðinn og borgin því óröskuð
og einstaklega vel varðveitt. Eftir að hún var yfirgefin týndist hún heiminum í meir en 4 aldir og þakktist gróðri. Það var ekki fyrr en árið 1911 að bandarískur fornleifafræðingur uppgötvaði hana. Hann kallaði staðinn hina týndu borg Inkana. Machu Picchu hefur lengi verið eitt helsta aðdráttarafl ferðamanna í Perú og helgast það af ýmsum ástæðum. Borgin, sem er í ægifögru og hrikalegu umhverfi, var lengi hulin heiminum og hefur einhver leyndar hjúpur hvílt yfir staðnum frá fyrstu tíð. Með rammagreininni er ljósmynd, ímynda þess að segir: stórbrotnar rústir Machu Picchu bera vitni háþróaða menningu. Blaðsíða 128. Argentína. Líkt og í öðrum löndum í Suður-Ameríku hefur orðið mikil breyting á íbúasamsetningu í Argentínu eftir að Evrópumenn komu til sögunar. Auk þess að vera að stórum hluta af blönduðu spænsku og indjánakyni eru margir Argentínumenn af öðrum Evrópuþjóðum komnir. Þegar landi fékk sjálfstæði frá Spáni árið 1816 voru innflytjendur taldir nauðsynlegir til að byggja upp nútíma ríki. Stórir hópar innflytjenda hvaðanæfa úr heiminum fluttu til Argentínu. Norður Evrópumenn, Pólverjar, Rússar, Arabar, Gyðingar og Japanar eru nú meðal annars hluti af hinni argentínsku þjóðarblöndu. Í mið- og norðurhluta Argentínu eru miklar gresjur, pampas. Að vestanverðu eru Andesfjöllin sem mynda náttúruleg landamæri við Chile. Þar er hæsti tindur Suður-Ameríku, Aconcagua, 6.962 metra hár. Í norðurhluta landsins er eitt hrjóstruasta svæði álfunnar, Gran Chaco. Þetta er lág og flöt árslétta sem verður að mýrlendi á rigningatímanum svo að landið verður ónotæft til ræktunar. Fáir vegir og jafnbrautir liggja svæðið enda er þar mjög strjálbýlt. Í Suður-Argentínu er Patagónia og sunnar eyjaklassin Eldland sem Magellansund skilur frá meginlandinu. Efst til vinstri er kort af Argentínu. Efst til hægri er ljósmynd, í myndatexta segir: breiðstrætið 9. júlí í Buenos Aires er breiðasta gata í heimi með 7 akreinum í hvora átt. Nafnið er dregið af deginum þegar Argentína lýsti yfir sjálfstæði árið 1816. Neðst til vinstri er hugtak útskýrt: menningararfur. Menningararfur eru hlutir, efnislegir og óefnislegir, sem erfast frá einni kynslóð til annarar. Efnislegir hlutir geta til dæmis verið byggingar, minnisvarðar og listaverk, en dæmi óefnislega hluta menningararfs eru tungumál, þjóðsögur og hefðir. Blaðsíða 129. Undan ströndum Argentínu í Atlantshafi eru Falklandseyjar, sem Argentínumenn nefna Malvinaseyjar. Það er tilheyra Bretum, en Argentína gerir kröfu til þeirra. Á landamærum Brasilíu eru Iguazu-fossarnir. Þeir eru meðal mest sóttu ferðamannastaða Suður-Ameríku og eru á heimsminjaskrá UNESCO. Á víðáttumiklum pampasléttunum í Argentínu fer fram mikil nautgriparækt. Argentína framleiðir mikið á nautakjöti á heimsmarkað og er stór hluti þess fluttur út til Bandaríkjanna, þar sem búnir eru til hamborgarar úr því. Í Patagóníu er sauðfjárrækt aðalatvinnugreinin. Akuryrkja er þó nokkur, aðalega hveiti og maís. Austan Andesfjalla eru ræktuð vínber, bómull og sykurreyr. Lítið er verðmæt jarðefni í Argentínu. Það sem einkum finnst er olía við Magellansund og gull og silfur. Iðnaður snýr einkum að vinnslu landbúnaðarafurða til útflutnings og verksmiðjum sem framleiða matvæli, föt og leðurvörur. Landbúnaðarframleiðslan er stærsta útflutningsgrein landsins. Í Argentínu er gott vega- og járnbrautakerfi. Járnbrautakerfi er þó ekki allt í notkun. Með einkavæðingu samgöngukerfisins vonast menn til
að hægt verið að gera bragabót á því. Stærstu fljótin eru skipgeng langt inn í land. Rammagrein, ítalskir innflytjendur. Í upphafi 20. aldar komu hópar af evrópskum innflytjendum til Argentínu, margir komu frá Ítalíu, Spáni og Þýskalandi. Ástæðan var mikil fólksfjölgun í Evrópu sem matvælaframleiðsla hélt ekki í við, auk þess sem atvinnumöguleikar í Evrópu voru á skornum skammti. Á Pampasléttunum voru tækifæri til matvælaframleiðslu mikil og atvinnumöguleikar nægir sem drógu til sín fólk frá Evrópu. Margir lögðu leið sína til hins nýja heims á vit nýrra ævintýra. Argentínumenn eru því evrópskastir allra Suður Ameríkumanna. Með rammagreinin er ljósmynd, í myndatexta segir ítalska hverfið La Boca í Buenos Aires. Rammagrein, tango. Tango er þjóðleg tónlistar- og danshefð sem upprunnin er frá svæðinu umhverfis La Plata fljótið í Argentínu og Úrúgvæ. Dansinn sem einkennist af löngum líðandi sporum og snöggum rykkjum var til í lágstéttakverfum höfuborganna Buenos Aires og Montevideo 1880. Í tango samtvinnast ólíkir tónlistar- og menningarstraumar frá Evrópu og Afríku. 1910 barst dansinn til Evrópu og þaðan út allan heim. Víða urðu til afbrigði af dansinum þótt hann tapaði aldrei sérkennum sínum. Árið 2009 var argentínski tangóinn, þjóðarstolt Argentínumanna, skilgreindur sem hluti af menningararfi mannkins og settur á heimsminjaskrá UNESCO. Blaðsíða 130. Á blaðsíðunni er kort sem sýnir lönd Suður Ameríku og höfuborgir þeirra. Fyrir neðan er tölfræði sem sýnir íbúa fjölda, íbúa þéttleika og höfuborgir landana. Blaðsíða 131. Verkefni. Kort. 1. Hverjar eru helstu náttúruauðlindir í Brasilíu og Argentínu? 2. Hvaða lönd liggja að Brasilíu? En höf. 3. Hverjar eru stærstu ár í Brasilíu? 4. Hvaða lönd liggja að Argentínu? En höf. 5. Í hvaða landi er Machu Picchu? 6. Hvaða land er stærst í Suður Ameríku? En minnst. Finndu svarið. 7. Hvernig er kaffi framleitt? 8. Af hverju halda Brasilíumenn kjötkveðjuhátíð? 9. Hvað merkir orðið yngi? 10. Hver var Francisco Pizarro? 11. Hvað er hornhöfði? Umræður. 12. Hvað kemur í veg fyrir að við skiptum gæðum heimsins jafnt á milli okkar? Hvað getum við gert til að bæta ástandið? 13. Við vitum mismikið lönd þessarar álfu. Hvernig ætli standa á því? Hvaða lönd vitum við mestum? Hvers konar upplýsingar höfum við? Hvaða lönd vitum við ekkert Hvers vegna ekki? 14. Hvað er hægt að gera til að jafna kjör fólks til dæmis í Brasilíu? 15. Hver heldur þú að sé ástæðan fyrir Nazca-línunum? Hópvinna. 16. Veljið eitt af eftirfarandi og búið til veggspjald. A. Kaffi frá Brasilíu. B. Ferðaþjónusta í Brasilíu. C. Iðnaður í Brasilíu. D. Pátakrakverfi í Suður Ameríku. 17. Skipuleggið 10 daga ferðalag. Veljið einn áfangastað. A. Á kjötkveðjuhátíðina í Brasilíu. B. Áslóður Inka í Andesfjöllum. C. Ævintýraferðum Amazonfrumskóginn. 18. Veljið eitt land í Suður Ameríku og kynnið fyrir samnemendum ykkar. Ísland. 19. Hvað kaupum við af vörum frá Brasilíu og Argentínu? 20. Finndu land í Suður Ameríku sem er svipað að stærð og Ísland.
21. Ef þú værir að fara sem skiptinemi í ársdvöl til Argentínu, hvað myndirðu taka með þér? Hvernig myndirðu undirbúa þig? 22. Hvaða knattspyrnumenn þekkir þú frá Suður-Ameríku og frá hvaða löndum eru þeir? Blaðsíða 132 og 133. Eyjaálfa. Í þessum kafla lærið þú landslag og náttúrufar í álfunni, víðáttur Kyrrahafsins, fjölda eyja í Kyrrahafi og skiptingu þeirra, frumbyggja Ástralíu, kóralrifið mikla, ólíka íbúa álfunar, atvinnuhætti og menningu álfunar, Tonga, minnsta konungsríki heims, kjarnorkutilraunir á Bikini. Á opnunni ljósmynd í myndateksta segir: Eyjan Bora Bora í frönsku Pólynésíu í Kyrrahafi. Á blaðsíðu 132 tölfræði Eyjaálfu. Eyjaálfa. Stærð 8,5 milljónir ferkílómetra. Fólksfjöldi 35 milljónir. Hæsti tindur Mount Wilhelm 4509 metrar. Lengsta fljót Murray Darling 3700 kílómetrar. Stærsta vatn Norður Æri vatn. Stærsta ríki Ástralía 7,7 milljónir ferkílómetra. Fjölmennasta ríki Ástralía 23 milljónir. Hæsta skráða hitastig 53 gráður Celsius, Burke, Ástralíu. Lægsta skráða hitastig -26 gráður Celsius, Ranfurly, Nýja-Sjáland. Á blaðsíðu 134 gróðurkort fyrir Eyjaálfu. Fyrir neðan gróðurkortið má sjá fána landa í Eyjaálfu. Blaðsíða 135. Landslag. Eyjaálfa minnsta, flatlendasta og fámennasta heimsálfan. Hún nær þó yfir fjölda eyja sem eru taldar vera á bilinu 20 til 30.000 og dreifast yfir stóran hluta af Suður Kyrrahafi. Flestar eru svo litlar að þar takmarkaða fæðu að finna og nánast ekkert ferskvatn, auk þess sem þær veita lítið skjól fyrir óveðrum. Stór hafsvæði skilja að lönd og eyjar í þessum heimshluta sem einkennist öðru fremur af því hver samfélögin þar eru smá og einangruð. Ástralía langstærsta ríkið í Eyjaálfu. Auk Ástralíu teljast eyjabálkarnir Mikronesía, Melanesía og Pólynésía til álfunnar. Stórar eyjar innan eyjabálkana eru til dæmis Nýja Gínea og Nýja-Sjáland. Smærri eyjar eru til dæmis Fídji-eyjar, Nýja Kaledónía og Tasmanía. Vatnaskilahryggurinn mikli, eða The Great Dividing Range, fjallgarður sem liggur meðfram allri austurströnd Ástralíu. Hann myndar vatnaskil ána sem renna inn í land til vesturs og til hafs í austri. Kosciuszko fjall í Snæfjöllum hæsti tindur Ástralíu 2228 metrar. Í miðri Ástralíu rís hinn einstæði klettur Uluru eða Ægirsklettur upp úr sínu marflata umhverfi. Kletturinn úr rauðleitum sandsteini sem var til fyrir 100 milljóna ára. Við sólsetur þegar síðustu geislar sólarinnar magna rauða litin hann að margra mati fegustur. Annar fjallgarður í Eyjaálfu eru Suðuralpar á Suðurey á Nýja-Sjálandi. Þar mikið af smájöklum. Cook-fjall hæsti tindur Suðuralpa 3754 metrar. Fjallið lækkaði 10 metra árið 1991 vegna mikillar grjótskriðu. Efst á síðu 135 ljósmynd í myndateksta segir: Cook-fjall á Nýja-Sjálandi vinsælt til útivistar. Þangað sækir aðalega göngu og skíðafólk. Blaðsíða 136. Meginhluti Ástralíu svo láglendur að ár falla í stöðuvötn í stað þess að renna til sjávar. Úrkoma nægir varla til að viðhalda rennsli ána og þorna flest stöðuvötn upp í mið- og vesturhluta Ástralíu þegar úrkomulaust í einhver tíma. Eina stóra áin í Ástralíu Murray og þverá hennar heitir Darling.
Lítið stóru vötn í álfunni og flest þotna þau reglulega upp. Stærst þeirra Norður Æri vatn í sunnanverðri Ástralíu. Meira en 40% af Ástralíu eyðimerkur og þar aðalega að finna í vestur- og miðhluta landsins. Hitinn í eyðimörkunum getur hæglega farið upp í 50 gráður Celsius. Árstíðabundin úrkoma fellur stundum í þrumuveðrum en vegna hitans gufar rakinn fljótt upp og nýtist gróðrið því illa. Náttúrufar. Þar sem Eyjaálfa umlukin sjó mótast loftslagið af temprandi áhrifum hafana. Á hinum fjölmörgu eyjum sem á víð og dreif í Kyrrahafinu loftslagið heitt og rakt. Meginland Ástralíu hins vegar undantekning. Sökum mikillar víðáttu, láglendis og fjarlægðar frá sjó getur þar orðið mjög heitt á daginn og þurrkar algengir enda víða eyðimerkur. Þar getur hitinn auðveldlega farið í 40 gráður Celsius. Á strandsvæðunum í suðaustur Ástralíu, þar sem flestir búa, svalara og raki meiri. Í suðurhluta Ástralíu ríkir Miðjarðarhafsloftslag. Þótt Miðjarðarhafið sé víðs fjarri veðurfar líkt því sem við Miðjarðarhafið. Veturnir, júní til ágúst, vætusamir og mildir og sumrin, desember til mars, þurr og heitt. Nyrst í Ástralíu, á Nýju Gíneu og Kyrrahafseyjunum rakt hitabeltis loftslag. Á Nýja-Sjálandi loftslag temprað. Þar úrkoma mikil á vesturströndinni. Ástralía ófrjósamasta meginlandið. 70% landsins nær óbyggð. Þó finnast mörg gróðursæl svæði vítt og breitt álfuna. Á nokkrum svæðum í norðurhluta Ástralíu og á Nýju Gíneu vaxa hitabeltis regnskógar. Á þurrari svæðum evkaliptusskógar eða tröllatré algengir. Á blaðsíðu 136 rammagrein. Kóralrifið mikla. Kóralrif víða að finna í höfum hitabeltisins undan austurströndum meginlanda og umhverfis eldfjallaeyjar í Kyrrahafi. Ástæðan fyrir því að kóralrif finnast ekki undan vesturströndum meginlanda sú að þar sjórinn of kaldur vegna þess að þar liggja leiðir köldu hafstraumana. Skilyrði fyrir því að kóralrif myndist að sjórinn sé tær, heitari en 18 gráður Celsius og saltmagnið verður að vera í kringum 3 prómill. Kóralrif byggð af kóraldýrum, smáum hóldýrum sem lifa í sambýli. Þegar dýrin deyja, myndar hinn harða kalkkennda stóðgrind þeirra kóralla. Kórallarnir hlaðast síðan smám saman upp og mynda kóralrif. Á þúsundum ára geta þessi smáu dýr hlaðið upp gríðarstórum kóralrifjum. Hvergi þau jafn stór og við norðausturströnd Ástralíu og þar að finna kóralrifið mikla sem stærsta kóralrif í heimi. Það liggur meðfram strönd Queenslands, yfir 2000 kílómetra langt og í stöðugum vexti. Dýralíf afar fjölskrúðugt í kóralrifjum. Þar að finna mörg hundruð tegundir kóraldýra, meira en 4000 gerðir af lindýrum og þúsundir fisktegunda. Í kringum Hegraeyju, sem sunnarlega í kóralrifinu mikla, tegundafjölbreytnin einstaklega mikil. Þar á annað 1000 tegundir fiska og finnast hvergi í heiminum fleiri tegundir á einum og sama stað. Sjórinn umhverfis eyjuna mjög vinsæll til köfunar og líkast því að verið sé að kafa í risastóru fiskabúri. Blaðsíða 137. Tröllatré geta orðið mjög gömul og yfir 100 metrar á hæð. Akasíutré einnig algeng. Suður og austur af þessum stóru skógum miklar grasléttur eða gresjur. Þar að finna helstu landbúnaðarsvæði Ástrala, þar sem stunduð akuryrkja og kvikfjárrækt. Í eyðimörkunum þrífast margar runnategundir. Efst á blaðsíðu 137 kort í myndatexta segir: Loftslag og úrkoma í Eyjaálfu. Ólíkar þjóðir. Íbúar Eyjaálfu mjög mismunandi eftir því hvar þeir búa í álfunni.
Í Ástralíu og á Nýja-Sjálandi býr langstærsti hluti íbúanna og eru þeir flestir komnir af Evrópumönnum. Þessi ríki tilheyra þeim auðugu í heiminum og eru lífskjör svipuð og á Vesturlöndum. Á Kyrrahafseyjunum eru lífskjörin langt í frá þau sömu og í Ástralíu og á Nýja-Sjálandi. Þar búa miklu fleiri þjóðir og eru töluð þar 2000 tungumál. Sem dæmi þjóðernislegan fjölbreytileika má nefna eyjuna Nýju Gíneu. Íbúar austurhluta hennar, Papúa Nýju Gíneu, tala meira en 800 tungumál. Neðst til hægri ljósmynd í myndatexta segir frumbyggi Papúa Nýju Gíneu. Efst til hægri hugtak útskýrt. Vatnaskil. Vatnaskil sú lína eða skil á heiðum og fjöllum þar sem vatn rennur í mismunandi áttir. Vatnaskil marka vatnasvið. Blaðsíða 138. Ástralía. Ástralía eina ríki heims sem nær yfir heilt meginland. Það í breska samveldinu og drottning Bretlands jafnframt drottning Ástralíu. Ástralía næstum jafn stór og Evrópa og þar sem íbúarnir eru ekki nema 23 milljónir landið mjög strjálbýlt. 70% landsmanna búa í strandhéruðunum í suðaustri þar sem mætusamara og veður ákjósanlegra til búsetu. Þar eru flestar af stærri borgum landsins, Sydney, Adelaide, Melbourne, Brisbane, höfuðborgin Canberra og Hobart á eyjunni Tasmaníu. Elstu leifar mannvist í Ástralíu eru 50.000 ára gamlar, en vegna þess að frumbyggjar álfunnar þróuðu aldrei með sér ritmál lítið vitað sögu hennar fram til þess tíma þegar Evrópubúar komu þangað fyrst. Árið 1788 settust fyrstu landnemarnir í Ástralíu. Það voru Bretar sem stofnuðu fanganýlendu þar sem borgin Sydney nú. Í kjölfarið fylgdu fleiri landnemar aðalega frá vestanverðri Evrópu í fyrstu. Á undanförnum áratugum hefur fólk flust þangað í ríkari mæli frá austanverðri Evrópu og Asíulöndum eins og Kína, Víetnam og Indónesíu. Ástralía fjölmenningarsamfélag og halda margir innflytjendur fast í sínar fjölskylduhefðir. Núorðið eru Ástralir flestir komnir af Evrópumönnum. Að þessum 2% Ástrala eru afkomendur frumbyggja, enda var þeim markvisst fækkað þegar Evrópumenn fluttust þangað. Nú búa flestir frumbyggjar í Nýja Suður-Wales og Queensland, en einnig á sérstökum verndarsvæðum á strjálbýlli svæðum landsins. Efst á blaðsíðu 138 ljósmynd í myndatexta segir: Óperuhúsið í Sydney vinsæll áningarstaður ferðamanna. Og svo rammagrein á blaðsíðu 138. Einstakt dýralíf. Dýralíf í Ástralíu og Nýju Gíneu mjög ólíkt öðrum nærliggjandi löndum og álfum. Það helgast af einangrun Ástralíu í 40 milljónir ára og reki meginlandsins til norðurs á þær slóðir á jörðinni þar sem það nú. Meðal hinna sérstöku dýrategunda eru nefdýr og pokadýr. Nærri helmingur allra spendýra í Ástralíu eru pokadýr. Pokadýr sem hafa poka á kvið sínum til að bera unga sína í eru til dæmis kengúrur og pokabinnir eða koalabirnir. Nefdýrin, breiðnefur og mjónefur eru spendýr sem verpa eggjum. Breiðnefur hefur þar að auki gogg og sundfitt. Blaðsíða 139. Ástralía mikið landbúnaðarland og á gresjum þess eru stórar hjarðir af sauðfé og nautgripum á beit. Vörur eins og kjöt, ull og mjólkurvörur eru að stórum hluta fluttar til Asíu og Evrópu og þá aðalega Bretlands. Mikið ræktað af sykurreyr og korntegundum eins og hveiti, maís og byggi, en Ástralía einn helsti útflytjandi hveitis í heiminum. Einnig umfangsmikil ræktun á ávöxtum og grænmeti eins og vínberjum og sítrusávöxtum. Árið 1851 fannst gull í Ástralíu og hefur námugröftur síðan verið meðal helstu atvinnuvega landsins, enda Ástralía mjög auðug af ýmsum jarðefnum.
Gullfundurinn og gullæðið í kjölfarið var til þess að borgirnar við suður- og austurstrendur landsins uxu hratt. Miklar jarðefnaauðlindir eins og báxít, járngrýti, kol, gull og kopar voru áður undirstaða ástralsks iðnaðar ásamt landbúnaðarafurðum. Í dag hefur framleiðslu og þjónustustörfum fjölgað, einkanlega í hátækni iðnaði eins og rafeinda, efna og bílaiðnaði og ferðaþjónustu. Olía og jarðgas finnst aðalega í Basssundi, sem á milli meginlandsins og eyjarinnar Tasmaníu í suðri. Flugsamgöngur í Ástralíu eru háþróaðar, þar á meðal fluglæknisþjónusta sem tengir strjálbílmiðsvæðin við aðra hluta landsins. Járnbrautakerfi landsins er sæmilegt. Hina láglendu Nullarbor-sléttu myndar ástralska millistranda járnbrautin meira en 480 km þráðbeina línu. Neðst á síðu 138 er kort. Í myndateksta segir: Ástralía er ríkjasamband 6 ríkja: Vestur-Ástralíu, Suður-Ástralíu, Queenslands, Nýja-Suður Wales, Viktoríu og Tasmaníu og 2 sjálfstjórnarsvæða, Norðursvæðis og höfuðborgarsvæðis Canberra. Efst til hægri eru 2 ljósmyndir, önnur af koalabirni en hin af breiðnef. Og á síðu 139 er hugtak útskýrt: Breska samveldið. Breska samveldið er samband fullvalda ríkja sem flest öll eru fyrrverandi nýlendur breska heimsveldisins. Elisabeth II er þjóðhöfðingi breska samveldisins. Blaðsíða 140. Frumbyggjar Ástralíu. Frumbyggjar Ástralíu eru kallaðir Aboriginals á erlendum málum, sem þýðir frá upphafi. Talið er að frumbyggjar Ástralíu hafi komið frá Asíu fyrir 50.000 árum. Þegar Evrópumenn komu til Ástralíu á 18. öld er áætlað að þeir hafi verið 700.000 talsins. Í kjölfarið fækkaði þeim mikið en eru í dag 500.000. Frumbyggjar þessa gríðastóra lands skiptast í fjölmargar þjóðir sem vilja láta nefna sig sínum eigin nöfnum. Þar má til dæmis nefna Valpíra, Arernta, Anangua og Yolngua sem er ein margra þjóða í Arnhem-landi nyrst í Ástralíu. Þegar landnemarnir komu fyrst buðu frumbyggjarnir þá velkomna, en kröfur landnemanna eignarland, hugtak sem frumbyggjarnir þekktu ekki, hröktu þá af löndum sínum langt inn í eyðimerkurnar þar sem þeir voru látnir vera, enda landið þar ekki eftirsóknarvert vegna erfiðra búsetu skilyrða. Síðan hafa frumbyggjar oft barist fyrir því að fá lönd sín og helgistaði aftur með misjöfnum árangri. Árið 1985 var hinum þekkta helgistað Uluru eða Ægirskletti og landsvæðinu í kring skilað aftur til Anangu þjóðarinnar. Í seinni tíð hafa bæði menning og landréttindi notið aukinnar viðurkenningar. Efst á blaðsíðu 140 er ljósmynd af 2 strákum. Neðst til vinstri er ljósmynd í myndateksta segir: einkennandi myndform frumbyggja. Blaðsíða 141. Útrýmingarstefna landnemanna og sjúkdómar sem þeir báru með sér til Ástralíu stráfelldu frumbyggjana. Áður en öld var liðin frá því að Evrópumenn komu, hafði frumbyggjum fækkað allt að 90%. Það er ekki fyrir nýlega að þeim fór að fjölga aftur. Þrátt fyrir þessi grimmu örlög hafa samfélög hvítra landnema og frumbyggja líka blandast og hafa margir frumbyggjar tekið upp nútíma siði og menningu. Dans og söngur er stór þáttur í menningu frumbyggja og eiga textar þeirra og kvæði rætur að rekja til athafna þeirra á forsögulegum tíma. Samkvæmt trú frumbyggjana ferðuðust forfeður þeirra úr andaheimum og sköpuðu alla hluta hins efnislega heims, landið sjálft, allar lífverur og tengslin á milli þeirra. Þessa sköpun nefna frumbyggjar draumatíman og er hann grunnþáttur í menningu þeirra. Bjúverpill eða búmerang og drinpípa eða didgeridoo eða idaki
koma frá frumbyggjum Ástralíu og eru ríkur þáttur í menningu þeirra. Drynpípan er hljómmikið blástus hljóðfæri sem notað er í vígslu athöfnum og til að framkalla leiðslu og komast í draumaheiminn. En frumbyggjar trúa mikið á drauma og telja þá gjarnan heilaga. Lífskjör frumbyggja eru mun lakari en hjá hinum hvítu. Barnadauði er hár og meðalaldur er töluvert lægri en hjá öðrum Áströlum. Eftir til hægri er ljósmynd í myndateksta segir: Frumbyggi blæs í drynpípu. Talið er að blástus hljóðfærið eigi uppruna sinn í norðurhluta Ástralíu. Það er 1 til 3 metra langt og er helst líkt við trompet úr tré. Neðst til vinstri er ljósmynd í myndateksta segir: Uluru eða Ærsklettur er tignaður sem helgur staður af frumbyggjum og hefur haft mikið aðdráttarafl ferðamanna í Ástralíu. Og neðst til hægri er ljósmynd í myndateksta segir: Bjúgverpill kemur upprunalega frá frumbyggjum Ástralíu. Blaðsíða 142. Kyrrahafseyjar. Talið er að eyjar Kyrrahafsins hafi byggst frá meginlandi Asíu og eyjaklausum Suðaustur-Asíu fyrir 3000 til 4000 árum. Landnám eyjanna hefur verið siglingafræðilegt afrek sökum mikilla vegalengda og tækni þess tíma. Evrópumenn uppgötuðu eyjar Kyrrahafsins þó ekki fyrr en á 16. öld þegar portugalski landkönnuðurinn Ferdinand Magellan fór fyrir fyrsta spænska leiðangrinum hafið. Síðar komu hollendingar, Bretar, Frakkar og fleiri þjóðir. Mikinn fjölda eyja er að finna í Kyrrahafinu öllu, þó sérstaklega vesturhlutanum. Þar eru margir eyjabogar sem orðið hafa til vegna reks Evrasíu og Ástralíu flekana yfir Kyrrahafsflekan. Miklar jarðskorpuhreyfingar í vesturhluta Kyrrahafsins hafa leitt til fellingamyndunar þar sem bogadregnir eyjaklasar og djúpir álar eru einkennandi. Eyjabogarnir eru hæstu brúnir fellingamyndunarinnar. Þar eru víða virk eldfjöll. Einnig er þar að finna fjölda eyja sem myndast hafa í neðansjávar eldgosum og rísa beint upp af hafsbotninum. Kyrrahafið er þekkt fyrir veðursæld þó óveður geti líka geisað. Á sumum svæðum eru ofsaveður og fellibyljir tíðari en annars staðar. Við vesturhluta Kyrrahafs, beggja vegna miðbaugs, blása árstíðabundnir monsúnvindar með sínu úrhelli. Efst á blaðsíðu 142 ljósmynd í myndateksta segir: Dæmigerður pólinesískur bátur sem notaður er við fiskveiðar og fólksflutninga milli nálægra eyja. Neðst til vinstri er hugtak útskýrt: fellingamyndun. Fellingamyndun er jarðskorpuhreyfing sem leiðir til þess að jarðlög kýtast saman og mynda fellingar. Blaðsíða 143. Meðal helstu atvinnuhátta eyjaskeggja eru fiskveiðar, fiskvinnsla og önnur matvælaframleiðsla. Ferðamannastraumur hefur stór aukist til ýmissa Kyrrahafseyja og er ferðaþjónusta nú víða drjúg tekjulind. Samgöngur á sjó hafa ávallt verið eyjaskeggjum gríðarlega mikilvægar. Í dag hafa háþróaðar flugsamgöngur hins vegar dregið verulega úr einangrun margra afskekktra samfélaga. Mikronesía, Melanesía og Pólinesía. Eyjunum í vesturhluta Kyrrahafsins er skipt upp í 3 stærri eyjabálka eftir menningarlegum skyldleika sem finna má innbyrðis á hverju svæði fyrir sig. Eyjabálkarnir eru Mikronesía, Melanesía og Pólinesía. Á blaðsíðu 143 er kort í myndateksta segir: Til að átta sig á yfir hversu víðáttu mikið hafsvæði Kyrrahafseyjarnar teygja sig er gott að skoða mælikvarðan á kortinu. Blaðsíða 144. Mikronesía samanstendur af fjölmörgum litlum kóraleyjum og skógi vöxnum eldfjallaeyjum í vestanverðu Kyrrahafi. Orðið Mikronesía kemur úr grísku og þýðir litlar eyjar. Eyjarnar eru myndaðar í neðansjávar eldgosum og rísa beint upp af hafsbotninum.
Í dag eru ríki Míkrónesíu annaðhvort fyrrverandi nýlendur eða svæði sem enn eru undir stjórn annarra ríkja. Á eyjunum eru takmarkaðar auðlindir og eru flestar háðar efnahagsaðstoð annarra ríkja. Melanesía liggur fyrir sunnan Míkrónesíu. Stærstu eyjarnar eru myndaðar við eldgos en þær smærri eru margar hverjar kóraleyjar og að mestu leyti óbyggðar. Efnahagslífið er nokkuð fjölbreytt. Þar eru landbúnaðar afurðir ræktaðar til útflutnings eins og sykur og kókosnetukjarnar. Á Nýju Kaledóníu eru auðugar nikkelnámur og á Fídji nýta menn jarðefni og vatnsafl. Efnahagurinn byggist þó í auknum mæli á ferðaþjónustu. Orðið Melanesía er einnig komið úr grísku og merkir svartar eyjar til aðgreiningar frá eyjum Míkrónesíu og Pólýnesíu. Pólýnesía er langstærsti eyjabálkurinn og hann nær allt frá Hawaii-eyjum í norðri, suður fyrir Nýja-Sjáland og austur fyrir Páskaeyju. Flestir eyjaklasar Pólýnesíu liggja þó austan við Ástralíu. Eyjarnar eru fámennar og efnahagslífið fábrotið. Aðalega er að ræða ræktun landbúnaðar afurða til lífsviðurværis eins og maís, banana og aðrar hitabeltis matjurtir, fiskveiðar og ferðaþjónustu. Orðið Pólýnesía kemur úr grísku og þýðir margar eyjar. Rammagrein blaðsíðu 144, Bora Bora. Bora Bora er lítil eyja sunnarlega í miðju Kyrrahafi. Hún tilheyrir félagseyjaklassanum sem er hluti af frönsku Pólýnesíu. Eyjan samanstendur af 2 fjallatindum sem eru leifar af fornri eldstöð sem nú er umkringt stóru lóni og kóralrifi þar fyrir utan. Í lóninu sem býr yfir óteljandi bláum litbrigðum eru skrautlegir hitabeltisfiskar og drifhvítar kóralstrendur. Bora Bora er vinsæll ferðamannastaður. Þar búa 9.000 manns. Og önnur rammagrein, blaðsíðu 144, hækkun sjávarborðs sökkvandi eyjar. Undanfarin ár hefur lofthiti mælst meiri á jörðinni en frá því mælingar hófust. Vaxandi lofthiti leiðir til bráðnunar jökla allan heim, sem aftur leiðir til hækkunar á yfirborði sjávar. Aukinn lofthiti leiðir einnig til hitaþenslu sjávarins sem veldur jafnvel enn meiri hækkun sjávarborðs. Hækkun á yfirborði sjávar eykur vanda margra strandríkja og þá sérstaklega þeirra sem standa rétt yfir sjávarmáli. Þar sem það gildir mjög margar Kyrrahafseyjar er ekki að spyrja að leikslokum ef heldur áfram sem horfir. Mörg smá eyríki hafa tekið sér saman, myndað bandalag á þessum vettvangi og þrýst á alþjóðasamfélagið úrbætur í loftslagsmálum til að sporna við hækkun lofthita. Blaðsíða 145, umhverfismál. Vegna þess að margar Kyrrahafseyjanna eru lágar og litlar er búseta þar sérstaklega viðkvæm gagnvart þeirri umhverfisvá sem mannkyninu kann að stafa hvað mest ógn af í nánustu framtíð, hækkun á yfirborði sjávar. Hinn smáu eyríki í Kyrrahafi hafa þó ekki verið þáttakendur í því ferli sem stærstu iðnríki kunna hafa komið af stað, en gætu þess í stað þurft að taka á sig skellin af meiri þunga en önnur ríki. Stærstu iðnríki heims hafa einnig ákveðið að stunda kjarnorkutilraunir víðs fjarri skarkala heimsins og valið til þess lítil samfélög á smáum Kyrrahafseyjum. Rammagrein 1 á blaðsíðu 145, ríkisstjórnarfundur í kafi. Fleiri eyríki en þau í Kyrrahafi hafa lýst yfir áhyggjum af hækkun á yfirborði sjávar. Ríkisstjórn Maldíveyja í Indlandshafi hélt ríkisstjórnarfund neðan sjávar til að vekja athygli á hættunni sem hlýnun jarðar getur haft í för með sér. Hækkun 1 metra myndi færa stóran hluta af eyjunum í kaf. Á þessum neðan sjávarfundi undirritaði forseti eyjanna yfirlýsingu þar sem þjóðir heims eru hvattar til að draga úr útblæstri gróðurhúsa lofttegunda. Fyrir fundin þurftu ráðherrar ríkisstjórnarinnar að sækja köfunarnámskeið og æfa sig vel í köfun. Rammagrein 2 blaðsíðu 145,
Tonga minnsta konungsríki heims. Eyjaklassin Tonga í suður Kyrrahafi á milli Nýja-Sjálands og Hawaii-eyja er eitt minnsta konungsríki í heimi. Það er einungis 750 ferkílómetrar stærð og íbúafjöldin 100.000. Samanborið við Ísland eru eyjarnar á stærð við hálfan Reykjanesskaga og íbúafjöldin 1/3 af íbúafjölda Íslands. Eyjaklassin samanstendur af 169 eyjum sem skiptast í láglendar kóraleyjar og hálendar eldfjallaeyjar. Einungis er búið á 50 eyjum. Meirihluti íbúana býr í höfuborginni Nuku'alofa, sem er aðalverslunarmiðstöð á stærstu eyjunni Tonga-Tabú. Efnahagslífið byggist á ræktun landbúnaðarafurða til útflutnings, aðalega er að ræða kókosnetur, banana og vanillu. Tonga hefur aldrei verið nýlenda en var breskt verndarsvæði frá árunum 1900 til 1970. Efst á síðu 145 er skýringamynd sem sýnir hvernig eldfjallaeyjar myndast. Í myndatexta segir: 1. Eldfjallaeyja rís úr hafi. 2. Umhverfis eyjuna myndast kóralrif. 3. Eyjan sígur saman og eyðist af völdum sjávargangs. 4. Eftir stendur kóralrif umhverfis sjávarlón. Blaðsíða 146, rammagrein, kjarnorkutilraunir á Bikini. Árið 1946 hófu Bandaríkin kjarnorkutilraunir á kóraleyjunni Bikini í Marshall-eyjaklassanum. Áður en tilraunirnar hófust þurfti að finna frumbyggjum Bikini annan samastað og var þeim lofað að þeir gætu snúið aftur tilbaka nokkrum mánuðum síðar. Með kjarnorkutilraununum var verið að rannsaka áhrif kjarnorkusprenginga á hergögn eins og herskip, flugvélar og skriðdreka. Kjarnorkutilraunir héldu áfram allt til ársins 1958 er Bandaríkjastjórn skilaði eyjunni formlega aftur til fyrrum íbúa þeirra. Vegna geislavirkni var ekki hægt að búa á eyjunni og hefur hún verið óbyggð síðan. Þegar umræðan kjarnorkutilraunirnar var í hámarki í Bandaríkjunum árið 1947 kynnti tískuheimurinn nýja efnislitla baðfatalínu í Bandaríkjunum. Til að vekja athygli á þessari nýju baðfatalínu voru þau nefnd Bikini eftir Bikini-eyju og hafa frá þeim tíma haldið því nafni heim allan. Þannig tengjast Bikini og Bikini-eyja órjúfanlegum böndum þótt vitneskjan örlög Bikini-eyju sé ekki á allra vitorði. Verkefni blaðsíðu 146. Kort. 1. Hvaða haf umlykur Ástralíu? 2. Hvaða lönd eru stærstu lönd Eyjaálfu? 3. Hversu mikið er dýpið á dýpsta hafsvæði jarðar Marianna-eyjatrog? 4. Hvar eiga stærstu ár Ástralíu upptök sín og hvar renna þær til sjávar? 5. Hverjar eru stærstu eyðimerkur í Ástralíu? 6. Hvað heita 2 stærstu eyjar Nýja-Sjálands? 7. Hver er lengsta á Eyjaálfu? 8. Hver er helsta landbúnaðarframleiðsla í Eyjaálfu? 9. Hvaða land ræður yfir þessum eyjum? A. Bikini. B. Gilberteyjar. C. Guam. D. Linje-eyjar. E. Nýja Bretland. F. Nýja Írland. G. Nýja Kaledónía. H. Pitcairn. E. Páskaeyja. J. Tasmania. 10. Hvaða eyjar liggur daglínan? Finndu svarið. 11.
Hvað heita stóru eyjabálkarnir 3 í Kyrrahafi? 12. Stærsta kóralrif veraldar er fyrir utan strönd Ástralíu. Hvað heitir það og í hvaða hafi er það? 13. Hvaða skilyrði þurfa að vera svo að kórallar myndist? 14. Hvernig eru árstíðaskiptin í Eyjaálfu ólík því sem eru hjá okkur á Íslandi? Blaðsíða 147. 15. Fyrir hvað eru Bikini-eyjar þekktar? 16. Hvað eru Valpíra, Arernta, Anangua og Jolngua? 17. Skrifaðu 4 setningar sem segja af hverju Eyjaálfa er ólík öðrum heimsálfum. Umræður. 18. Hver eru brýnustu verkefnin sem þarf að taka á í umhverfismálum heimsins? 19. Hvaða breytingar hafa orðið á veðurfari í heiminum síðustu árin? Hvaða áhrif hefur það á líf fólks í Eyjaálfu og víðar? Viðfangsefni. 20. Ástralía er ríkjasamband 6 ríkja og 2 sjálfstjórnarsvæða. Hvað heita þau? 21. Aflið ykkur upplýsinga kóralrifið mikla og kynnið fyrir bekknum. 22. Hvað er breska samveldið og hversu mörg lönd tilheyra því? 23. Aflið ykkur fróðleiks eitt þessara dýra og kynnið fyrir bekknum. A. Kóalabjörn. B. Kengúra. C. Breiðnefur. D. Kívífugl. 24. Finndu 5 lönd sem eru í hættu vegna breytinga á veðurfari. Hvað er hægt að gera til að stemma stigu við þeim breytingum? 25. Kynnið ykkur eina þjóðfrumbyggja í Ástralíu og segið frá uppruna, landsvæði, mannfjölda, atvinnuháttum og stöðu þjóðflokksins í dag. 26. Finnið fræga ástralska tónlistamenn eða hljómsveitir. 27. Veljið einn af eyjaklösunum og segið frá landslagi, veðurfari, efnahagsástandi, íbúafjölda og fleiru. Teiknið kort. A. Mikronesia. B. Melanesia. C. Polynesia. 28. Skipuleggið siglingu 4 eyjar í Kyrrahafi. Hvað ætlið þið að skoða og hvers vegna? 29. Búið til matseðil á veitingastað á eyjunni Bora Bora þar sem notað er hráefni frá eyjaskeggjum. 30. Teiknið mynd af kóralrifi. Hvað þarf til að það myndist og lýsið hvernig það verður til? Ísland. 31. Berðu saman landshætti á Nýja-Sjálandi og Íslandi. Hvað er líkt með þessum 2 löndum? 32. Hvað er líkt með íbúadreifingu fólks í Ástralíu og Íslandi? 33. Hvað flytjum við inn frá Eyjaálfu? Blaðsíða 148 og 149. Suðurskautslandið. Í þessum kafla lærir þú landslag og náttúrufar á Suðurskautslandinu, öfgar í veðurfari, dýr og plöntur sem lifa á svæðinu, kröfur ríkja yfirráði við landsvæðum, verðmætt jarðefni í jörðu, McMurdo rannsóknastöðina. Á opnunni er ljósmynd, þar stendur keisaramörgæsir á Suðurskautslandinu. Á blaðsíðu 148 er tölfræði Suðurskautslandið Antarktíku. Stærð 14 milljón ferkílómetrar,
Hæsti tindur Ellsworth Mountains 5140 metrar. Hæsta skráða hitastig 14,6 gráður á Celsius Hope Bay. Lægsta skráða hitastig -89,2 gráður Celsius Vostok. Mesta þekkta ístigt 4776 metrar Terre Adilje. Blaðsíða 150. Landslag. Hinn ísilagða óbyggða heimsálfa á suðurhveli jarðar er svo 5. stærsta í röðinni. 98% af yfirborði Suðurskautslandsins er þakið ís og er hann að meðaltali 2 kílómetra þykkur. Einu íslausu svæðin eru fáein strandsvæði og tindarhæstu fjallana sem rísa eins og jökulsker upp úr ísellunni. Jökulbreiða Suðurskautslandsins er langstærsti ísmassi jarðar og eru 70% af ferskvatnsbirgðum jarðar bundin í honum. Þyngd íssins er svo mikil að jarðskorpan undir honum er talin hafa sigið 900 metra. Þessi mikli jökull sem hylur meginlandið veldur því að það er í senn það hæsta og lægsta á jörðinni. Ef jökullin er talin með er meginlandið það hæsta en án jökulsins það lægsta. Hins vegar myndi landi rísa hratt ef jökullin hyrfi. Á blaðsíðu 150 er kort. Í myndatexta segir: Á kortinu má sjá hvaða ríki hafa gert kröfu til landsvæða á Suðurskautslandinu. Í dag er þó uppi samkomulag alþjóðlega stjórnun og samvinnu við vísindaransóknir. Blaðsíða 151. Suðurskautslandið skiptist í 2 ólík svæði Transantarktíkafjöll, Suðurskautsland hið minna sem er þyrping fjöllóttra eyja, þakin samfelldum jökli allt að 3,5 kílómetra á þykkt, og Suðurskautsland hið meira sem er háslétta með alltaf 4,5 kílómetra þykkum ís. Í báðum tilvikum liggur botn jökulsins undir sjávarmáli. Vestur úr Suðurskautslandinu, mót Suður-Ameríku, gengur Suðurskautsskagi, Antarktíkuskagi. Margir gríðarstóri skriðjöklar ganga úr Suðurskautsjöklinum og kelfa í sjó fram, það er þegar stór ístykki brotna af skriðjöklinum, jafnvel stórir borgarísjakar sem fljóta upp. Þá taka hafstraumar við sem geta borið á langan veg. Á Suðurskautsjöklinum má líka finna stærsta skriðjökul í heimi, Lambertjökul, sem er 40 kílómetra breiður og yfir 400 kílómetra langur. 2 stórir flóar eða höf ganga inn í Suðurskautslandið, Rosshaf og Weddellhaf. Þar hafa myndast miklar íshellur sem fljóta á höfunum. Ross-íshellan, stærsta íshellan á Suðurskautslandinu, er á starfi Frakkland. Talið er að tæpan 3/3 af öllum ís á Suðurskautslandinu sé að finna í Ross-íshellunni. Ronni-íshellan er álíka stór og gengur út í Weddellhaf. Á blaðsíðu 151 er mynd. Í myndatexta segir: Á Suðurskautslandinu er syðsta eldfjallið á jörðinni, Erebus. Frá því að menn fór að fylgjast með fjallinu hefur eldvirkni þar verið mikil. Í topp gíg fjallsins hefur hrauntjörn kraumað í mörg ár. Og næst til hægri á blaðsíðu 151 er hugtakaskýring. Kelfa. Ef skriðjökull gengur í sjó eða vatn er talað að hann kelfi, þá brotnar af jaðri hans og ísjakar fljóta í burtu. Blaðsíða 152. Náttúrufar. Í heimsálfunni, sem er í kuldabeltinu syðra, er hásumar í janúar og dimmur vetur í júlí, öfugt við það sem við þekkjum. Það eru miklar öfgar í náttúrufari á Suðurskautslandinu og hvergi á jörðinni er veðrátta eins illskeitt og þar. Heimsálfan er svo kaldasta og stormasamasta og er úrkoma þar mjög lítil. Aftur og aftur hafa kuldamet verið slegin við rússnesku rannsóknarstöðina Vostok sem er á miðri stærstu samfelldu ísbreiðu jarðar í 3500 metra hæð. Núverandi met, -89,2 gráður Celsius, var sett í júlí 1983.
Mestu kuldar mælast að sumarlagi hjá okkur þegar myrkur vetur ríkir á Suðurskautslandinu. Vindar sem blása frá háþrýstisvæði inn yfir háu meginlandinu geta orðið öflugir á leiðsinni niður á sjávarmáli. Meiriluta ársins eru hvassir vestlægir vindar ráðandi, það er meira en 15 metrar á sekúndu. Suðurhafið sem umlykur Suðurskautslandið er í vestan vindabelti suðurhvelsins og eru hvassir vindar einnig algengir þar. Líkt og á norðurskautinu er úrkoma mjög lítil á suðurskautinu. Ástæðan er lítil uppgufun og stöðugt háþrýstisvæði sem er yfir suðurskautinu. Við strendur Suðurskautslandsins er úrkoma þó meiri. Meðal úrkoma á ári er 150 mm að meðaltali sem er svipað því sem gerist í eyðimörkum. Í rauninni er minni úrkoma á Suðurskautslandinu en í Sahara. Úrkoman rétt dugir til að koma í stað þess ís sem hverfur í hafið þegar brotnar úr skriðjöklum. Ísmagnið helst því nokkurn veginn óbreytt. Ekst til vinstri á síðu 152 er mynd. Í myndatexta segir: veg vísar á Suðurpólnum. Í hvaða átt vísa örvarnar? Og neðst hægra megin er önnur mynd, þar segir: Amundsen Scott rannsóknastöðin á Suðurpólnum heitir eftir fyrstu pólförunum. Norðmaðurinn Roald Amundsen kom þangað með leiðangur sinn fyrstur manna í lok árs 1911. Blaðsíða 153. Náttúruauðlindir. Fyrir 160 milljónum ára myndaði Suðurskautslandið eitt landsvæði, Pangeu, ásamt Ameríku, Afríku og Ástralíu, og því er berggrunnur þessara heimsálfa líkur að gerð. Með þá vitnesku í farteskinu hófu menn að leita verðmætra jarðefna á Suðurskautslandinu. Í berggrunni Suðurskautssvæðisins hafa meðal annars fundist járn, króm, kopar, gull og nikkel. Óblítt loftslag og umhverfislegt mikilvægi svæðisins hefur hins vegar valdið því að nýting jarðefna hefur enn ekki verið fýsilegur kostur. Í Transantarktikafjöllunum hafa einnig fundist kolalög. Kol eru jurtaleifar sem myndast á löngum tíma. Á mörg þúsund árum verða jurtaleifarnar að mó og á milljónum ára verður mórinn að kolum. Einhver tíman í fyrndinni hefur loftslag því verið hlýra og jarðvegur frjósamari á þessu meginlandi. Rammagrein, dýralíf. Í samanburði við aðrar heimsálfur er dýra- og plöntulíf mjög fábrotið á Suðurskautslandinu og er óblíðum veðurskilyrðum þar að kenna. Öðru máli gegnir með hafsvæðið í kring því þar er lífríki mikið. Á vorin þegar sól hækkar á lofti er þörungablómi mjög mikill í hafinu en þörungar eru neðsta þrepið í fæðukeðju hafsins. Lítil krabbadýr, ljósáta, lifa á þessum þörungum. Ljósátan er svo helsta fæða hvala sem halda til á hafsvæðinu umhverfis Suðurskautssvæðið hluta úr ári. Algengir hvalir á svæðinu eru til dæmis steypireyður, búrhvalur, hnúfubakur, langreyður og háhyrningur. Nokkrar tegundir sela lifa á Suðurskautslandinu, meðal annars rossselurinn og vettelselurinn, sem kafar eftir fiski niður vakir á ísnum. Í þessum mjög kalda sjó Suðurhafsins er ekki margar tegundir fiska miðað við önnur höf jarðar. Ekkert landspendýr lifir á Suðurskautslandinu en 7 tegundir mörgæsa lifa þar. Meðal þeirra er konungsmörgæs, klettamörgæs, hökubandsmörgæs og hinn þekkta keisaramörgæs sem klekur út einu eggi í skammdegi vetrarkuldans. Talsvert er af sjófugli á svæðinu eins og sæskúm og albatross sem þar verpa og kríu sem hefur þar vetrardvöl. Gróður er lítill og gróður far einkennist af smávöxnum og óvenjuhargerum plöntum. Við strendur er mikið af þara en á landi er lítið eitt af grösum, mosa, skófum og fléttum. Einstætt dýralíf og landslag laðar árlega fámennan hóp ferðamanna til svæðisins. Blaðsíða 154. Landakröfur ríkja.
200 ára skeið hafa landkönnuðir og athafnamenn lagt leið sína á Suðurskautslandið í leit að ævintýrum og auðæfum. Í seinni tíð hafa nokkur ríki gert kröfur til landsvæða en ekki hlotið alþjóðlegt samþykki. Árið 1961 gerðu þau ríki sem stunduðu vísindarannsóknir á svæðinu samkomulag alþjóðlega stjórnun og vísindalega samvinnu í stað hugsanlegra deilna yfirráðasvæði. Síðan hefur Suðurskautslandið verið undir stjórn Suðurskautssambandsins. Árið 1991 samþykkti sambandið 50 ára bann við námuvinnslu á Suðurskautslandinu og árið 1998 tók gildi samkomulag að gera Suðurskautslandið að náttúruverndarsvæði. En eins og annars staðar munu sjónarmið náttúruverndarsinna og þeirra sem vilja nýta náttúruauðlindir takast á. Menn hafa ekki getað sest að á Suðurskautsvæðinu vegna erfiðra náttúruskilyrða. Eina byggðin takmarkast við rannsóknastöðvar sem ríki hafa komið upp víðsvegar við ströndina. Á blaðsíðu 154 er ljósmynd í myndatexta segir: Árið 1956 settu bandarískir vísindamenn upp McMurdo rannsóknastöðina á Ross-eyju í Rosshafi. Í dag er hún stærsta rannsóknastöðin á Suðurskautslandinu. Hún minnir einna helst á lítinn kaupstað þar sem finna má verslanir og banka. Mörg hundruð manns hafa þar vetursetu og á sumrin eru íbúar þar 3000 talsins. Blaðsíða 155. Verkefni. Kort. 1. Hvaða ríki gera tilkall til Suðurskautslandsins? 2. Hvaða staður á Suðurskautinu er nyrrstur? 3. Hvað heitir hæsta fjallið á Suðurskautslandinu og hversu hátt er það? 4. Frá hvaða landi er stysta sigla að Suðurskautslandinu? 5. Hver eru stærstu höfin sem liggja að Suðurskautslandinu? 6. Berðu saman heimskautsbaug nyrðri og syðri. Hvaða lönd eru á heimskautsbaugunum? Finndu svarið. 7. Hverjar eru helstu öfgar í veðurfari á Suðurskautslandinu? 8. Hvaða náttúruauðlindir telja menn að sé að finna á Suðurskautslandinu? Af hverju telja menn svo? 9. Hversu stór hluti Suðurskautslandsins er ís? 10. Hvaða 2 stóru höf ganga inn í Suðurskautslandið? Umræður. 11. Hvaða hlutverki gegnir Suðurskauti sem vatnsforðabúr heimsins? 12. Hvað telur þú að þyrfti að breytast á Suðurskautinu til að hægt var að búa þar allt árið kring? 13. Hvaða áhrif myndi það hafa á lönd heimsins ef Suðurskautsjökullinn bráðnaði? 14. Hvað er verið að rannsaka í rannsóknastöðum á Suðurskautslandinu? 15. Hvers vegna telst Suðurskautslandið vera heimsálfa en ekki norðurskautið? Viðfangsefni. 16. Finni fleiri rannsóknastöðvar á Suðurskautslandinu. Hvaða þjóðir stundaða rannsóknir og hvers konar? 17. Útbúið stutta kynningu á helstu dýrum Suðurskautslandsins. A. Mörgæsir. B. Selir. C. Fuglalíf. D. Hvalir. 18. Leitið á netinu og finni nokkra staðreyndir Suðurskautslandið. 19. Hvað er Pangea? Finni kort sem sýnir hvernig heimsálfurnar hafa gliðnað í sundur frá því að þær voru tengdar í upphafi. Hvaða heimsálfur tengdust í upphafi og hafa sama berggrunn? 20. Veljið eitt af eftirtöldum viðfangsefnum og búið til skjákynningu. A. Ross-íshellan. B. McMurdo rannsóknastöðin. C. Lambertjökullinn. D. Aðnemaland á Suðurskautinu. Ísland. 21. Hvað er líkt og ólíkt með Íslandi og Suðurskautslandinu, svo sem landslag, veðrátta, dýralíf, árstíðir og fleira? 22.
Hvað er siglingaleiðin frá Íslandi til McMurdo rannsóknastöðvarinnar löng? Teiknaðu leiðina þangað á korti. Hvað heldur að taki langan tíma að komast þangað? 23. Krían flýgur frá Suðurskautslandinu til Íslands og fleiri staða. Hvað þarf hún að fljúga langt til að komast til Íslands? Hversu lengi er hún að fljúga þessa leið? 24. Nokkrir Íslendingar hafa farið á Suðurpólinn, ýmist gangandi eða akandi. Kynntu þér hvernig gekk að komast á leiðarenda. Hvaða hættum mættu ferðalangarnir og hvað fannst þeim erfiðast? Blaðsíða 156, Heimshöfin, auðlindanýting í hafinu. Í hafinu og á hafsbotninum er að finna náttúruauðlindir sem maðurinn hefur nýtt sér frá örófi alda. Þangað hafa menn sótt fæðu, orku, málma og annað sem þeir hafa getað nýtt sér á einn og annan hátt. Hver á hafið og auðæfi þess? Í hafréttarsáttmála Sameinuðu þjóðanna sem tók formlega gildi árið 1994 segir að hvert ríki sem liggur að sjó, strandríki, hafi fullan umráðarétt yfir 12 sjómílna landhelgi. Þar getur ríkið eitt og sér takmarkað siglingar og nýtingu auðlinda eins og fiskistofna. Utan landhelgi, allt til 200 sjómílna eða 370 kílómetra, hefur strandríki einnig ákveðin réttindi til fiskveiða og annarra nýtingar auðlinda í hafinu og hafsbotninum. Þetta svæði kallast efnahagslögsaga. Þetta hafsvæði er einnig kallað fiskveiðilögsaga þar sem ríkið fer með stjórn fiskveiða á því. Efst á blaðsíðu 156 er kort í myndateksta segir: helstu fiskimiði stærstu fiskveiði þjóða heims ásamt mest veiddu fiskitegundum. Blaðsíða 157. Þessum réttindum varðandi nýtingu hafsins fylgja einnig skyldur, meðal annars þær að koma í veg fyrir ofveiði og mengun innan lögsögunar. Rekist efnahagslögsaga eins ríkis á við efnahagslögsaga annars ríkis eru sanngirnis sjónamið látin ráða því hvar hún liggur. Algengast er að miðlína milli ríkja sé látin gilda. Innan efnahagslögsögu ríkis hafa öll erlend skip rétt til frjálsra siglinga. Hafsvæði utan efnahagslögsögu ríkja kallast alþjóðleg hafsvæði og teljast sameign allra jarðarbúa. Fiskveiðar. Mikilvægasta fæðan sem við sækjum í hafið er fiskur. Árið 1950 voru veiddar 20 milljónir tonna af fiski úr sjó, en nú eru árlega veiddar 100 milljónir tonna. Þessi mikla aukning hefur leitt til þess að víða hefur verið gengið mjög nærri fiskistofnum. Ofveiði hefur spillt mörgum af mikilvægastu fiskimiðum heims sem hefur leitt til þess að fiskistofnar margra vinsælustu tegunda matfiska hafa farið minnkandi. Dæmi fiskitegundir sem hafa verið ofveiddar eru til dæmis síld og þorskur í Norður-Atlantshafi, sardínur í norðurhluta Kyrrahafs og ansjósur við strendur Perú og Chile. Ofveiðin hefur stafað af gegndarlausri ásókn sífellt stærri og afkastameiri fiskiskipa með stærri og betri veiðafæri en áður hefur þekkst. Þessari þróun hafa ríki heims mætt með því að koma stjórn á fiskveiðar og takmarka þær. Neðst á blaðsíðu 157 ljósmynd í myndteksta segir: stærsta fiskiskip íslenska flotans Engey R1. Efst til hægri er kort sem sýnir efnahagslögsögu nokkurra ríkja í Norður-Atlantshafi og neðst til hægri er súlurít sem sýnir heimsafla eftir ríkjum árið 2009. Blaðsíða 158. Fiskeldi. Þegar takmarkana fór að gæta á fiskveiðum jókst fiskeldi hröðum skrefum. Vaxandi eftirspurn eftir fiskafurðum varð að mæta. Fiskeldi í vötnum hefur verið stundað í langan tíma en í sjó er það ekki eins langt komið og víða á tilraunastigi. Fiskeldisstöðum fer þó ört fjölgandi með ströndum ýmissa landa. Fiskeldi í hitabeltislöndum er mikið. Þar eru skilyrði fyrir mjög góðan vöxt á fiski.
Þau lönd sem eru stærst í fiskeldi eru Kína, Indland, Noregur og Chile. Aðrar náttúruauðlindir í hafinu. Ekki mjög langt síðan að menn áttuðu sig á því að hafið bauð upp á meira en matvæli. Á hafsbotni hefur fundist í auknum mæli olía og jarðgas sem hefur haft mikla efnahagslega þýðingu fyrir mörg ríki. Til að mynda hafa hinn auðugu olíu- og gassvæði á botni Norðursjávar sem byrjað var að nýta á 7. áratugnum breytt miklu fyrir efnahag og lífskjör í þeim löndum sem að honum liggja. Má það sérstaklega nefna Noreg. Efst á blaðsíðu 158 ljósmynd í myndateksta segir: Íslenskir sjómenn hafa oft komist í hann krappan við að draga björg í bú. Hér er bátur í ölduróti í innsiglingunni í Grindavík. Blaðsíða 159, rammagrein, stjórnun fiskveiða. Til að draga úr ofveiði hafa fiskveiði þjóðir þurft að koma stjórn á fiskveiðar í fiskveiðilögsögu sinni. Á Íslandi voru sett lög árið 1983 stjórn fiskveiða þar sem drög voru lögð á því kvótakerfi sem nú er við lýði. Þá var hverju skipi úthlutað fiskveiði kvóta sem sagði til hve mikið það mátti veiða. Fleiri fiskveiðistjórnunarkerfi hafa verið reynd á Íslandi. Á sama hátt hafa þjóðir heims þurft að gera sáttmála sín á milli fiskveiðar utan lögsögu sinnar, það er á alþjóðlegum hafsvæðum. Kvótar voru settir á mörg hafsvæði og þurftu ríki að sækja til svæðisbundinna stofnana ef þau vildu fá að veiða af kvótanum. Fiskveiðistjórn á alþjóðlegum hafsvæðum hefur þó reynst erfið og víða er henni ekki stýrt með markvissum hætti. Með aukinni fólksfjölgun í heiminum er nauðsynlegt að nýtingu fiskstofna sé stjórnað þannig að tryggt sé að auðlindin eða fiskstofnarnir endurnýjist og að ekki sé veitt meira en sem nemur nýliðun í fiskstofnunum. Fiskveiðar gegna mikilvægu hlutverki í baráttunni við næringarskort og hungur þar sem fiskur er oft besta viðbótin við hefðbundnar grunnfæðutegundur í fátækari löndum. Auk þess gera spár ráð fyrir því að verð á kornvöru til manneldis hækki sem gerir fiskveiðar fyrir lítil og fátæk samfélög enn mikilvægari. Með rammagreininni er ljósmynd í myndateksta segir: Björgunarstörf landhelgisgæslunnar eru oft unnin við afar erfið og hættuleg skilyrði. Hér er sigmaður í þyrlu að undirbúa sig. Blaðsíða 160. Siglingar heimshöfin. Heimshöfin könnuð. Þótt fólksflutningar á milli heimsálfa hafi á forsögulegum tíma verið landbrýr, er talið að sjóferðir hafi verið stundaðar fyrir tugum þúsunda ára og átt stærstan þátt í því að mannkynið dreifðist jörðina. Heimildir eru til siglingar ýmissa þjóða fyrir þúsundum ára síðan. Má þar nefna bergristur í Noregi sem sýna notkun skinnbáta fyrir meira en 4000 árum. Siglingar kínverskra kaupmanna til Indlands og Arabíu hófust fyrir 5000 árum. Siglingar hinna fornu þjóða Suður-Ameríku til Páskaeyjar og annara úthafseyja voru mögulegar með hjálp vinda og hafstrauma. Pólinesar sigldu langar vegalengdir á milli eyja í Kyrrahafi á háþróuðum skipum sínum og notuðu kennimerki eins og stjörnur, ferðir farfugla, öldufar og lit sjávar til að rata. Á 8. öld hófu norrænir menn að stunda siglingar og þar með landafundi í miklu mæli og í lok 15. aldar fóru Spánverjar og Portugalar að kanna óþekkt úthöf og lönd handan þeirra. Efst á blaðsíðu 160 er kort í myndateksta segir: Árið 1492 sigldi Kristófer Kólumbus til Ameríku. Vasco da Gama sigldi söður fyrir Afríku árið 1497 og uppgötvaði þar með siglingaleið frá Evrópu til Indlands, og árin 1519 til 1522 fór Ferdinand Magellan í fyrstu hnattsiglinguna og sannaði þar með hnattlögun jarðar. Árin 1772 til 1775 stýrði James Cook rannsóknarleiðangrum umhverfis Suðurskautslandið sem markaði ákveðin tímamót í könnun heimshafana, þar sem stærð og umfang þeirra
var nú að mestu leyti þekkt. Blaðsíða 161. Mögulegar siglingaleiðir norður heimskautið. Vegna aukinnar hlýnunar og bráðnunar hafís á norður heimskautinu hafa opnast möguleikar á siglingum sem áður þóttu óhugsandi. Með opnun siglingaleiða milli Kyrrahafs og norður Atlantshafs norður heimskautið myndi siglingaleiðin á mikilvægum flutningaleiðum milli Asíu og Evrópu og austurstrandar Bandaríkjanna styttast verulega og skipaflutningar eða fraktflutningar verða miklir á milli þessara fjölmennu heimsluta. Ef af þessu yrði myndi opnast ýmis tækifæri fyrir Íslendinga. Langar siglingaleiðir krefjast umskipunarhafna. Lega Íslands í miðju norður Atlantshafi hentar slíkum höfnum mjög vel. Nálæðin við siglingaleiðir gæti þjónað umskipun fyrir flutninga yfir norður heimskautið þegar og ef það opnast, auk þess sem náttúrleg skilyrði fyrir stórskipahafnir í djúpum fjörðum víða land eru mjög góð. Aukin skipa umferð norður heimskautið myndi þó leiða til aukina mengunar á annars viðkvæmu vistkerfi norður heimskautsvæðisins sem taka þarf tillit til. Rammagrein blaðsíðu 161. Sjórán í Adenflóa. Á undanförnum árum hafa sjórán undan ströndum Sómalíu verið tíð, sérstaklega þar sem siglt úr Rauðahafinu inn á Indlandshaf Adenflóa. Sjóræningar elta upp í stór og hægfara vöruflutningaskip og tankskip á litlum hraðskreiðum bátum, taka þau yfir með vopnavaldi og sigla í höfn í Sómalíu. Þar krefja sjóræningarnir svo útgerðir skipanna lausnargjald fyrir skip og áhöfn. Alþjóðasamfélagið hefur reynt að spyrna við fótum og koma í veg fyrir sjóránin með því að senda herskip til eftirlits og verndar sjófarendum á þessum slóðum. Það getur þó reynst erfitt í framkvæmd þar sem Indlandshaf mjög víðfemt og skipaumferð mikil. Menn hafa því brugðið á það ráð að sigla frekar suðu fyrir Afríku á leið sinni frá Evrópu og Ameríku Indlandshaf í stað þess að sigla Súesskurðinn. Efst til hægri á blaðsíðu 161 kort sem sýnir mögulegar siglingaleiðir norður Íshafið ef bráðnun hafís á norður heimskautinu heldur áfram. Verkefni blaðsíðu 162. Kort. 1. Hver eru 5 stærstu heimshöfin, en hver eru stærstu innhöfin? 2. Hver eru mestu olíuframleiðsluríki heims? 3. Finndu drekasvæðið milli Íslands og Noregs. Hvort styttra til Íslands eða Noregs? Hvaðan ætli væri styst að sækja þjónustu ef borpallur risi þar? 4. Hver stór efnahagslögsaga Íslands, en annarra ríkja, til dæmis Bretlands, Noregs og Japans? 5. Hvaða áhrif hefur golfstraumurinn hér á landi? 6. Hvaða auðlindir hafsins nýtum við á Íslandi? Finndu svarið. 7. Hvað landhelgi, efnahagslögsaga og fiskveiðilögsaga? 8. Hvaða auðlindir að finna í hafinu? Nefndu nokkuð dæmi. 9. Hvaða málma að finna í hafinu og til hvers eru þeir nýttir? 10. Hvað alþjóðlegt hafsvæði? Umræður. 11. Hvaða þýðingu heldur þú að það hafi fyrir Ísland ef hér finnst olía? 12. Hafréttarsáttmáli Sameinuðu þjóðanna. Kostir og gallar. 13. Hvernig virkar skipastigi? Teiknaðu skýringamynd. Viðfangsefni. 14. Finnið grein sjórán, kynnið fyrir hinum. 15.
Leitið upplýsinga fisktegundir sem eru ofveitar og hvaða lönd eiga hluta máli. 16. Hvaða fisktegundir eru undirstaða fiskeldis? A. Í hitabeltislöndum. B. Þar sem loftslag er kaldara. 17. Veljið annarkvort Panamaskurðinn eða Suezskurðinn. Teiknið siglingaleiðina á korti fyrir og eftir að skurðurinn var gerður og finnið helstu staðreyndir skurðinn. 18. Rökræður. Skiptið hópnum í tvennt og ræðið kosti og galla við íslenska kvótakerfið. 19. Veljið einn af eftirtöldum heimskönnuðum, kynnið ykkur sögu hans, teiknið kort af siglingaleiðunum og kynnið fyrir samnefndum, til dæmis leikrit, skjákynning, myndband, teiknimyndasaga. A. Christopher Columbus. B. James Cook. C. Vasco da Gama. D. Ferdinand Magellan. Ísland. 20. Hvernig hefur efnahagslögsaga Íslendinga breyst frá því miðja 20. öld? 21. Hvaða fisktegundir veiða Íslendingar aðalega? 22. Hvar annars staðar stunda Íslendingar fiskveiðar en við strendur Íslands? 23. Hvaða breytingar gætu átt sér stað hér á landi ef siglingaleið opnast í Norður Íshafi á milli Kyrrahafs og Atlantshafs? Blaðsíða 163. Ferðalagið á enda. Þá ferðalagið á enda í þetta sinn. Þú hefur heimsótt allar heimsálfurnar og ferðast vítt og breytt innan þeirra. Þú hefur ferðast heitustu og köldustu svæði jarðar, farið á hæstu tinda heims og ferðast stærstu eyðimerkur og regnskóga jarðar. En þetta ferðalag var hálfgerð hraðferð og í rauninni kynntistu bara litlum hluta af öllum þeim áhugaverðu stöðum sem finna má í heiminum. Nú færð þú tækifæri til að skipuleggja þitt eigið ferðalag, langt eða stutt. Til að undirbúa sig vel gott að lesa sér til og leita upplýsinga í bókum, tímaritum og á netinu og fylgjast með í sjónvarpi og útvarpi. Lærðu meira heiminn og reynda að átta þig betur á af hverju hann lítur út eins og hann gerir, af hverju breytist umhverfið. Getur þú haft einhver áhrif? Landafræðin gerir þér kleift að læra og skilja heiminn miklu betur en áður.